their roster. Everybody making roster change. โดนไหมเนี่ยเพลงจิตโบยเอ้ยโอ้โหเพลงมาแบบมันเลยเมื่อกี้เพลงมันป่ะพี่เอ๋ย ไม่ได้เปิดอ่ะดิที่ปิดเสียงอยู่ นึกว่าเปิดฟังเพลงเพลินคารอนสั่งหรือเปล่าวะเจนจีตอนนี้เอฟ ๆเอ็กเจอร์สั่งละ ฮะ ไม่ใช่น่าจะเอาคนอื่นมา น่าจะเอฟิน่าป่ะ ตกใจเทคเจอร์สั่งเนี่ยกับตันก็ไม่มีเนี่ยในเว็บเนี่ย น่าจะเอฟิน่าแหละมั้ง โอ้ยเอฟิน่าเหรอดูตามโลแล้วก็เป็นไปได้นะ25ขัดเกลามาเรียบร้อยพร้อมเฉิดฉายวันนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเอฟิน่ามันพูดเก่งด้วย อายุก็ใช้ได้อยู่ เอ็กเจอร์มันโวยวายเก่งอยู่เฮ้ยโอ้โห
มาแล้วมาแล้วแป๊บนึงนะเอ่ทำไม exit lag มันชอบรันเองวะหรือจะเชื่อปะไม่ได้เปิดไว้ด้วยนะ แล้วมา ครับ dual list. It kind of just fits everyone in the team right now as well. Of course, with the roster shuffles they've had to go through, it brings some questions to mind. But seeing as how you've got the Phoenix, the Neon in, still with ever proven Ash, ผมเซ feels ต้า like a โค pretty ต good รคุก change. I'm very curious about Zeta though. I mean, บีทโซ like ว่า they ไป said, เลย Breach hasn't been that common. It's been off meta for quite a while now, ever since the fault line has been มีบีด้วยเหรอ reduced down to 60-second cooldown. Now it's back up to 50 seconds. Hold, But I'm hold, curious if that's actually going to be that แต่ effective. ก็รู้ว่าคุกหรือว่าโดนคุก Straight out the gates, though, looks like Gen G want to be on the front foot. They've got themselves a nice mid setup here, and already a little bit of a creep forward Oi. shift up. Just How keeping the- a bit of an eye on that, but Texture, he wants to get amongst it, and he certainly I will don't be getting know. amongst it. Helped out by Ash, the 2-for-1. Now quickly turning back again in the favor of Gen G. So you could tell that they wanted to make something happen in mid, and they have been successful in that. It's a good start to the map as far as Gen G is concerned. That is incredible. Just not seeing that too often. But now a bit more contact, unfortunately, brings Zeta down to their knees. It's just Shoda left. Doesn't have to spike either, so. Karen spotted that as well. So Gen G going to be pretty จีจีวะ aware. เจนจี20 Karen, oh, he spotted him out now as well. So I'm just going to very quickly เราเล่น smoke สโมก that นี่ off, คือ try to GG make แน่นอน life a little bit more difficult, but Shota does just have to push his way forward and try and make something happen here. There's no other way แอช to แม่ง win the โหด round. ขนาดแบบว่า You got a เทค full เจอร์ยังต้องหลบ 40 ดูเอลให้เลย seconds วะ of this. I mean, he surely can't หรือ just ว่า sit แค่ there, มัน right? ไม่มี Like, คนเล่นแชมเบอร์ you're not, He's you're not, going to. there's no world Hey, though Hey, that Gen G's going to walk into Hector this ไม่ line. ชอบเล่น Literally, Neon not a single chance that they will Oh. walk on that line. Yeah, แต่ maybe ตอนมันเล่น you ก็โหด hope มาก that นะ the newer, lesser อ๋อ experienced สไน guys สไนมันต้องเป็น maybe, เทคเจอร์ไง but nah, it's not happening. Like, if you want to make เออ something ว่ะตำ happen แหน่ง in ส that ไนฮะ round as that มันมีหลาย solo ทีมอยู่ individual, you ส have มัย to make it happen. ถ้าจะเล่น You แบ have บว่า to be เล่ the น driving force behind that round. So I'm High glad that he power tries to เราเอาแชมเบอ Go ร์ for มา something ตั they're ว obviously ส not ไนต้อง likely to ต้อง happen. ปลีกไปแชมเบอร์ Good start to Gen G, maybe a bit of a confidence builder, nerve settler. As you say, a couple of the new members into this lineup will obviously keep a pretty keen eye on what they're going to be able to do. Especially if that was a call from Athena, joining in from T1 Academy. Extensive career all throughout. So probably gonna have เรียบร้อย some ครับ calls as well as the new IGL เด็กค for อร์ส Gen โทรไป G, but ทีนึงครับ either มา way, ถึง at least in that round, you could still see it's pretty much texture and how he's popping off, Yeah. even back then from EWC qualifiers. Well, I mean, we've got a tech pause to start things off. Obviously, ผมไม่เคยหมดศรัทธากับเจนจี these แล้ว things are going to happen. But that gives us a little bit of time to sort of ตราบใดที่ยังมี expand โซโล่ upon what อยู่ was discussed on the desk. And again, we obviously โซโล่อาจจะ spent ผิด a พลา lot ด of ไป time บ้าง talking about แต่รอบ these นี้ Gen โซ G โล่กลับมา changes, แล้ว but I think it is, at least for me, the biggest storyline coming into this match. Obviously, ZETA have not made any changes of their own. You know, they're going to try to หลัง continue to push โซ this with โล่ that same เสริม core. ตัว And ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ไอช่วงที่เอาคนแก่ๆมาเข้าอีก ตั้งแต่อะไรนะตั้งแต่ไอคนไอนั่นอ่ะ มันชื่ออะไรวะ ลืมแล้ว โมสถานเลยอะหลังๆละเพลงอันนี้โดนแล้ววันนี้เดี๋ยวก่อนเดต้าโอ้โหมินิมันไปนานแล้วนี่นี่ไงเจคซินบอก New PC for you นะเจมกินมาเทคพอสกันเลยหนึ่งที นิวพีซีมันแบบวันแรกต้องมีปัญหาอยู่ไงเนี่ย เออ ดูก่อน เอ้ยลืมปรับนู่นนี่นั่นเหรอใช่ไหมลืมลงไดเวอร์การ์ดจออ่ะเพื่อนจะเล่นแล้วแหลก เรียบร้อยเลยเนี่ยไล่ออกเลยนะฝั่งเทคนิค
แล้วแม่งรีเกมกันทุกคนเลยนะพี่ดูดิ ทั้งฝั่งนู้นและฝั่งนี้ ดีนะคู่แรกไม่เป็น RQ มันเจมส์กินนี่ฉุนละ เขาแท็กเจมกิมด้วยเนี่ยเอาใจเจม อืม กิมจัดเลย เออ เมื่อวาน EMEA ก็คอมใหม่ปะที่ EMEA ที่เขาบอกว่าเทคพอร์ตแลกใช่ปะดีนะแนทไม่ลงไม่งั้นนี่แนทนี่ฉุนเลยนะ ไอ EMEA มันนานแล้วดิคอมใหม่ตั้งแต่ต้นปีแล้ว เดี๋ยวเมื่อวานโลฮานบอกแหลกใครแหลกใครบ่นแหลกนะนี่ มันไม่ได้บอกชื่อมั้ง ไหน ปัดเมาส์อยู่เลยนะเครื่องกลางอ่ะ ใส่หมดแล้วนี่ไง เรียบร้อย คิดว่าถ้า VCT Pacific เขาย้ายมาจัดที่ไทยทำไง เป็นไง ดีดิ ดีเลยฮะ ดีคนดูเยอะไอ้แค่จัดที่ไทยอ่ะ An upwards trend. Yeah. แต่จะต้องเลื่อนเวลา แข่งก็ทุ่มเนี่ย เฮ้ยมันก็ดึกไป 6 โมงอะ6 โมง 5 โมง 6 โมงอ่ะ 6 โมงอาจจะแบบบางทีถ้ามันตึงมันอาจจะแบบ ไม่ทันรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยสัก5 โมง ผมว่าแข่งสัก10 โมงเนี่ย ใครจะมาดูนะ ดีอะจบเย็นๆปลูกฝังให้นักแข่งมีรูทีน ตื่น7 โมงมาวอร์มอัพทำตัวนี้นั่น10 โมงไปแข่งไอ EMEA มันย้ายไปที่ไหนวะพี่เอ๋ยที่เดิมปะ มันเมืองเดิมนี่แต่มันเปลี่ยนสตูดิโอเลยเปล่าสตูดิโอมันดีขึ้น เป็นที่เดิมอยู่ NG มีลาเกียกับซิงค์ไอซิงค์ก็โหดนะแต่ซิงค์มันพักเฉย ใช่มันยัง เจ็บ มันยังจัดที่เบอร์ลินอยู่ แต่สเตจ เป็น 2 เจ็บ รอบ ป่วย ไปเนี่ย รอบเพย์ออฟอ่ะไปจัดบาร์เซโลนาเนี่ยรอบเนี้ย ๆเอาเรื่อง เป็นเขียนอะไรวะเนี่ยบาดาโลนาวะเนี่ย สปอนเซอร์กลับมาคึกคักก็หรอ
ยาว Where ตรงนี้ Frost basically set this.อ๋อตรงนี้มียาว พี่สงสัยเลยว่า เขาไม่ได้ให้ทีมงานมานั่งเล่น5-5กันก่อนเริ่มหรอ ไม่อาจจะเป็นที่เซตติ้งนักแข่งอะไรเงี้ย จริง ๆ มันต้องทีมงานต้องมานั่งเล่นก่อนปาเอฟเปิดเซิร์ฟด้วย เพื่อน ครับ เป็นไงบ้างเจนจี เอ้ยเพิ่ง โอ้โห 1-0เอง อ๋อเพิ่งเริ่มใช่ไหม ใช่ โอเค เริ่ม อยาก อะไรเทคพอสไปแล้วเนี่ย อ้าวเรียบร้อยเหรอ่ะ เรียบร้อยดิ New PC for you นะเจมกิน เรียบร้อย ใส่ลืมลงไดเวอร์การ์ดจอ อยากต้องดูเดี๋ยวรู้เลยว่าวันนี้เจนจีเป็นไง ตัดเกรดกับเซต้าเนี่ย2 คนใหม่ที่เข้ามา ถ้าสู้ไม่ได้นี่ตามนั้นเลยทุกวันนี้น่าจะเหนื่อย เริ่มเลยเนี่ย มาฝากลิงก์พี่เอ๋ยหน่อยครับ ไม่ไหวครับขนาดเขามูเกาหลีมันยังสงสัยในเจนจีเลยเสริมตัวเนี่ย ต้องถามโซโล่แล้วเพื่อน เองมั่นใจในโซโล่หรือเปล่าล่ะ ไม่แล้วเลิกมั่นใจแล้ว เฮ้ยโอ้โหเอางั้นเลยเหรอเพื่อนแหมมันตอนสมัยก่อนมันก็เก่งอยู่นะ น้องกล้องแห้งครับซีเก็บแห้ง แล้วฟูลเซนกับน้องชิมพี่เอ๋ยให้ใคร ตอนนี้อาจจะต้องเป็นน้องชิมก่อน โหดไป โซโล่อาจจะลองอะไรใหม่ๆหรือเปล่าเพื่อน อาจจะต้องโซโล่อาจจะต้องลงมาแข่งเอง อา อะ จอาจจะต้องลงมาโซโล่เองใช่ไหม แปซิฟิกกับเจนนั้นไม่โอ้โห M8 ดิ M8 แน่นอนวันนี้ เมื่อวานใครทายลิควิดกับผมบ้างวะโอ้เพียบเลย โอ้โห พี่เอ๋ย เมื่อ พี่ วา เอ๋ย น เนี่ย มันด้วยควิดนัดไม่ได้ลงนี่ผมไปอ่านข่าวอยู่ อ๋อพี่เอ๋ยทายถูกด้วย นัดไม่ลงมันก็สู้ยากอยู่แล้ววะเมื่อวาน ใช่ นัดเป็นไรอ่ะเมื่อวานถึงไม่ลงอ่ะเกิดอะไรขึ้น ใครรู้ปะ นั้นน่าจะเจ็บ แข่งแล้วตอนนี้เทคพอร์ต ไม่มีใครทายถูก2 คนเลย เพราะว่า ตอนเตรียมตัวอยู่ ไม่มีใครทายถูก2 คนเพราะว่า คู่ดาวีไปกันหมดเลย ทายถูกอยู่7 คน เอ้ย แต่จะยาวดูทรงละ เรท2มีรางวัลให้นะครับ ใครที่เข้าไปทายจะหามาแจก เฮ้ยซีเคดมันเอาสไตลอนไงนี่มานี่หว่า ไม่ละคือ ไอ้แนทอะแนทย้ายมาอยู่ทีเอสนี่เอง แมตช์ล่าสุดฟอร์มก็ไม่ดี สไตล์ลอนก็ไม่ดี ฟุตมันโหดใน EWC มันแต่มันไอ้นี่อะดิ ในโซนมันสะบักสะบอมอยู่ดิ ก็เลยแบบ คือฟุตนะ ผมว่าไหนเราจะได้ดูฟุตนะทอยหัวก้อยไปเลย ฟอร์มมันอะถ้าดีก็ดีเลย ถ้าแย่ก็อย่างเมื่อวาน เข้าใจได้ว่าคนทำไมถึงทายฟุตนะเพราะว่าฟุตมันเป็นอินเตอร์แล้วมันโชว์โหดอะแต่ใครที่ดูในบ้านมันเนี่ยมันก็จะมาจุดนี้มันสะบักสะบอมจัดเลย แล้วนาวีมันก็ไม่ได้กากนะนาวีมันโหดอยู่นะ ต้องประเมินนาวีใหม่ว่ะ Exit มันของดีว่ะ ไอ้นาวีมันจำได้ว่าตอนที่มาสเตอร์ลอนดอนมันก็เกือบจะได้ไปอยู่นะ ได้เกือบอยู่ แค่มันไปเจอของแข็งมันก็เลยไม่ได้ไป
เนี่ยเหรอเอาแจกเสื้อเนี่ยเสื้อ VCT น่าถึงกับขั้นเปลี่ยน เนี่ย คอม ของ แล้ว แจก น่าจะ ชิ้น แบบ แรก ตรงวินโดว์ใหม่ เสื้อปะ เพราะเขาใหม่อยู่เอาเลิกเอาใช้มามัน เนี่ยเสื้อเอาปะมีใครอยากได้ปะเข้าไปทายผลนะเข้าไปทายผล เข้าไปทายผล แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวจะแจกอาจจะแจกเดี๋ยวดูก่อนอาจจะแจกอันดับ1แล้วก็อาจจะมีสุ่มแจกด้วยเผื่อแบบคนมาเล่นแล้ว กลัวทายไม่ถูก แต่ว่าก็ยังดวงดีไงแต่ว่าหาของรางวัลมันต้อง2-3ชิ้นเนี่ยเสื้อไม่ ไม่ให้ อันนี้ไม่ให้ แล้วมันของนี่ เก็บไว้ เดี๋ยวค่อยหาไปเซต้า2-1นะขอรางวัลทายผิดหมดโอ้โหพี่ ดูผมซะก่อนหัวที่แล้วผมจัดไป70อะทายผิดอะแต่ยังล้มตำนานพี่80ไม่ได้ ไม่รู้เพราะอะไร จะฮาอยู่ไหม เอ็กซินเดี๋ยวจะเชื่อ ซิปโตประกาศเทคทีม55หมดแล้ววะชื่อเท่โอ้ เห็นซิปโตทีไรนึกถึงซิปโตเสกที่อยู่ในแรง มันแฮกบูทแรงอ่ะ อ๋อ ไปไหนแล้ววะ ไม่มีอีกแล้วชื่อ555แบบไฟให้นักพากย์เรียก เฮ้ย แล้ว จริงๆอ่ะถ้าเป็นตามไอ้เนี่ย ตามหลักที่เขาต้องอ่านชื่อทีมอะเขาต้องเรียกว่า55ด้วยเพราะว่าเรียกชื่อเพลเยอร์เขาจะต้องถามก่อนว่าต้องเรียกว่าอะไร อ๋อใช่ transpire here in round 2. You know what I want to throw out real แต่ quick ทีม is ส่วนมากไม่น่ามีอะ when you weren't เฮ้ย when มัน you เหมือน haven't กัน joined พี่ us yet, แต่ผม North ว่าอันนี้ Time เขาน่า was จะ always แบบ gonna be the same exact ฟิล format. เขาเรียกว่า Was running the อาจจะ same เป็น exact แอคเซน thing. ต์แบบ Right. now we have ไม่ a ได้ bit อะ more variety so แบบไม่ได้ ฝรั่ง มัน งงอะ ฉีกไป we're gonna อะไร see วะ what it does because we มันเป็น always มัน ห้า ฉีกไป ได้ไงวะ right now with pistols though everyone just marching straight into B main okay good control เหมือนจัดครับ especially with the Texture ball ช็อตนี้ line. Texture what are เฮ้ you ย Oh, Ui. Texture's he's just really แม่ง trying มี to คน get ซื้อ rid of เกาะ them. หรือ He เปล่า saw อ๋อ it มัน with ทะลุ pistol. เปิด Seeing ไฟ it here as well. He wants to be that player that is pushing the issue for Gen G. แชมเบอร์เขาดีคือมันวาร์ปเร็ว Successful เดี๋ยว in แหละ this instance. ลองไอ้ Gotta love it เว though, โต้ต้องวาร์ป especially เร็ว with แบบ the แชมเบอร์ tactics and kind of maybe catching a Wow, glimpse big back up. there, so enough information for What timing do Rascal you- to slow things down. Molly toss, Bye, baby, flash baby. ไม้ out. เบรกไปทิ้งวอล No เบรก sound ไหม from Zeta though. เนี่ย Just อะไร a ไหม reload. สโมก Texture's back. Yep. And again, he just wants to fight. Look at Oi. this from Texture. Ed. What a start. ไอ้เพื่อนไปแย่งเองแล้ว The ace on offer. Oh. And he gets it, of course. Gen G. สั่งเว้ยเพื่อนเฉย In round 2. What I a say way to Gen come G back. ไม่ปลื้มเลย really ไม่ปลื้ม number.
I Oh, that's the full exactly kill what di heจังหวะ wants นี้ to do. That's why he's been trying to force the issue หรื so อว่า much. จ่ายของสวยอยู่อัน And นี้ he's ทำให้ he's แบบ one away from the เพื่ tour อน de โร force เทต already. มาอยู่เอช็อตถึง3 คน This guy is just hungry. You can't see in the player. เนี่ยคารอนมันมาไม่ทันนะ From ถ้า the คารอน place. มาทัน Oh, นะ he บอกเลย actually got the คาร์ลอน ace. ไม่ให้หรอก Yeah. Is that gonna be คารอนไม่ให้ broken the curse now? He was always known to เพื่อ be ทีม like Mr. 4K. If he gets an ace, they might start เฮ้ย to ยังไม่ dip. มีปืนเราบอก So, เอไม่ไหวเซต้า all jokes Can aside, I'm Get very curious to promoted. see the team continue because he's now 1 point away from the ults, but this is a quick execute from ZETA as well. เฮ้ยแอปโซ No response from Genji. Your curse might actually be real. Karen stuck inside this smoke, not going to have a good time at all. Spam headed in his direction. Door being closed on his face as well. Let's see if Texture can repeat the heroics. He's going to be spotted out by the drone. Was hoping for a fight before it. เฮ้ยเอ็ดเปล่า It's not going to happen, and we might see an ace back in the other direction now as Absol is on for it, and he is gunning for it as well. Surely not back-to-back aces. Let's get it. Come Karen on, CL. really trying not to give it to him, and in the end, XDLL อืม will actually give up his Mm. life for it. But look, ZETA, nice first round on the board. A much faster play out from GG. them this time with the guns in hand, and that has bamboozled Genji. Absolutely, No, and that's beat what by this D1. comp can do, I suppose. We saw a bit of it already with the fault line, you know, Almost giving them control of set the up. main back in one of So, those as rounds. though But for Mm. this one, just setting up for a Good. huge execute. You've got flashes, you've got the Waylay being able to dive in, the whole team working around it. If Genji aren't prepared for hits like that, yeah, maybe the curse is real. We do have tour de force in this round, though. Mhm. But Oh. ZETA trying to do the เฮ้ย same เจอมันมีส thing. ไนตั้งแต่ราวสี่ Looks like โอ้ it. แล้วมันเซตโหดอีก A แล้ว little อ่ะ bit of deeper smoke here. Absol's going to dive straight into it. Wow. Absol instantly deleted. Had no chance there at all. กูอยากโซนบ้านจัด Another double entry. This is looking phenomenal for ZETA on the ไม่เอา attack ฟอ at ล the ไลน์ moment. แบบออนทาร์เก็ตเลยอ่ะ Listen, เห็นปุ๊บ planted. ピクセルヘム多分 แต่เดี๋ยวดูว่ามันจะ くるくるได้ขนาดไหนดิ そうそうそう ระ そう ยะยาว まだいるまだいる65秒上がんないヘブンしかないよこれ ไปถึงคอมนี้ใช่ไหม ヘブン上がるわ เซตอัพเนี่ยมันจะ 見 มี て หลาย これ降り ท่า て ห こ รือ れ เปล่า 君見 มัน てこ ใช้ れ ได้ これ ไม่กี่ 取 ร っ อบ た หร よ อก はいはい ถูก 3来てる3来てる No way, no way. ネオ入ってるなった นี่มันใช้2รอบติดแล้วนะ オッケーオッケー茨城来た目の前 สกิลเซตเหมือนเดิมนะ これでないで ถู ない กเป็นไป 早い and they're just so quick to receive, already kind of marking the positions, knowing exactly where Genji are going to approach from. And you can see how effective those kinds of rushes or set plays can be. The breach is actually able to cover quite a bit. You start off with a flash, maybe you get some main control. The fault line comes in, blocks off, เออ I guess from their POV would be the right side พลา of นอย the ก็ไม่ทั site. น And players like Raxkull would have nothing to do. They turn into a sitting duck, and the whole team from the back end are just not able to fight back either. So I guess that can work out for now, but I'm curious to see what kind of adjustments Genji brings into it. They're trying to fight for control this time. Yeah, I think they have to do something Dog different that. overnight, whether it be play a little bit more Yeah, if aggressively, you're not as they are something obviously in this round, เฮ้ยเดี๋ยวมาแพ้วินีนะตามสูตร or เลย actually play a little bit more for the retake, you know, set up around trees, ไอเซ set ต้า up a bit more towards heaven, instead of on the Tาม side สูตร itself, so that a lot of that breach util is going to be ineffective. At least for now, though, they don't. เมื่อวานเห็นลิควิดแล้วเหมือนแบบว่าเหมือนเด็กอมมือมา already ตบกับ peeking ที out, ม not ทีม seeing แข่ง anything towards B main. They're a bit curious Oh, about right. middle, so the drone comes out. ขาดแนท This ไป should give them enough เหมือน information. เผื่อมีแนทก็แพ้จริง ขาดเหมือนขาดหัวใจอะ Hence we see แต่ถ้าเมื่อวาน Karen แนทอยู่ก็แพ้นะแต่ เออ จะมีทรง Oh, it's the kind of weapon that can do a bit of damage at a range แต่ว่าลูก like เกมสู้ไม่ this ได้เลย one. Drone's going to go forward โอ้ though. โห It is ยิง their สู้ไม่ได้เลย from Karen just to try and buy a little bit more time. EF allow มัน the ยิง rotate หมดบ้าน to จัด get across. 50 วิฮะ It seems as แต่ though คอนโทรลแมปอยู่ ZETA are not interested in committing to A. Wow, โยกดีก this ว่า is so safe. ที่ถูกละ Spotted the flash, calls for a rotation. Which path are theyอย่างเดี then ยวคือต้อง going to take? They don't see เคลียร์ anything ของตรง towards กลาง middle. ว่ะ It's still more of งั้น an ยาก unknown territory. They hear the one flash. They want to pounce on it. อุ้ย Oh, that's a Ow. kill on the Rascal. And now the push comes in once again. It is Ui. Absol leading Like, the charge. whoa. Surely nothing for โอ้ Karen. ละเอียดจัด Tucked in the ละเอียด corner. จัด He just eats you till. And a couple of bullets set up. Another clean entry onto โอ้ A. อุ้ย Very ละเอียด safe. จัดว่ะเซต้า Minimal risks เซ taken. ต้าดีจัด And วันนี้ because of that minimal damage sustained ผม as ก็ว่า well. ทำไมเซต้า And เลือก you แอด just เซ see น how วะ they โอ้โห kind of go in with their thought process. Of course, sometimes you're going to get ประ surprised มาท by heads ค up ม ชาย tools คนเนี้ยบอกเลย anyway. ว่าประมาท If ไม่ you want to ได้ pick them now, Texture can do a bit more damage. Or save. ขอ Or save, ขอ yeah, 50 yeah. หรือเซฟได้นะ คุ้มเราแค่เนี้ย Still really แต่ เด็ ใจ กเจอ มัน เด็กเจอมันเอ็นดูแล้วเวลามันกดแรงไม่เจอพิมมี่อะพิมมี่แครี่ Opportunity to try and charge that tour de force back up again. If
if he gets another kill or two, but surely an unwinnable round in this ท่านกูพูดไม่ออกเลยเจอความสม someone หรือเปล่า on the side itself that's going to give him a เรา duel, พยายาม but แบบ that's หา just ตั not ดให้ going to มากที่สุด happen. อะ So แต่มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่วะ Spike is มันมีเงินอยู่แล้ว เกาะ มัน เกาะมันเต็มอะ มันเอาเงินไปซื้อสไน oh well. จะได้วะ ผมว่ามันจะเอาเงิน Worst ซื้อ thing ส in ไน the world, he still has ไม่ quite แต่ a หมาย bit ถึง of ว่าก็เซฟ cash ให้ for เพื่อน the ได้ next นะ round, อ๋อ maybe แต่หมายถึงว่าต้อง on การ มันไม่พอ And I think that would be pretty big upgrade for Gen G as well. Okay, I mean, it's that. quite clear that that's whatดู this กับพี่เอ๋ย comp พี่ is อาร์มเหมือน intended เดิม to do. They already have the double duelists. ต้องการ Extra's EDG able ออ to ทัมมาช่วย lock off an info line like he แต่ออ used ทัม to ออทัม back มาอยู่ then. EDG That's แล้วมัน just ผลงาน Shanghai, มัน we're ดี talking about it. Go push into B main, อ lock อทั that มบอกตรงนี้ effectively ส out, บาย right? เชียร์อย่างเดียว This could be quite a bit of control for Gen G, but no, they station him on towards A instead. Well, I was going to say, you know, where do you แต่ put พอมัน that ไป off? แล้ว If you're going to แอคชั่นมัน pick เย it, อะ do ขึ้น you นะ want to put it over towards A, which is where the hits have มัน been อยู่นู่น coming. อ่ะ He's หลังตรงอะ มันดู relatively แบบ safe ดู agent to be active ดูแบบ holding ว่า the site มันดู solo. ต่างตอนอยู่ So all he เกาหลี has อะ to really ใช่ do ต่าง is โอ้โห get คน one ละ เกาหลี shot, มันแบบ port back to safety, and then มัน play ดู for ไม่ the ค่อยมี retake. แบบ That's the อิมแพ goal คเท่าไหร่อะ for him ได้ at least. Has to be. เกาหลีมันโดนนี่แบบโดนสามทหารเสือคุมกำเนิดไว้อยู่ นี่ก็คิดเหมือนกันคิดเหมือนกัน ใช่ล่าสุดโดนไทยรู้โหดครับเตะนี้ไทยรู้โหดโอ้โห Oh no. That's going to make it โอ้ tough. โรลลิง And ฮันเดอร์ it immediately pushes him Set up off man of the แบบยังไง site, ก็ so ต้อ he งถ doesn't อย even อ่ะ get the chance to play for one. He's going to push forward, and Absol Alright. this time เจอไม่ will พลาด not ว่ะ win the opening duel. ยิงหมดครับ The first time in about 3 rounds that he hasn't actually found that initial pick, so it does give Gen G a little bit more room to work, but Eco forcing them back away. เพื่อน Rascal มาช่วย covers มัน off มัน that, มีเซตอัพแบบมีอะไรพยายามทำตลอด retaining the numbers advantage, but now การ Hunter's ใช้ส Fury กิลมัน doing โคตร its work. โคตรแบบ XDLL ว่า looking for a little เป๊ะ bit more, can't quite convert on the third shot, but still, Gen G now retaking with 3, and Shukta เฝ้าลาย does ไม่ get ใช่จังห texture วะ as he สอง drops down right in front of him, Ow. trades back on น็อก through. มีนี่ ช็อกดาบ XDLL สองอัน stuck in ได้อยู่ behind เฮ้ย the smoke, Tem- but tem. Shock Darts Tem- don't tem. really care about the smoke. They've Ow. got 2 deep. No way. Karen's just going to be able to sit the เต็ม defuse. ไอ้คารอนมันไปนั่งกู้ไอ้นี่หลืบซ้ายอะ But Gen G take around. Yeah, it's still a มัน little ตรง bit ไป messy for มันทะ both ลุ sides though นัด either แร way. กมันทะลุด้านหลังป่ะ Yeah, you มัน could โดนไป talk ข้างหลัง about the ทะลุ shock เจนเนี่ย darts. You could talk about the unfortunate ดูดิ mishap for texture. มัน one ทะลุ falling มัน down ยิง on แบบ the มันยิงไป right ข้างห ไม่ ลัง ไม่โดนเจน ห อะ ลังไม่ But โดน that เจน just tells you how desperate Why both did he teams don't lock? are for success in this stage of Pacific. They need May those Lord. points. They are fighting tooth and nail. Rolling Thunder for มัน entry. หันมาสวน Hunter's เม็ดเดียว Fury นะ just to try to fend up Yeah. Gen G. หันด้วยลง Gen G actually gets the retake in with some lovely trades and utility, especially with Ash back in with a relay bolt. But even then, no off retreat for this round. Oh. Texture's forced to go Yeah. out to the open, gets punished for it. Yeah, tough. And he's trying to push forward. He's trying to make something ที่การ happen, เงินแย่จัดอ่ะ as has been his modus operandi throughout this map so far. But this time, a Ah, they're gonna have set play bio. from ZETA just dispatches him. Now you'll see Ui, aggression on the ไม่ทัน other side of the map that, โอ้ย to be honest, Shoto เล่ was นเซอร์ไพร aware ส์กับ of. เชียร์ That wall was เนี่ย triggered. แอชที่มันยิงเล่นยิงโหดอะ รีเทคได้นะเนี่ย In the end, Ah. lost มันท่ายากอยู่เนี่ยสองรอบแล้วไอ้ที่สะบัดมายิงอะ Some มีอันติด้วย micro-macro, ไอ้ you know, ฟินิก for ก็ both มี sides, conditioning, they're May starting to sarap read each Nilenyo. other's tendencies, always with the early aiming take. But this is, not gonna lie to you, gonna be a pretty tough retake for Gen G. a few ultis available. Spike planted. ผมเพิ่งเห็นมัน Maybe you can อี rip โค them on มัน a ไปเล่น back ใน for นี่ a bit of information. เล่นส่ง Ash แล้ว can follow that in with the overdrive. Zeta's quite far up front. เอ้า Ow. Thrown in and Ash spamming through the smoke. Gets the bit of a อันนี้เขาเรียกว่าเถียงสู้ไม่ได้ incentivize the commitment here from Gen G. There's that run it back that we're looking for. Sugar Zero dispatches of that one easily. And Karen drops it meanwhile as well. Ui, Starting khốn. to fall apart for Gen G. ZETA hold the site. And that's just fantastic with how they're quickly able to recognize the situation. แต่ผมว่าเซต้าชุด Knowing นี้ that โห they ด had มากนะ quite a bit more Player space. นะ Absol didn't spot anyone out towards heaven yet. The smoke then comes out. They start to spam through. Yeah, maybe Absol goes down a little bit earlier on than you would have liked if you're a Zeta fan, but look at how they worked around the positions all the way เนี่ยดู towards แอ the ดจริง end. ดิพี่ Sugar Zero, Eco pushing out from หลบ Tree. แฟดแล้ว These เป้า are แบบ positions โห that เอาดุ Gen G จัด needed เนี่ย to mark เป้ามันกลับมาที่เดิม They โคตร all ทีน just อะ focused on towards the ultimates instead, and นึกถึงบัตสไนด์นุ่มๆเลย somewhat fled แม่ง this บัสเซิล side. ไปบูลลี่จับ Everyone else from Zeta were able to hold. Even I think with the slide, was it an Timeout. overdrive? I'm not entirely sure, but เฮ้ยเดี๋ยวไอ้โคมันยืนใส่ทำท่าจุๆด้วยเหรอมันเถื่อนยังไง ดูโง่เฮงโซโล่ที่เป็นไงวะเมื่อกี้ ไม่ค่อยดี ไม่ค่อย หมองหมดนะ หมองม่น โซโล่บอกว่าเห็นไหมที่เอาอินดิโก้มานั่งด้วยเนี่ยคือกูจะลงไปเล่นเองแหละ ใกล้ละกูถ่ายทอดไปหมดละ เจนจีมันหนักครับผมตอนนี้
ตอนนี้2คนใหม่ยังไม่ตื่นเลยเนี่ยซื้อมาเนี่ยเพิ่งซื้อมาเนี่ย อินนี้บัฟ50 วิมีให้เห็นเลย Ascent 2อินนี้มาแล้ว แต่แมปของเซต้าด้วยต้องยอมรับว่า Right เซ now for ต้าวันนี้ Gen G, เต็มเซตอัพมาดี their จริง backs are against the wall. ว้าวอ่ะ Yeah, it feels that Từ way. thấy But dụ ạ. looking at the Ok. scoreline as well, it's not impossible for kham, him toถ้าไม่เคย bounce ซ้อม back. ด้วย This เหนื่อย timeout เอาง่าย should ถ้า come in ถ้าถึง handy. เฮเว่น Got อ่ะ the big operator back โอ้ in business. หนักเลย Just เฮเว่น different อ่ะ positions now. Sudden be executed, Oi. but Oi. Ash holds มีสู้ true. อ่ะ That's a little bit more like มั it. นต้องไม่ให้ A quick double ไม่ให้ flash เซ as ต้า well ได้ coming เซต through อัพ there อ่ะ from Rascal. พังเลยว่ะ Immediate ต้องมี response จังหวะ from แก๊ป Gen G, แบบ and this มา is เบร the ก first อย่าง time that ZETA have really tried to aggressively, at least early, go towards B. ที่เซอร์ไพร That's ส์จัด what Gen G have been kind of setting up for most of the map, and it's worked out finally. So quick. Just sticking with the same plan. โซโล่ไม่ถูกใจอะไรฟ็อกซี่ไนน์ Judge somewhere Andy. close by as well. อาจจะเป็นเรื่องสื่อสาร Corner. แบบไอ้ที่ Curious to ที่ see why Gen ฟัง G's ฟัง not มา really ก็สื่อ moving สารนะ outside yet, though. See the smoke, but Mm. that should confirm it. ลูก Fine. ซอง ต้องใช้ลูกซอง Round ครับ from Gen G. All it took was a timeout. Timeout. ทางวิ่งแม่งกระโดดพอดีด้วยนะ ลากวางเป้ามาแม่งกระโดดอยู่ โดนจัดแพ้ละ The judge is just unfortunate. Zeta, แพ้เลยเหรอ where's the mid round? Nobody went back towards middle. Anything else? I mean, it's hard though. Like Yeah, you want a yeah. mid round, but you're a 3v5, you know. So That's fair. your options are, if not limited, อ๋อ ส going to be ไล very ด์มา difficult. You know, you're kind of มั in น a rock เซอ and ร์ a ไพร hard ส์ place อ่ะ type situation. Whatever มันมีแต่คนถือ decision ของ you เห็น make ป่ะเมื่อกี้ there isn't the right decision when you're down 3 on 5. ไอ้ Like, เซต้าถือของหมดเลย it's like ตัว what's ห the น้ามัน lesser แบ of ด two ไป evils? Yeah, just pick something, I guess. Yeah. In that sense, they picked B main. We go back. Same setup for Gen G over towards B. Okay, maybe a bit more of a mid play for Zeta then. Ash just going to opt That's to good. bait out the wall. He's the one with the movement, so might Hold as well do it. Drone out, watches catwalk. Ooh, slight trades though. That's fine. I think that's fine. You know, they're very aware, obviously, of the possibility that one of them will go down. Good trade from Gen G. They still hold on to the space, which is what they were fighting for. Oh, just more things for Zeta to worry about. They This can't is big. fully commit yet, but what is this? Sugar Zero, you're coming back. Are you going to hard clear this Oh, line? oh, I mean, you that- kind of oh. have to. You kind of have to be aware that there's How a do you do it? possibility that someone has pushed their way out of A. They've droned in through middle. I don't think Sugar Zero is going to clear it. In fact, he might just bypass it. He's gone Ow. straight past. Wait, he canceled? Never mind. โอ้ No. ไม่ไปเลย He made the วะ right choice and then the wrong choice. Here comes Rascal for the 1-for-1 to try and just cause a bit of a ruckus over towards B. The Spike has got into sight though, so there can be a plan here, and there is a chance for Zeta to try to hold this off 2-on-3. A chance. That's going to be the key phrasing. Hunter's Fury is online. I don't know that you can use it here. Probably not, unless he somehow managed to traverse back towards B main. It's too risky right now, so they're going to stay stuck in the site. Absol doesn't have utility either. This should be a big setup for Genji, who has pretty much a full kit. Carrying with the flash, recon coming in. Oh boy. Whoa, he's just going to rip it. Yeah, I mean, might as well try and make something happen here. The connection's not really there. Paranoia does go through, and up close and personal, Absol is dealt with. It's XDLL. They can't get it done. And Gen G, off the back of their timeout, are building that recovery. Very quick. แต่ว่าบุกไป4ก็ Have that โอ little เค bit อยู่ of Asian parent disappointment, and then that's พร้อมจินจี motivation บุ as ก well. มากเลยนะพี่ So- ดูดิ How did that usually go in your household? น่าจะจบ 7-5 ดูละ Actually, my parents are pretty supportive. That's pretty good. I should have said something for more comedic value, but no. I mean, you look at Athena's score, he actually has 1 kill now, so gonna add that in. But like you said, right, that was kind of right call and then wrong call for Zeta. I'm very unfortunate, but with the cancel, not really anticipating some of the positions. Genji always having that 1 foot in the door already for the retake. The Hunter's Fury feeling a little bit desperate as well. You just kind of count your eggs. We're going back to A, and that was where Zeta found all of their success. Oh. What a molly. Yeah, a bit more of a setup that time from Gen G. The smoke Good came lord. from them as well. Zeta are still going to commit to it. Texture's in position. โอ้โห Oh, just looking for one, but gets pushed away by Util once again, and Zeta are into the site, so this is going to require a retake. แต่ It เซ is, ต้ารับก็น่ากลัว however, อยู่นะคอมนะ just up against the pistols, and it might be a little Ooh, tough to get that plant down. Oi. Hunter's Fury เฮ้ย is เอาเกี่ยวโดน hunting. ผิวอยู่ผิวอยู่ Shelter will survive for now, though he copped Pew. a bit of a tickle. Plant going through. ทีมการเด้นเบร Okay, กก่อน steel จั guard งหวะ by time as โคตร well. สำคัญนะเมื่อกี้ถ้าตายที่เปลี่ยนเลยนะ Equalize the firepower.
Zeta fighting for เก็บ tree. อีกที Genji also fighting for tree. There's a flash through, but Oi. Eco turns around and bombs Rascal in the head. He's found a double. This might start to get dangerous. Genji need a recovery, and they're getting it in the form of Karen โอ้โห and คารอนมันซ่อมให้ Texture. ว่ะ They're putting some kills together. ปืนกาด Shota still under balcony, will be traded down. It's now down to Sugar Zero. ชนะนะ And น่าจะช Athena นะ in ได้ the อยู่นะ 1v1, but ถ้า this ไม่ is พลาด all on the line for Sugar Zero. อุ๊ยอ้าวแล้วไม่ได้ Easy ขึ้น you'd think, but it won't be in the end. ไม่กระโด It's ด time for the defuse. มันเหมือนไปเคาะหัวไอ้ Genji เพื่ will อน go อยาก to จะเอาไง 6. Okay. ไปดิ้งเขาแล้ว Yeah, ไง we can heave a sigh of relief off of that one, butตื่น that เลย was เนี่ยอย่างเงี้ยให้ a เรา round where Zeta made it เขาหายใจ quite ได้เลย risky. Yeah, it was off คลาย of ความ a กดดัน half เลย buy. ชัก It แบ was บนี้ stingers and sheriffs. But they have so much delaying util. I mean, like, they just keep throwing Oh. pieces of util in here and there. And then, of course, a couple of really nice shots out from Eco make it Yes. interesting. But time pressure was already on. I don't think it shouldn't have gone this far for Zeta, especially with Genji's full buy. But lovely stuff either way for Karen to be able to break out that crossfire. 50-50, he managed to make it work. You go again. Here we go แต่ again. เมื่อกี้เรา Texture as เข้า well. จริงๆเจอบายช็อตไปอ๋อ Okay, what's the Good job, conditioning gonna be? You have อุตส่าห์จะ breach เสก until อยู่แล้วนะ you're เซ not โค dumping it. Yeah, you want to set up น่า for จะได้ a tree เนี่ย and an A short ต่อ push. ขอไลน์คอนแทคโดน This could actually work out pretty nicely for Zeta as they've got numbers, but so too to Genji, and Karen'sเขามี able to double สาม down อะดิ just to keep it in check. A 3 missed และ 3 shot out of Texture. He is going to be pushed away ยิน from ดีว่า the จะตาย ตายนี่ได้หนึ่งทางเลย Anderson. เห็นมันซูมแต่แล้วแบบ 2v2. Oh, got They it. have quite some space to make it happen. So, knowing that their opponents are going to be repositioning, they double back in towards A short just to poke through somewhat. Rolling Thunder is available, but I'm not sure if this is the round you want to use it. So maybe just a flash in. ของหน่อ The ยวะ smoke's kind of Don't giving it clear ของกลาง away ว่ะถ้าเคลียร์ได้ though, น่า but จะ Genji เล่น are ง่ายขึ้น also นะ split up. If Zeta are able to just เนี่ยมาแล้ว bum มาแล้ว rush, take down Athena, this is quite possible. สโมกปิดไปเนี่ยหรือไง Oh, they're not going to get past unspotted. Do they have a smoke? Smoke Is it going to may come be. back? No, they're just going to break it. That'll be info. 30 seconds left. Texture. จะเช็คหรือเปล่า Not moving. มีโรลลิ่งนะ There's an opportunity. Difficulty is Athena Oh, just no. needs to They say- buy the Wow. time. You Job do done. get that investment through from Zeta. เช็คหน่อยไหม Have to secure a Oi. kill. Oh, it's really copying Boom. everything, but still gets a Boom. kill. Boom. Spike down B. เดินไป Makes it much more winnable here for Texture in the 1v1. เดินไปจริง It's just down to the up and headhunters though. It feels like a must-win round though for Zeta. Eco's really got to get this one over the line, and he's going to walk right into the crosshair. Texture misses the shot. Headhunter out, โอ้ and the swing comes back on in, and Zeta เก่า will อยู่ win ไอ้โอ้ยยืนอ่ะ another round for themselves. Okay. Last round That's in a the half. big confidence round for Zeta, and some fancy little footwork from Eco as well. Played that safe, played that right, had information, went out for the swing after the whiff shots. Of course, it's elevation as well. I mean, Genji does good to recognize where the hit's approaching from, especially off of that drone. They tried to get ahead, but still with numbers, Zeta are able to reset the round. And then now we go into the last round of the first half. เก่าจัด Okay, Eco, it's still early. Yeah. But what a way to do it. Sudden aggression from Genji. Oh, and it's dealt with pretty well by Shota. He was alone on the Pad other side of theนี้คุ้น map. Gets the 1-for-1 against 3. ได้มาหนึ่ง You have to Okay. take that. Burns that runner back as well. Zeta Alon call Wing for a slight position pause ได้อย่างเยอะ too off of it, but just unsure. Karen's on the move เป็นเรื่ again. อง เดินมาแบบชิว Lots of space outside of B. เดิน learned a thing เดิ or น two. ระวับกลับเลย Having ครับ played different roles back then in Balling stage up, yeah. 1, back onto the controller now as well, so he's a bit more comfortable, but having that courage to go out for a certain ไม่ lurks. คิดหนักเลย It's ไป pretty หรือเปล่า lovely, วะ especially when you know you're against Zeta, a team that operates so safely. Look at them, they're shift walking every step of the way. Walking Get into a now. pretty solid setup over towards Get B here. Got now. that rotate coming through from Rascal as well. Drone is going to start to give away the intentions. That conversion Ow. paths invested by Zeta, and the entries are actually not หม bad. ด Down B. Third player Ow. over there can't get anything เกิด done. เทคเจอร์คน You would เดียว have thought that would have been ใน a ด้วย round-winning setup, เจ็ด but just ห้า not. วะ But it's not. พี่เอ๋ย Texture has to get it done this time against 2. เหลือจะเชื่อวะ เก็บดูทรงแล้ว Still has the snipey ดูเดอะ snipes. ฟอนดีกว่าได้เล่นนั้นเนี่ย Just doesn't have ถ้า anything ยิง to โดนได้ดูเด dig อะฟอน them ได้ out เล่ of นอยู่นะ position. เพราะมันเล่น That's เล่นลึกมัน he's gotta เทรด push ไม่ได้ his เว้ย way forward, and His TP is pretty far off as well. you know, you Come on, can't Lynn. really win a 1v2 in these circumstances unless a mistake is made by Zeta, unless they give him a peek.
But if he has to get in close range and try and take them ก็ on, รู้แล้วตอนนี้ it should not go his way. There's an angle and a connection as well, but ถ้ายิงโดน โดนแต่ว่าไม่ตาย not enough. And so ถ้าตาย 6-6 is the ตาย first แน่ half เพราะมันเป็นตัว score. สโลว์ไง Switching Well, sides. แม่งพี Thinking ก้า about the แล้ว EWC results, this is not what I would have expected, but what a way for ZETA to be able to answer back. Vault line out towards stairs. They started to have an inkling that Texture could have been approaching out from that fast lane instead. And unfortunately, with that 24 shot, if it actually landed, Eco might have been slowed down by the field. But well, thanks to that, now he gets his little moment. เป็นดีจัดอารอนเอเซีย324paths coming through. Yeah. It's just the whole team, even with off angles being helped, they weren't able to take down ZETA as they pushed through. That's a little bit worrisome. Probably did need to be a little bit cleaner from Genji. They had the right setup, like you're saying. But end of the day, 6 is enough for both teams to work with. See how the second half plays out. Now Genji are the ones on the offense, and they were trying to be pretty proactive on their defensive side as well. So I think this will suit them. Especially with those duelists in hand, Ash can be still quite deadly. Early Thorns pop. Genji still sticking around while ZETA pushes out middle. Absol's going to have to try to exit that awkward situation, but Genji across the ขนาด map อยู่ในที่ are ไอ้ finding their ยังหลบ picks. แฟ One ด towards tree, 2 towards middle. แม่งมืออัตโนมัติจัด Absol's hiding inside that smoke, but low on HP, so feeling a little bit wary about things in this round. Sugar Zero. ปิดโดนแบนเหรอ ยูก้าต้องเอา Definitely อันนี้ feeling ให้ลง kind of hot under the collar as well. Tries to ยาก create some ละ space for himself ยาก towards ละ me, but it's not clear ยากเลย enough. โดนประกบ Bandit นี้ takes him down. And maybe the hops hurt as well for Texture. Home. That's an easy headshot. Both pistols being claimed by Genji. There is a lot of confidence within this team. Well, no excuses if you don't win the map from here. You take both pistols. Definitely have to. I can just see how much desire there is for this team to go back to their former glory. Taking both pistols, pushing out. Even though they were kind of met with some resistance outside of middle, Ash immediately dips back in towards tree, gets a headshot off the Sheriff. It's that kind of confidence that you want to see in a team like this. Off to the next round, though. A little bit of a Marshall, the rest of them on rifles, but not seeing any movement from จ่าย ZETA คิว yet. ฟรีอะ Can Trigger be quite mi wap. unsettling in some Kaya dai. situations. ZETA have themselves a pretty neat stack on the B site. Texture's just doing texture things though. Yeah, he can always dip back out. Aye! Or not. ดูลาบีเยอะ Yeah, walk into that high-low, you're going to have problems. All right. Pretty clear read then from this point forward. A side is clear. Genji should be looking to push in, but they're a bit wary because of that smoke. What a good time and what a sneaky position as well for Sugar Zero. They have made a lot of noise on this rotate, so ZETA have almost beaten them to the punch. Not quite, but they do have 5 players over here immediately for the retake. They're going to have a lot of time to work with. Yeah, especially down to the guns, but they have so much utility. จะว่าไปพอ Flashes, นีออน fault เดิน lines, แนปิ everything. กลับมาจับนีออนรัว Ash just caught out in no man's land. Someone has got to chime ใส่ in มัน soon กระ for จ่าง Genji. รู้แล้วว่า The numbers ไม่ are ควร gonna ให้คนอื่นเล่นนีออน overwhelm them. Luckily, Rascal can do just that. เล่าไอ้ It's a กลอส flash ไป to slow things down. Now needs เล่น to Phoenix probably มัน chance โคตร his โหด way through that เฮ้ย smoke. คารอน Karen with some sharp shooting will keep it alive. It could Flick have been มาเข้าหัว awkward, but in the end, Genji will navigate the treacherous Damn. waters. And they นึกว่าจะโดนแล้ว build themselves a 2-round 5-3 lead. เมื่อกี้ Yeah.
current map MVP so far, and his stats just continue to build. Charon โค้ชบาง broke ทีม up มึง the รู้ไหมว่าอย่า crossfire ฝืน from ธรรม before, ชาติ and now he's once again showing off his mechanics. Just being able to play like that. I mean, it is kind of an anti-eco, so don't really put that much stake into it, but it's still lovely to witness. However, at the same time, I do have to point out, this is what ZETA's composition can do. If they don't spend that much utility in the first half of the round, and they save up for it, the retakes can be quite lethal. So much to throw against their opponents, depending on how it goes. And right now, just the delaying and stalling from the Vise onto this B site. Oh. That's a big gun in the hands of XDLL. And they're walking right into him, but it won't matter if Texas got a headshot to hand out. Here comes the commitment from Gen G, smoking towards middle, drone out as well, and they're sending Rascal forward. Ash did kind of get caught in the crossfire, so it's back to 4-on-4, but that's just such a nice creep from Texture onto the line. Shota had no idea. Absol's got way too much to watch. And Gen G, with a very sneaky entry really into B. Managed to find a lot of success. Sheer wall still committing in, and that's especially thanks ผม to จะซ้อมมาแค่บุกว่ะ well, what's more meta. เฮ้ยเมื่อกี้มัน Rascal เมื่ with อกี้มัน this เออร์เลอ Phoenix ร์เพื่อน has a round ไปโดน 3, run it เนี่ย back. Although still down with theยัง trades ไม่ though, เห็น Zeta's stillเลย trying to find some damage เนี่ย wherever โอ้ possible, โห but โอดิน yeah, now you have a taste of your own โอดิ medicine. น You เรา bought เอง up an ด้วย Odin, you're gonna have to สวยละ die by the Odin. เอ็กดิวมันไปโดน Hold on ตัด to it ก่ to อน the next round as ไม่ทัน well. เล่นเลยอะไม่ทันระวั Might ง not be as potent Oh. now, especially with some of the map changes. มันให้คม Areas จัด no เอ longer อมันคม spammable, ด้วย but certain areas still มัน are. ซวยด้วยแหละเมื่อกี้ Like boat เออ มันคมแค่กระโดดดู but แล้วฟูลบายด้วยไง That's ชิบ insane. หายแล้วต่อเนื่อง it's got to be pretty lovely, you know, having gone off the stage for a while and now coming back to it with such a team. Hmm. Either way, though, moving forward, we're going to have to listen in to one of the teams. Gen G. Or not. Yeah, well, soon. We'll hear from เซตอัพปี them ว่ะ as they try to break down the round. It's all just pistols from ZETA, though. I'm curious what they're thinking. Not seeing too much yet. 근데 스모크 형 스모크 다 빠졌다. 커버해줘 커버. 스턴 저기래. 브릿지 소바야. A 블록 치고 먹을게 블록 치고. 더안 나왔어. 커버해줘. B 소바 브릿지였어. A 모여서 A 그냥 가자. 여기 바이스일 수도 있다. 스턴 없고 플래시 하나 빠졌고. 와인까지 체크해볼게. 아? 와인. 드론이랑 불벽으로 펌핑할 거고. 불벽 없어. 가자. 불벽 없대. 나 스모크로 할게. I heard A. I think they're still pretty intent on it, but that smoke does buy a bit of time for ZETA. They are set up to maybe pick some shots as they try to execute Gen G. Yeah, I mean, Zeta's got numbers here. Just don't really have the firepower. It's gonna have to be some sharp shooting out of those sheriffs. XDLL and Eco Ooh, texture. have one in hand. ได้เอ๋ Start for Texture. Could have gone either way. Shota does some decent damage, but it's really not going to be เจอ enough. มันกินมาจากช็อตแล้วอ่ะ Sheriff's มัน not รอ even allowed to play. รอเทคเกอร์เดิน XDLL มันเลย deleted. เล่นยิ่งเล่นง่ายอะ Yeah, what are you going อุ้ย to โห do? เฮียเกือบตาย There. 10 to 6, double digits secured for Gen G, and they are rampaging their way towards a victory ถ้า here. วินนี้ไม่ได้แล้วก็บายบาย To be อยู่ที่ timeout วินนี้แหละ soon for บาย Zeta. บาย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  I believe it is coming into the next round. Just see the timer being paused. And they Oh, definitely do Ash. have to kind of Bad work that. around Gen G's ยิงดีคอน aggression. Gen G now with that ทุ confidence, กอย่าง with a lot more decisive calling. They see little gaps. They take down one player outside of B main, and they're like, yeah, we kind of know where we want to go. Let's double back into ยัง อันนี้แพทนี้ยังไม่เดิมเอารอแพทหน้าอาจจะเป็นแพทแชมเปี้ยนหรือเปล่า เอารออ่ะ จริงไอโซน่าจะบัฟเยอะกว่านี้หน่อยนะ อาจจะเพย์อินแล้วก็ได้เอ่ย รอดู อืม นี่มันต้องไอโซยุคที่แบบว่ายิงแล้วเกาะลีอะโคตรเดือดเลย โอ้โห ไม่ไหวอันนั้นน่ะ ไม่ใช่จะอมตะตลอดเวลา เล่นวาโลแล้วเจอจะบ้าอันนั้นน่ะ คือแม่งฝันร้ายคนในแรงจริงนะเจอไอ้พวกแบบว่า สกิลอะไรนะ ที่มันยิงแล้วเกาะลีอะ อ๋อ ยิงออฟแล้วได้เกาะอีกแล้วแม่งแบบยิง2 ตัวเกาะลีโอ้โหแม่งบ้าเกิน
ในแรงโหดๆนี่แบบโอ้ย แม่งแม่งมาได้แป๊บเดียวไปแหละไปไวจัด Definitely is, especially now they're on double digits as well. It's extra pressure for ZETA. They have an op in this round though. I want to see what it does. Absol stationed towards B. ZETA has to make calls as well. Try to get a good read for how their opponents are playing, but so far it's been somewhat passive. They should be hearing footsteps towards middle. I don't know how much that's going to help them though. You know, obviously that you've lost mid control, but map's kind of เห็นบอกโยรู้จะบัฟผมแล้วเลยเห็นแบบ Like บัฟ Sugar ตัว Zero, ปลอมกับวาร์ปเป็น วาร์ปนานขึ้นใช่ไหม it's just not safe ก็ไม่ได้ yet. โห The ดเท่าไหร่ drone does come ได้ in 5 to วิ check and clear ได้ a 5 วิ bit. They start to set up some kind of a trap คือ towards มันพยายามทำให้เล่นได้ Market, แต่ไม่ maybe. เวอร์ตอนนี้ไล่ออ เข้าก ใจเข้าใจ okay, that's a มา good ถูก clear. ทางแล้ว But you don't want to be going any further. That's a pretty insane setup from XDLL and Eco. บัฟตัวปล This อม does เลย end นะ up being a B split though. ตัว Those ปลอม two ทำไม are going to have a ปล่ lot อยได้ of 3 ตัว work on เฮ้ their ย shoulders. ไอ้เหี้ยแยกล่างกับเพื่อนเนี่ยนะ เออ โกงไป นารูโตะ แบบรัวๆเลย ไอ้เหี้ย Here comes ปล่อย Ash. ปล่อย Good swing, but there's that setup. Well, Eco but and I'll let me XDLL get causing a bit of an I'll let issue, me and now get you need I'll the let B me main okay, players man. to activate. They have อ้าว not. ไม่เคยดูนารูโตะหรอ GG haven't quite Hey, got it ow. right this time around. A missed shot from Texture. He makes amends for it off screen. อ่ะแล้วแม่งก็กลับไปเสิร์ฟอยู่ Still, ดี the numbers are at a ไอ้นั่น deficit ซวย for แทน Genji, แอ but ป they โซ have been able to walk their way into B. Texture is in a forward hold position. เชื่อบอกว่าโด Fina น is going to get the Hunter's Fury as well. So Texture could use show. that to delay. ตัวแรกโดน And เท็กเจอ will. ร์ก่อนอุ้ย No tag. สี่เกี่ยวโดนใครไหม Tag not quite connecting onto XDLL, but oh, that's close as well. เกือบ Texture has an angle. Yeah, buys a bit of time. Texture has to hit this next shot. In fact, probably almost has to swing right now and have a look. And he does! And he does connect as well, and back onto the line. XDLL going to try to pre-fire the corner. Afina waiting on an off angle will delete Sugar Zero. And now we're back in action. It is going to be a wallbang battle. The Odins. Another XDLL gets the better of Afina, but that time is ticking ever so quickly. And Texture, has he got it done? I think he has. No time for the defuse. Genji are going to 11. Oh my เอ้ยคือ11แล้ว God, Genji a ยังไง turn of events. Odin ได้รับ for ยากหรือเปล่า Odin still, and it prevails. เป็นจียุคใหม่ But ultimately, with Texture landing that one shot, slowed down Sugar Zero by a step. That was enough for XDLL to come back in as well. ไป I mean, ไม่ถูกเลยทีนี้ Afina to come back in, and that's maybe not as Okay, clean as Jared some Jack people Hyman. would have liked, but either way, it's a great step forward for the Korean team that used to be at the top of their game. Now they're starting to climb back towards it. 11-6 pistols for ZETA. Feels like they're poised to get that point. ซ้อมมันจะบุกเลยเนี่ยท่านี้ A bit more aggressive. Where's this coming from? XDLL really investing. No real connections though going his way. Texture chill. back on out. Doesn't actually get connected by that Hunter's Fury. He got 2 ฝั่งรับมัน before มา he fell. มัน So ใช้ that's ท่าอะไรอ mission ย่างนี้ลำบาก successful อะคือถ้าแบบ as far as Genji เจอ is ทีม concerned. บุกที่แบบ default ดีๆนะโอ้มันเซอร์ไพรส์ยากอยู่ Then able to make มันต้องแบบทีเผลออย่างเงี้ย call towards อันนี้ the มันจะ side, เซอร์ไพรส์ Vice is รัวๆ down, เดี๋ยวมัน so the แล้ว utility's เขา not มันต้อง gonna ทำ bother ไง them. They're just a bit more worried แล้ว about มันไม่ได้ผล position, ตอน trying to นี้ get a good read for it. Some slight timing. Zapsol gives off his position. เกม So รู้ now ปากได้เกม everyone's รับปาก quite ด้วย aware. A main being held too. Karen continuing to mark the back. He spotted that. What? Okay. Spanner in the works, maybe. Rascal still holding on to his position and buying a lot of time. He's not going to get the kill. Eco is doing a lot of work Oi, for oh, sure yeah, at the moment. แล้วโดนหมด Shot going through as well. How is Eco putting this together? Afina, the last man standing, will try and hold it down. Defuse is safe for now, but Afina could get it done. The shock dart pushing him off the defuse. There's another one เฮี through. ยเชิง And หนาจัด Afina gets it done. Genji แม่ง will ลินวี indeed ช็อก get ได้ to อีก2 ลูก 12, but by the skin เป็น of เรื่อง it. เลยนี่ เอาไม่ลง Oh, เอง yeah. โทษใครได้ช็อตนี้ Definitely should not have been seeing Eco do that much damage. It was kind of unsightly, but very impressive indeed. Fault lines, every bit of utility. The rolling thunder after he smelled that slight bit of scent of victory. But even then, new IGL steps onto the plate. Debut game, and he comes in with a Red Bull clutch. Shock darts to make it ดูดิ happen เซ as ต้า well. บุก That ได้ is 6 สกันไม่อยู่ a เลย bullseye. We go into the next one, which อย่า could ลื be ม the ซ้อม last กันมา desperate buy for ZETA.
ลืมซ้อมกันว่ะ Gonna Yeah. fall back here. Bold line for Absol. ตันไม่อยู่เฉยเลยรั่วเลยเฮ้ย Drone's gone up and over the top. There's nothing really มีทางเดียว in อะ mid that ดิสแบน you have to worry about. ผมว่ามัน Could just มัน sink แบบมันอาจจะไม่ได้ซ้อมด้วยแบบเจอกับพวกดีฟอลต์จัดๆมาปะ in their way, of course. And they've seen แล้ว that จิน several จีอะ rounds ทีมเกาหลี already. ก็รู้ๆกันอยู่ใช่ไหม อืม บอลระบบจัดอะ Just playing it แม่ง reserved default as จนแบบ well, โอ้โห giving themselves มันจะ options to เซอ back ร์ไพร out ส์เขาหลาย if วิน needed นะ or ไม่ประสง to ค์ build เขา up เลย onto ตักวิน oh, เลย look นะ at that. Rascal one away from run it back. ทำแผนมาครั้งแรกเจอทีมที่ขึ้นชื่อกับการดีฟอลต์ที่สุดในเกือบที่สุดในลีก ซวยเลยครับ เรียกว่าไม่ได้เล่น Karen off timing sees that there is no lurk push. Now starts to rendezvous with the rest of his team. They can just make a full rush in towards B site. This is a good push from Absol. I just think it might be a little bit too little too late as we see that hit coming through. Shota lining up two Come back. inside of that fast lane. Ash and Athena had no idea. It's a missed shot though from Absol. Maybe Genji can have an avenue back in if they can pick him here in middle. He has stuck around. No 13 time. seconds left on the clock though. They are just not going to go for 10 it. seconds left. Can't. There's really not เมื่อไหร่ much to do. ZETA เนี่ยโอ้โห Genji ยา a ก little นะ bit ตอนนี้ unfortunate for this round. ทีมในลีก But มัน they เก่งขึ้นเหมือนกัน should อะ have themselves ก็ a เลย pretty แบบ good idea of how ZETA step up tends อี to ก set up Absol towards middle, maybe towards some extremities of the map, but also the Vise plus Sova to anchor down the B site. With the ultimates coming up in the next round, ZETA need to anticipate a potential, execute a potential hit somewhere. They've done pretty well in this round, especially with Shota being able to get those anchor shots off of B main. But the next round is where things really start to thicken. Well, it's first round in the second half for ZETA. Hey, look at that. Better than nothing. But they are going to need another 5 in a row to make this a map of any interest from here. Oh my god, this is a weird swap. Enemy mark. There's not much in terms of utility from ZETA to delay hits on towards the B site. Vise is elsewhere. They have some information though, at least. It's a lot of territory taken early on in the round though for Genji that ZETA now are forced to play Look at that. back on the B side. They don't have any info on the B side of the map right now. 3 middle, op heard. Genji has a pretty good idea. ZETA's intention was to try to cut Genji off as they maybe tried to rotate back over onto A side, but that's not happening now. ZETA are slow to rotate. They have no other information anywhere else. It's just Shota. He does have Steel Garden though. Yep, he's got the thorns and he's got the wall as well. That He could also really got slow it Genji big. down. น่าจะรอ There you เพื่อน go. เลยโชตะ And again, straight into that util. It's going to be the run it ถ้า back. โชตะตายแล้วชิป That หายแน่นอนวิน should burn all of it and maybe even get a kill here. Shota's going to go down. That is a miracle. A bit of magic from Rascal. I thought surely he could get nothing It's done, but in the shit, end, an important opening. And เรียกว่า that ทีวันนี้โห might ด seal ที the วัน deal โหด for เลย Genji. And 4 and 5 retake now Cool. required for เปลี่ยน ZETA. แตกเป็นดีเฮด Not นี่คือ much โหด else to make it happen too. Convergent path, sure. Yeah, fault line, everything flashes, but they need to find the kills too. Look at where Genji are positioned already. They know they have space. เขาเล่นในไซด์ไม่ได้ Conversion ง่าย paths ๆ don't connect onto anybody either. Rascal tucked in the corner, lets the first go by, and then deals with the second. Not quite the third, but there is still enough coverage on this site for Genji to feel comfortable right now. A swing from Ash and a miss. That's not what you want. 2 on 2. Hunter's Fury in from Athena to play a delay, and ZETA just cannot afford that delay. There is no time. The map is done. They will not get the defuse. โอ้โห 13 to 7. Genji close map 1. Just as อีโคบอกกูได้จุตอนบุกตอนกันไม่ได้จุเลย เมื่อกี้ถ้าไม่ต้องยิงสแปมก็ได้นะ รู้ว่าจะแต่ถ้ายิงอะต้องถอยไปเลยเว้ยเพราะแกจะรีเทคอยู่แล้วอะตัดสินใจอยู่นิดเดียวสอบผ่านไหมเพื่อน2 ตัวที่เข้ามา ต้องดูยาวๆ ตอนแรกมันหลับอยู่ แต่ก็ได้อยู่นะ กลางๆ ไปทางดี ต้องดูตอนมันเจอแมตช์แบบ ต้อง ท็อปบนอ่ะ กลางบนอ่ะ
เข้าใจเต็ม ไอ้ 10 นี่ ให้ คือ เท่าไหร่แล้วลอง ไอ้นี่ ประ คือ เมิน สาย นะ เดียวกับ วันนี้ ฟู เอา เซ ไป น เจ็ ใช่ ด ไหม อยู่ ถือว่านิ่งอยู่ โอเค ใช่ปะ ยังไงนะ อันนี้คือ ใช่ สาย ใช่ กรุ๊ป สาย กรุ๊ป เดี เดี ย ยว ว กั กั บบ ฟู ฟู เซน เซนกรุ๊ปเดียวกันใช่โอเค ใช่ ในแรงค์พิมมี่เล่นเดดล็อกกับเสกนี่ฟอร์ดคุกใหม่น่าจะใช่ แต่ตอนนี้พิมมี่กดแต่เสกกับเดดล็อกเหรอ จะบอกนะจะเอาใครไปเป็นดูเอลอ๋อเป็นเฟกน่าจะเปลี่ยนปะเพราะว่าเมตา2ดูเอลมันก็น่าจะ เดี๋ยวมันจะไม่น่าจะเฉิดฉายขนาดนั้นแล้วปะ ใช่ น่าจะเตรียมตัวไว้แหละมั้งเพราะว่าคอม2ดูเอลทำไว้ได้ดีอยู่แล้วอะน่าจะเตรียมแผนเก็บไว้ เซต้าเริ่มแบบแรก โซโล่บอกโอ้ผมเสริมมา2ผู้เล่นครับกะจะให้คนเกาหลีหัวร้อนเล่นๆแต่วันนี้เราทำได้ดี เพราะฉะนั้นยิ้มได้ครับทุกคน 2-0 แน่นอน GG ครับ แต่คนเกาหลีช็อกจัดเลยนะ โซโล่ชอบทำเลยแบบว่า รอ ช็อก ดู จริง รอดู ถ้ามันทำได้ดีมันก็เกิดเหมือนกันนะ ขนาดผมไปดูแบบว่าดูพวกคลิปที่เขาแบบว่าไอเนี่ยเท็กเจอร์ดูของเท็กเจอร์ไม่ยัง ยังมีคนไปเมนเนอร์ของเกาหลีอะ มันว่าสองผู้เล่นคนนี้เป็นใครทำไมถึงมา ตอนนี้ข้อมูลเกาหลีกำลังแบบ question mark กันอยู่ก่อนเริ่มอ่ะ น่าจะอยากรู้ว่าโซโล่คิดอะไร ฟาสกดแต่ฮาร์เบอร์ตอนนี้ น่าจะมีแมปที่เป็นฮาร์เบอร์ฟาสน่าจะอินสแตนล็อก ไอแพทนี้มันมีด่านในนี่ยังอ่ะด่านใหม่อ่ะ แล้วซับมิด แล้วมันแบนทิ้งเงินยับเลยอย่างนี้ มันเอาอะไรออกนะ ไม่เห็นเลย เอา มันไม่ใช่มันเอาเฮเว่นออกเหรอพี่ ใช่ ไม่ใช่เมเว่นยังอยู่มันเอาไอ้นี่อะไรวะตักเจอกับเพร์ลออก อ๋อแฟกเจอร์กับเพร์ลแล้วเอาอะไรกลับมานะไอบ็อกซันเซ็ต ซันเซ็ต เอาเพร์ลออกไปก่อน ไม่ไหว ปวดจะหัวจริง ด่านแม่ง ผมว่าซัมมิดเนี่ยปวดหัวกว่าอีกเลยความรู้สึกผม ซับมิดนี่แย่จัดเลยนะแมปอ่ะ เออผมรู้สึ แย่กว่า มัน คอ หนั โรสอีกเหรอ ใช่ โอ้แย่ที่สุดแล้ว ผมว่าแย่กว่าคอนโรสอีก ตั้งแต่ ยิ่ เล่น ง มา เยอะ น่ะแย่สุดแล้วลองเลย ไม่คือตำรวจอะเล่นในไซต์อาจจะเก่งจริง แต่ก็คือโดนตัดก่อนอะไรก่อนแล้วโดนเซตมาใส่แล้วแบบตายนะดีเทคโคตรยากอะ แม่งเอาด่านมัน คือ ๆ มุ แฟ ม กเจอร์ออก แล้วกว่าจะโร เดี๋ยว เท เชื่ ต อ มามันก็ไกลเหมือนคอโหลดอะมันเลยมีปัญหาเรื่องนี้อยู่อะผมว่าอาจจะต้องมีตัวที่แบบขยับได้ไวนะต้องเอามาเล่นในทิศด่านนี้ พวกนีออนหรืออะไรที่แบบวาร์ปได้ไวๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้อง ถ้า หา แข่ง ดู ถ้าดูแข่งมันๆอ่ะ ผมว่าด่านที่แม่งท็อปเทียร์สำหรับผมเลยนะ อืม แฟกเจอร์แล้วหนึ่งไอนี่ด้วย ไอ3 สายโลตัสอะถึงแม้ด่านมันจะน่าเบื่อ แต่ด่านมันก็ดูมันเนี่ย หยิบทุกหยิบทุกแทบจะทุกแมตช์อะ เออ ท็อปโมส ด่านนี้ใครๆก็เก่งอ่ะมันดู เออ แบบแล้วมันได้ลุ้นดีว่ามันจะเล่นกันยังไง มันดูเล่นได้เยอะดีอะ ใช่ แอดเซนนี่คือแบบช่วงที่ยุคแบบโอเมนโซวาเคโอโอ้โห แบบหลับทุก เอ็งเลือกกันทุกทีม มันไม่รู้จักเล่นคอมไหนวะเอเจนต์มันยังไม่หลากหลายไง แต่ตอนนั้นมันคอมนี้มันก็ยังโหดอยู่นะผมว่า ถ้าถามผมก็ยังโหดอยู่ครับ KO อะเซนนะใช่ มีเคโอมันทรงพลังไงมันปาทั้งหน้า B หน้า A แล้วมันครอบคลุมอ่ะฉันสามารถเช็คข่าวได้ชัวร์ จริงๆกลับมาเล่นคอมนั้นยังได้เลยนะผมว่ามัน ใช่ในมุมมองผมก็เล่นได้ แต่แค่มันอาจจะ ถ้ โดนอ่านขาดหน่อย อืม ด่านมันก็โคตรแม่ง ใช่อ่ะด่านมันโคตรแม่งเลยอะ รอดูสักแมปขอดูเจนจีปิดไปดีกว่า มีด่านหนึ่งที่เปื่อยเหมือนกันก็คือสปิดเนี่ย จริงๆผมก็ไม่ค่อยสปิดดูสตั๊กไงไม่รู้ ดูแล้วเบื่อหน่ายมากเลยสปิดเฮ ผม เว่ รู้ น สึก ยังโอเค มันเป็นด่านที่
ผมรู้สึกด่านเป็นด่านที่จัดมาเล่นได้ด้วยแหละแล้วแอบรู้สึกมันทางมันแคบ แล้วก็ อัน แบบ แฟร์ รู้สึกว่าเล่นยากไปนิด อยากดูด่านบา ดู ย แล้ว ด่าน เบื่อ บายก็สนุกแต่มันไม่ค่อยมีใครเล่น บายถ้าบายก็จะเป็นด่านเซตอัพหน่อย แต่ผมว่าซับมิตเนี่ยหนักสุดแล้วตั้งแต่ผมดูมันเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาแบบพยายามจะทำให้แผนที่มันกว้างแค่ไหนนะตอนนี้มันกว้างเหลือเกิน ผมว่าสมินทางเดินที่ไม่จำเป็นเยอะเกินไป ใช่ มันเหมือนเอาคอโหลด ผสมซันเซ็ตแล้วก็ในมุมมองผมบอมเออาจจะคล้ายๆแอสเซนต์บอมบีนิดๆอาจจะไม่ได้เหมือนขนาดนั้นอะแต่บอมบีเหมือนซันเซ็ตใกล้เคียงซันเซ็ตมากถ้าบอมบีทั้งหน้าบีทั้งในซ้ายนิดนึงอะใกล้เคียงกันอยู่ เอฟยังไม่ได้เล่นหรอ ยังเลยพี่ตั้งแต่ด่านมันมาผมไม่เคยกดเจอเลย ด่า เราเล่น ด่ามันใหญ่ไป เราจับแต่มอนดิตอนเนี้ย จับแต่ว่ากำลังพันเลย ขอถามหน่อยดิ ว่าไงพี่ ไม่อะไรวะลืมแล้วไอ้ฮอตพอตแมนอร่อยป่าวะ ตกลง อร่อยดีสุดละ ถ้าเทียบกับ CQK ดีกว่า ดีกว่าด้วยเหรอ ดีกว่า มันคือหมาล่าเหรอ เฮีย อย่างน้ำซุปก็ดีกว่า เฮ้ยเย่ต้องลองแล้วว่าอย่างนี้พูดแล้วพรุ่งนี้ต้องไปแล้ว โร วะเนี่ย ตัส ลอ ยังดู เลย สนุกดีกว่านะ โรตัสแฟกเจอร์เนี่ยด่านมันอันเซตแอดเซนต์นี่กลางๆฮาเว่นกลางๆ บายก็ด่านมัน เพอนี่ด่านเบื่อเลย ดูแล้วเบื่อ คือเนื้ออะไรก็ดีเลยเหรอ นุ่ม ด่านอะไร ห ที่ ยั มันเอ็นไปทางการ หนุ่ม เกิน มีให้เลือกเยอะด้วย อ๋อ ของหวานก็ดี น้ำซุปก็เยอะ น้ำจิ้ม เหี้ย ปรุงเอง อืมเรียกได้ว่าสปอนเซอร์ อ่ะ ครับ พวกอธิบายให้ว่ามันแตกต่างจากอันอื่นยังไง ดีเดี๋ยวต้องไปลอง ขอให้เนื้อนุ่มอ่ะ ก็ผ่านละโดยมุมมองนะ ตอนนี้ทีม 555 กับฮัปเปอร์นี่สเกลพลังต่างกันเยอะไหม ผมว่าใกล้เคียงกันนะ ใกล้เคียงกันใช่ไหม อืม จริ ต้ ง อง ๆ ในความคิดผมว่า 55M เดือดกว่า แต่ว่าในในแง่โดยรวมอะชัปเปอร์ดีกว่า ประมาณ ใช่ แบบว่า ครับ ระบบ ระบบชาร์เปอร์ดี เอก ว่า อ แต่ระบบชาร์เปอร์ในมุมมองของแอปติดคอนแทคเยอะไปหน่อย อืม คอนแทคคิว ใช่ ต้องรอดูอ่ะ มาคอนแทคคิวกับทีมเทียร์หนึ่งจะเป็นยังไง ถ้าทำได้ก็โอเค เพราะว่าทีมเทียร์หนึ่งมันเล่นไอ้อะไรแบบ ใช่ นี้เยอะแล้ว ถู default ก เลยมันละเอียดกว่า อืม แล้วเรียกได้ว่ามันเจ็บกันมาเยอะ มันโดนไปเป็นเล็กมาเยอะ ใช่เอาจริงๆในมุมมองผมอะทีมเทียร์สองระดับสูงอะมันก็ใกล้เคียงเทียร์หนึ่งแล้วล่ะแค่เกมเพล ใกล้ ย์นะ ใกล้ แค่ ผม เก ว่าม เพลย์ ผม ใน ว่า การ สู้ ตัด ได้ สิน เล ใจ ย ใช่แค่เกมเพลย์ในการตัดสินใจที่เร็วอะผมรู้สึกเทียร์หนึ่งจะเร็วกว่านิดนึง แต่เกมเพลย์มันจะดูแบบเร็วกว่า นิดนึงนั่นแหละคือความได้เปรียบแต่ ดู สุด หนอง ท้าย ชินดิตอนขึ้นลีก อืม มาโดนตื้อแบบเมาหมัดเลย ตอนนี้ เมา อย่างโหดเลย ใช่ สุดท้ายผมว่าใกล้เคียงกันเรื่องเอมเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แค่เกมเพลย์ตัดสินใจแล้วสั่งแล้วไมเกมของไอเกียว จริง ๆ ผมว่าจังหวะแม่งสำคัญกว่าเอมเยอะเลย ถูก มีเอมไปจังหวะไม่ได้ยิงก็ชิบหายเหมือนกัน อืม เมื่อวานไม่น่ากดลิควิดเลย โอ้ เพิ่งเห็นว่าไอ้นี่ก็ไม่อยู่มินิบู อ๋อ เออ เมื่อวานพี่ก็บอกแล้ว มันกดไปตั้งแต่ตอนเย็นแล้วดิ มินิบูเน็ตไม่อยู่ ไอ้นัทไม่อยู่อะโอเคผมจะเจอ EF นี่คือไม่ได้ละ EF แม่งโหดเกินว่ะ ตุรกีมันไฟล์พาวเวอร์อยู่แล้วอ่ะถ้าเห็นผู้เล่นตุรกีคนไหน ผมเห็นไม่มีใครไม่แม่นสักคนอ่ะ ยิงเดือดทุกคนเลยผู้เล่นตุรกีอ่ะ ไออัลฟาเจอร์นี่คือแบบยุคบุกเบิกเลย ใช่ อันนี้ผมในมุมมองผมว่าตุรกีมันยิงดุมากจริง อยากดูเฟนัติกแล้ว มันจะแข่งวันนี้มีปะ ๆ วันนี้เอ็มมาติกใจแอน อยากดูเกมช้าเหรอ อยากดูขจักร โบเตอร์บอก20 วิอะไม่ตี20 วิเวลา โปเตอร์ได้พี่คาวได้โอ้โหสบายแล้ว โอ้พี่คาวของดีอยู่นะ
เอารัสพี่โบ๊ทบอกจริง ๆ คนที่มาแทนนึกออกแล้วต้องเป็นรัสเซียเท่านั้น เพราะว่าเราเอารัสเซียออกแล้วเอารัสเซียมาแทน อ๋อ ผลงานไม่สนขอเป็นรัสเซียไว้ก่อนโอ้โหดูเสื้อเซต้าดิ มาแล้ว แต่ละอันนี่คือแบบแน่นๆอ่ะโตโยต้า JCB Red Bull เอียเท่าไหร่ รุ่นใหญ่ทั้งนั้น อินโซนขวา เอ มือ อ กิกลี่ว่าซ้ายบนหน้าอก เป็นเล็กซัดด้วยเล็ก ขับรถกี่คันเนี่ยโตโยต้าเล็กซัส ครบเลยนะเนี่ย ดีว่ะ สังกัดเขาแบบรับ ประเภทเดียวกันในเรื่อง2-3 อันเลยวะปกตินี่ไม่ค่อยมีให้เห็นนะ แต่จริงโตโยต้ากับเล็กซัสมันก็ โค เค กั รือน เดียว ตัว เครือ ตัว มัน เออ ใช่มันโคกัน อ๋อ เครือเดียวกันเล็กซัสจะเป็นแบบไฮนิดนึงลักชัวรี่หน่อย นี่ต้องไปดูของT1เนี่ยโอ้โหอันนั้นของจริงเลย ตัดกลับมาที่ไทยตอนนี้ เงียบกิ๊บ ไทยต้องเอาหน่อยแล้ว เออ ดู จริง คอม ถ้ารุ่นใหญ่ในยไทยลงนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะแต่ละองค์นะ ใช่ เขาไม่มองอันนี้ เดี๋ยวดายตัวที่เขาไม่มองนี่แหละ เราทำให้เขาสนใจยังไม่ได้ แต่ก็อย่างว่าแหละ เราต้องสักแชมป์หนึ่งอ่ะ อาจจะมี รอดู ลองแบบว่าได้แชมเปี้ยนสักอันหนึ่งอะโอ้ โอ้ โห โห มาเลย ข่าวประโคม มาแน่ จริง ๆ คนไทยเก่งเยอะมากเลยนะ เก่งผมว่าคนไทยเก่งเยอะ ก็ดูดิเข้าลีกไปเป็นรองจากเกาหลีแล้วตอนเนี้ยจำนวนคน อืม รออะไรอ่ะ เทียร์ 2ก็ของไทยหมดตอนนี้เซาท์อีสต์เอเชีย คือไทยเก่งเยอะ แต่มีปัญหาเรื่องกำแพงภาษาแหละ ที่มันแบบฝรั่งเลยเข้าไม่ค่อยถึง ขาดโค้ดเก่งๆ ยังไม่ลงไปลุยอ่ะ พี่เอ๋ย ลงไป พร้อม เหร ยัง นั่งภาคอยู่ อืม เหลือพี่เอ๋ยกับพี่อาร์มเนี่ยพี่เอ๋ยเป็นโค้ชไหม พร้อมยังไงเอ่ย พร้อมแล้ว พอโดนน้ำห่างๆไว้จีกลับบ้านเดียวา พอสบอกพอสจะถามเลยคืนนี้กินอะไรถ้าเล่นแบบนี้กินแค่หมูปิ้งพอนะผมก่อนขู่ไปก่อน ขอให้พี่เอ๋ยบอกจี ใคร ใช่ไหม ตารางกินแค่ข้าวเหนียว ไม่ต้องกินโปรตีน โหเศร้าเลย อุ้ยตั้งใจเล่นทุกคน กูบอกเลย แพ้ไปแม่งสุขภาพก็ไม่ดี ใครทับแฟกเดี๋ยวให้กินหมูติดมัน โอ้โหติดมันด้วย โอ้โหถ้าเจอคนออกกำลังกายหน่อยนี้ไม่งโคตรโหดอะลงโทษโหดจัดอะ ปาดเหงื่อที่หมายว่าโอ้โห คือประเด็นแบบไอ้กินเข้าไปอะไม่เท่าไหร่อะแม่งต้องไปซ่อมอะไปเอา ต้องไปเอา ไขมัน อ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 ก ก อะ โอ้โหหนักจัดอะ เดี๋ยวพูดแล้ว กินอะไรดีแนะนำหน่อยเร็ว อยากสั่งอะไรกิน ขอ พี่เอ๋ย คนละ ต้องบอก 1 เมนู งี้ถ้าเกมนี้แพ้เนี่ยเดี๋ยวพี่จัดมาม่าให้คนละ3 ห่อแบบโซเดียมล้น อุ้ย 1 เมนูเหรอ ขอ 1 เมนูเอฟกับเอย กะเพราถั่วฝักยาวผักล้วน เพื่อนเปลี่ยน เปลี่ยน ได้ น้ำ ไห ใส มเปลี่ยนได้ไหมกูไม่ One กิน foot ถั่ว in the ยาว door already, but who About knows? to Especially with the compositions here. Kala Electric yeah. Time had some หนักกว่าเดิม opinions about Mèo that one khai as đen. well, and I feel like I share similar sentiments. I mean, ข้าว texture หมู on แด the งพี่ chamber. ไปแบบไม่ราดซอส โอ้โห Yeah, I โค mean, he had a ตร great ฝืด map in ปืน map คอ one. ไปเลย He can do it again here in map 2. Gen G might beปืน off ที่ to หมายเข้าหมดในเวลา a ส่ง flyout of a แต่ผมชอบ start กิน in ข้าวไก่ stage ย่างนะ 2. แล้วก็โรยน้ำปลา They ใน did most recently get a Hey,ข้าว 2-0 ไก่ย่าง over กิน ZETA. ถ้าเป็นไก่ย่างมันไม่ค่อยฝืดอ่ะถ้าเป็นหมูแดง Matchup ฝืดจริง โอ้โห Feels like it could be similarดูก่อน stories นั่ง as ห well. มู but แดง this มันไม่ค่อย stage เจอ for เจ้า both ที่ไม่ค่อย teams ทำแบบ is ติด gonna มัน be อะโอ้โห already quite an interesting one as well. แต่ถ้ามีน้ำหมู It's แดง been a ปุ๊บแม่งอร่อย while เลยนะ since แม่ง we've เปลี่ย seen น this เลย map, เปลี่ยน but โล just ก จะ last หวานจัด night, เลย ต้องมีพริกเผาไว้ Tyloo EDG, Right. Sage was used Hey, by big pal. Tyloo to take down ดูไม่ปิดด้วยว่ะ championship quality EDG as well, so We who come back, knows? wow. We'll start things off. ทำไม แต่ว่า เซต้า มัน ค่ายกลเยอะ มั จัง น วะ ไม่ดีขนาดนั้นปะวะมัน Oh, นั่นเนี่ยกูว่า Blender. ออกมารับ Gen G are the ones that are doing the majority of ค่ายกลเยอะไปหน่อยอะ คือเท่าที่ดูเนี่ย And the ถ้ามัน wall. มาแค่ตัว So 2 ตัว double โอเค knees. แต่ถ้ามาเยอะอย่างเงี้ยมัน maybe Ui, không. Eco is fighting back. Last player standing. Good attempt. โดนเทคเจอร์หมดข้างหลัง 1v2 though, as Texture did pick up XDLL elsewhere off camera. Plants
Gonna be Bye. committed here. The coverage is Go good back from there. Texture, but he Oi. dives away from the line on the wrong timing. The plan hasn't gone down. Now it's really in check. Eco gets it done. That is a แล้ว bit ตี of a เนี่ยมันไม่ mishandle แผ่น from ๆเป็นตั้งแต่ Gen G. แรกเลย It seemed ตื้อ like ตื้อ they อยู่ knew where he was coming from, and then Texture นี่หรือจะเชื่อว่าช็อต จะได้ลุกขึ้นมาโฮแบบช่วยเพื่อนโฮชิว Slight mistakes. I mean, let's แต่ take เพ a จ look ก็ at ไม่ it เพจจะ again. ตื้ออยู่ได้ How often do we see May these Lutan kinds of Tamai. plays Tamai. from ZETA? They had, that trap composition back over on Ascent, but here they Yes. just swung out. กับดัก Off กลาง the ไม่ดี smoke. เท่าไหร่ในมุมมอง Some Ah, Bang Man sharp nói đây. shooting from Eco. Granted, he was doing that over on Ascent as well. Almost brought a round back due to his Sheriff alone, if not for Athena's clutch. So this is now one pistol in the series for ZETA. We'll see if they can continue to build off of it. They've ๆเล่น got อย่างนี้นี่คิดถึงซิงค์เลย good นะ guns already in their hands, but just a default 2-1-2 hold ไอ้ to ซิงค์เล่น start ดีด้วย this นะ round. สิ่งที่ดีแต่เจ็บอะดิไม่ได้ไป So ต่อ Genji gonna be happy to take the เป็นไร ulti อะ orb. Cage and a trip ไม่รู้ setup เขียนว่า here อินเจิร์ด โอ้อินเจอร์เลย for อะ Genji to try to get past and well เอาจริงถ้า That'll be ถ้าทรง easy. นี้นะ Shota ติ้ง using ยัง that อยู่ cage เนี่ย to แล้วเปลี่ยน perfection. ลายเกมเป็นอีฟิน่าเนี่ย ให้เจนจีอัพเกร Definitely ดอ่ะ not. Meanwhile, Karen's on his own expedition. โอ้โหหลักเกียร์เลยด้วย The A เป็นหลัก main เกียร์แบบ area. เศร้าเลยได้ยินคำ It's นี้ already been walled off. เอาถ้า Texture ผลงานดู start this อีฟิ one น่า off with some นิ่งจัดเลยนะ marksmanship. เข้าใจ เจ็บ It's ข้อ gonna มือ be นะ quite a ways away before they can actually start to push in, though it's not fully cleared out yet. So they want Cái to chăng? see if Zeta is going to be giving them มี more คนทุ่มเทอยู่ angles คน to นึงครับ work เจนจี around. ตอนเนี้ยทุ่มไม่หยุดเลย Texture's kind of stuck in ตั้ the งแต่ไหน corner แต่ไร needs to เออ help to get out, and that looks to be in the form of Genji actually initially kind of Okay, committing towards this Kalon, B how side. Smoke does go down, which slows things, but they are still working their way forward. And they're Echo, actually starting to okay, swarm Echo onto the side. side. The wall goes up just a bit too late. โซมาพอดี Absol out in front and on top of it, and that plan will be denied. So ถือว่ายิง pretty good ยิง round, ตัว all วาง things ส considered ไป for ก็ดี Zeta. อยู่ And ไม่ it's ได้ an เงิน attempt by ใช่ Genji either way. You want to try to get that spike down. การ get ผม some จำได้ว่า extra เจนจีซันเซ็ต money มัน for the มัน next หนัก one. อยู่นี่หว่า But สงสัย this ทำมาใหม่ is what you อยาก want ซ้อม to see from Zeta. Startingแล้ว with เซต้า good sense เซต้า of ก็โหดด้วยนะ Genji's ซันเซ็ต trying to อะ approach this round. You saw the Sage. You actually get right into the position where the wall kind of boosts you up even. And that's just extra sauce. ตรงเนี้ยถ้าแอปโซไม่ได้ปีนวอลจะเป็นอีกภาพหนึงเลย Got to keep up that momentum. Japanese team saying that this is their best composition, best iteration yet. I mean, let's see some of that. Guns in hand for Genji, first time in this map. I bring with it a bit of change. Decent damage from the round previous as well. So once again, Zeta off to more passive position. ตอนนี้แตก showing เป็น it เป็นฟรี could เอเจนต์ be หรือแค่เป็นอินแอค scouting ทีฟ around a little bit more ใน though. มันยังอยู่ As ใน the camera T1 towards อยู่ B นี่ main อ๋อ kind of has an inkling of น่าจะ Genji's เก็บไว้ก่อน presence. Kind of callsมา some of กิ the นแบบ team ว่า over. Absol pushing หลุดด้วย down middle. ต้องไว้พัก A treacherous path ahead of him. มากินมันต้องเป็นทหารใช่หรอ Navigated it Right. pretty nicely so far. He's น่าจะ kind of ไม่เกิน split the 2-3 difference ปี between นะ the team ปี 2 and ปี the นะ Texture. He's the meat in the Ao lá. sandwich. Ash is so close to อุ้ย death. เอาละ ได้ยิน ไฮไลท์ No idea Absol has made Lu this lư move. plau. And it's all Lu about yang, whether orครับ not he finds the timing. And if he does, it should be 2, which it will. ไปเลยครับ And ฉกเฉียวแล้วเลี้ยวกลับ the spike drop too. That's a master stroke from Absol. Texture is able to dig out Yeah. XDLL, but not ตอนแรกเมื่อกี้นึกว่าจะ cost ไม่ of ได้ his life as well. ได้ยินแล้วน่ะ Big trade now. Genji's only way forward is to pretty much step into this B side. Off angle's already held by Zeta. เก็บได้ Too much to do. Great round though from Absol. That's the 4K. แอปโซมันเอาให้ว่ะ It's been a quiet start to the map. Hey, from Tan, Gen G, there's no doubt about that. It's a little bit quiet in here as well. Sao The Gen G fans are a bit perplexed about things so far. You would have to be. It's a far cry from what we saw over on Ascent. Definitely slowing things down this much further. And in all that absence of noise, it's Absol who sneaks in. Like you said, that's a lot more lively. Lovely to see the Manny Zeta guy. ให้ร้าน Still ให้ร้านที่เซต้าวอตปาร์ตี้มันดูมันดีนะ ดูอบอุ่นดี มันเปิดบ้างปะถ้าไม่มีคนเข้าเราก็จ้างคนมาพี่ โอ้โหนอกจากเราจะขายไม่ได้กำไรแล้วยังจ้างคนมานั่งอีกเหรอ มันฟังแล้วมีแต่เจ็บกับเจ็บวะ ไม่ต้องจ้างหรอกแค่กินฟรีก็มาแล้วฮะ
แค่กินฟรีก็เจ๋งละใช่มันร้านเดิมตลอดครับของเซต้า We'll kind of have our fingers crossed for the timeout. We'll see what Solo can cook up. It worked out pretty nicely for them back over on Ascent. ซอแบบที่แล้วก็พลาดวิติ่ง But สา for ม this ราวเว้ย round, though, partial buy, you got Tour de Force. Yeah, what? I don't know. They're just going to rush into A? Yeah, might be a bit of a quicker one. Fast lane down here from Ash. And indeed, Genji trying to go fast, but they will be slowed down by that orb coming through from XDLL. Quickly well played. Smokes as well coming out from Sugar Zero. Now all the positions being held. Thinking about the wall. Let's listen in. เอาจริงพอเทคเจอร์เหลือแค่ 이게 조심하고 이거. แซมเบอร์มันก็เหมือนโดน 나오는 건 내가 เนิร์ฟ 보는 เทค 중. เจอร์เหมือนกัน 얇게. อืม 아, 쓰라면 픽 잼, 어, 너 펌핑 jet, 한번 하자. 리온. 펌핑 한번 하자. 괜찮아 지금 라우라. 하죠. 앞에 하나 있고 기다려. 내가 열어줄게. 확인. โอ้เทคเจอร์ย้ายเจนจีเหลืออะไรอะ 그래 이거 짧게 가릴게. 어. 기다려. 점핑 웍친다. 그럼 사이트 블락 까줘 이거. 스모크 깎고. 블락 깠어. 안돼. Well, no secrets as to where Genji are going. ZETA have rotated a few players across. Still stuck behind that dark cover for now. Sugar Zero boosted up. อ้าว Does get himself just the one. The trades are good from Genji. Eventually, they burst their way through in onto the site, but very low on Athena. Ash also tagged อั up นนี้ as คือ Max สิ่งที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้นในวงการ หนั โด ก ย มากเลยว่ะ เหมือนลิค Very วิด much ว่า so, especially with that wall. Athena, though, a different Yeah, angle being side taken by mode up. Shota. ออกมา Ballsy ทอนให้ push. Athena's going to go down early. Brings it back to a 2-on-2. Karen is going to need some assistance in a second, but headshots are required, and they will be delivered. Karen for one. Ash on the line as well. They can double swing this line. Smoke goes out as well to make life more เนี่ย difficult สิ่ง for ที่ไม่ควร Eco. Was สมควร a จะ hard เกิดขึ้น fought ที่ไม่ควร thrifty, เกิด but ขึ้น Genji นะช get นะ it บ over น the นัดมา line. แพ้อีโค There's เนี่ย just so much uncertainty coming out from Zeta. They weren't expecting that burst at all. Felt like they had the round, knew that Genji were sandwiched in towards elbow. But as เด็ก soon ใหม่ as เล่น that ดีไหม Sable แบบ gets แรกดู propped โดนล่า up, ประชุม even with the elevated position from ก Sugar ลางครับตอน Zero, นี้ Karen with some sharp shooting just gets it done. ประมาณ man. 4 It ทับ 10 blocks off so much for Zeta as they come in on the retake, forced that one single angle, which at this เพ point, ราะอะไรวะ Genji มัน just เกิด had ขึ้น that บ่อยเลย down. นะ The slight little sidestep from Karen even, a little microplay to offset the crosshair เปลี่ placement ยนแบบ as ไหมตอนแร Zeta กว่าจะ swung. ใช่ตอน This นี้ is ไม่ค่อย amazing. มั่นใจ Now you start off with the round as some early pressure comes in, baits out so much utility from Zeta. Yeah, Genji have kind of faked that they're going to go for ล่าสุด the จะยิง exact ตัว same เอ thing ง they ละ did in the previous round, and instead they reroute their way into mid and they go fast as well. ZETA are scrambling to try to secure this rotation, but Genji are relentless into the B site. It's just Shota. And Prowler is going to find him, and Rascal will finish him off. That is a real masterstroke of a mid-round call from Genji. Ash is revived. แอดบอกขอบ Only ใจ to เพื่อน die again. It's ทีหลัง information. ไม่ต้อง Now you kind of know I Zeta's guess. already there. Face your Yeah, I mean, fear. ZETA, where are they coming from? Might be from the defensive spawn side. Possibly. Nightfall as well. Well, XDLL not going to have too much success with that walk up. Gets the slow orb through, but Rascal has another angle to fight on, and the backup of Karen as well. It just seems to be no way back in for ZETA. One enemy remaining. Shouldn't be. Down to just Sugar Zero, who desperately tries to tap onto the spike, but with his position revealed, จี เลยอะ easy sprayed out. Genji back into the game, 2 and 3. I love that round from Genji. That was แต่ beautiful. ยังนำอยู่นะ That's some macro gaming right there, and that's what Pilly was talking about as well. Genji definitely clearly ahead of ZETA in terms of the macro game, right? Like off the previous round, like you mentioned, kind of thwarting the intentions, baiting out that much utility, and it's so fluid from them as well, almost as though they already kind of pre-planned that. Yeah, goes all the way up middle, down to the, you know, the res perhaps, but I still think that one gives them some slight information. as Sure, to- I mean, it's not the end of the world, is it? Especially given the circumstances. Now back to perhaps a bit of a slow round here for Genji. Gonna work their way out into middle, or at least Ash is. Going alone though, so wants to be a little careful here. Smoke's coming back. It would appear that ZETA want to recontest mid, and Genji will respect that. Actually make use of that แพ้วินไม่น่า slight แพ้วิน window เดียว to, perhaps poke around Yeah, so- elsewhere. Oh no.
เสียทรง Sold out of the picture early. ดัน Karen's ยับ gonna ตอนนี้ find another. ภาพไอ This เซ is นเลย just ตอนนี้ fishing. ภาพเดียว The กันเลย bait was ฮะ that early peek out from Ash, and unfortunately for ZETA, they actually bit it. มันโคตรบอลระบบ Instant 3v5 on just pistols as well. This is going to be an easy slam from Genji. Full kit of utility as well. I mean, this one, you just flash รอดไหม side, โซว่า sprint in. ไม่รอด Rotates come across though from ZETA. So a couple of good shots and they could cause a bit of a มี ruckus. คนรอให้อยู่ Will dislodge some of the ability for ZETA to actually May have an have impact tài on that tài entry. It's just going to be if Genji actually Tài push có mấy đường forward, but vòng they vàng are being disciplined enough to avoid that. So no harm done really to Genji thus far. Now, time to push เอา the เท็ก issue. เจอร์ XLL ไงทำกันนะ It's a matter of texture. The rest of Genji still kind of just waiting to figure out exactly where Eco was. Now that he's been spotted, I think they have a pretty good understanding of what they need to do on this map. And the answer is really nothing. Just hold position. XDLL Player standing. and wanted to have a crack. It's not going to pay off. So 3-3. Rather laboured round in the end for Genji, but they get it done. จีจีพี่เอ้ยจีจีกับเรา This หก is off of the timeout, and you can just see how คิดว่าไง effective it is as well. The coach's value definitely proving itself. This is, of course, an anti-eco, and yeah, you could maybe say Texture did get a little bit greedy, but you know what? They have cash to splash, so why not? It gives them information. They know exactly what they're working against. มันดู Just ยิงกัน holding ใช้กระ those สุนน้อยดิ positions towards the end as well. 나이스요. มันถึง It's a little more 7-8 นัด difficult เนี่ย for ไม่รีโหลด ZETA, อ่ะ especially on the defensive side. They're แดดอยู่ครับยังอยู่ quite a TL bit of information that they would want otherwise. They had trap setups ผม before. รู้แล้วเมื่อวานทำไม over แนท towards ไม่ A ว่าง elbow, วันนี้มัน but ต้องตื่นเช้า not มา anymore this time. บินมาแข่ง Different ให้ซีเก็ต positions, but also great slows to kick things off. But Early I feel picks, like he early was trades. Slows everywhere. Get real Ball's out. going to go up. XDLL He wants to res. slows things down even more. Want to try and take the fight. จะรักไก่นี่หว่าไอ้นี่ รู้ทันครับ Res was, I think, the last thing from his mind in the end. Yeah, just gonna spot out his bones barrel right before his eyes close. Ooh, Absol ตายทีเกีย thinking about it. ปั๊มแบบ อุ้ย Nice line to Oh, findคน himself เดิน on. Rascal walking straight at him. Routine shot for Absol. Brings it back to 3-on-3. Mid. Ooh, the push from Eco. Catches Texture off guard, but Athena has the chance to equalize. Oh, they're all out everywhere. Yeah, too many targets to shoot at. Now it's a drone. Meanwhile, by the way, One enemy TP remaining. เอาครับ towards 1v3 B. ครับ Karen กับคารอน to try andคน make ดีคน something เดิม happen over there. It's all a bit messy. The plan is now down. It's been revealed as well. TP might have been heard, or at least considered by ZETA. They're marking the A main position. Where else of could he B main. be? There's a couple shots. There's a good couple of shots. Hang on, half นี่ dead, อ่ะ but it doesn't คารอน matter. คนดีคนเดิม With a huge 3K. ไม่ควรนะ วินที่ไม่ควร Oh my god. Once again, Yeah, the man, winner but comes to all their like, deaths. Let's watch that one more time. มันมองอะไร Never มันดู take this man off of ก the ระโดดมามอง controller, กำแพงตอนนั้น please. น่ะ Big Time's gonna have a word with you if you do that. แล้วตัว against สอง you, ให้อย่างคม Genji. It starts off with lovely aggression and the slight trap play as players walk back towards middle, catching Genji mid transition. One enemy Athena was even taken down, but just the slight flicks, โอ้ ever so slightly Oh, controlled bastard. bursts. He's always able to reset, and that was always what made Karon back นิ่ง then จัด Timeout. able to isolate duels so ทำไมมันดูง่ายขนาดนั้นวะนะ มันดูง่ายเลย ผมว่ามันประมาทไว้เมื่อกี้ มันเหลือ3 คน 3-1 อ่ะ มันไม่คิดว่าจะเกิ กำ ด ลัง การ งงตอนเอฟโซโดนยิงเห็นปะมันยังแบบเหมือนกระโดด อะไรท่าอะไรของมันอยู่เลยน่ะ Pick. That's gonna be a hell of a career milestone as So well. I dare say he's getting that this game. Yeah, no way he ends this half without getting one more kill. He's got the outlaw this round as well. Hopefully we don't cast a curse that. That would be grim. No way, no way, no way. I'm gonna
laugh my ass off if that actually happens. He doesn't get หนู a เพิ่งตื่น single ฟอร์ม Gen G kill. ดี Leading ฟอร์ the มดี ฟอร์ม charge ดี right now. He wants it here. Let's go. Round 8. It's hunting season. Texture looking for 3,000. Fina. Look at how far back ZETA are playing. They don't see anything towards A, so they kind of have an idea. But position's been scouted now. They're going to go. Or they're going to fake going. They went half into the cage. Try to draw a rotate across. Texture again hunting to see if there's anyone peeking for information right now. No info needed right now for ZETA. They are going to lock in with these players over towards B. Swing comes through. Absol goes down to Ash. A double kill for Ash, but he hasn't checked the corner. He does in the end. Spin back around. No kills on offer for Texture. They're going all the way of Ash. Spike planted. Smoked off. One enemy remaining. Oh no. Oh, no ace. That was just everything we didn't want to แล้ว happen เป็ in นคา that รอนอี round. กแล้ว Texture didn't get a อันนี้ kill. คนดี Ash คน didn't เดิม get the ace. What's going on there? ไม่ปล่อยให้เพื่อน Ash เก็บ almost missed the corner,คน but ดีคนเดิม finds it at the end. It's almost kind of also standard operating procedures for Gen G. I kind of like this, I don't know, reformed identity for them. I mean, One it's enemy always remaining. been in their DNA still, right? Texture as the sniper, the rest of them as well. Always with 4Ks, some lovely bits of humor to keep the spirits up for the whole team. จะเป็นใครไปไม่ได้อยู่แล้วนอกจากคารอน 5-3 the คือ scoreline. แบบ Gen นี้ G again look like they want to be going fast here. Ash is so quick through the middle of the map. This is crazy. Prowler hunting and Texture gets his 3,000th career kill in Pacific. Gen G are off to a good start. Ash with this flank is just causing such a ruckus. It's gone a little bit wrong though as the retake comes earlier than he had anticipated. Team now stuck inside of elbow. Last player ยิงพลาด Unfortunately, it doesn't look like it's going to be the round that Gen G wanted it to be. I thought that started so well. I mean, Ash's space was really good, but I We don't kept think he was up. expecting that ไม่ extra ต้องก็ player ได้ so ไป close. วางเลย Yeah, no clear way out. Raxco, though, might have some ideas. If he's able to cut someone off, could route back towards a main and get some res in. Yeah, this would be a big kill if he gets it onto Sugar Zero. I don't know if he heard him. Oh, certainly not. Great angle. วางขึ้นไปหนุ่มนี่จะมาหา 5 ตัด to ก่อน 4. ZETA are still in the fight at the moment. Quite competitive Mr. this 4K. map so เลยครับ far. รัก And ษา it all การเงิน comes นะ down to also just some slight team เกมสู play สีอยู่เงินไม่ moments ค่อยดี coming out from ZETA again. I mean, they start to adjust around this A-side execute that Gen G has tended to employ so many of those rounds early on from before, after ever since the timeout was called. โอ้ But right now, either way, career milestone hit. Just gonna keep moving forward. Up in his hands. Conditioning's already been done, so it always keeps a couple of ZETA players invested at least towards A. But ZETA trying to stay ahead of the game as well. They got 3 players stacked up outside of B site. B site has typically been a point of contention for Gen G, so you can understand it from ZETA. Now let's go forward. Doesn't seem like it's going to be a commitment from Gen G though. Yeah, I'm a bit curious about this one. The trips are set quite far back. So ZETA playing quite defensive positions, just waiting for Gen G to walk into their crosshairs and traps. Flashes everything ready, stuns as well for Absol. But after time elapsing, oh no, rotations. It's just Sugar Zero alone on A. This is terrible for the Japanese squad. Jiggle peeking that corner as well. If he does that at the wrong time, Texture is going to pop him. It's a missed shot. So information, at least for ZETA, but I don't know how 30 seconds left. What? useful that information's really going to be. Gen G are going to get in and they're going to get a plan, and now you're going to have to play a 5-on-5 retake. And look at the wall again as well. So deep. It's Spike going to take planted. quite a bit of work to pen. chip away at it. ดูจากทรง Meanwhile, แล้ว the rest of ไม่ Gen รอด G are so aware as to the only other ไม่ avenue รอด of เลยอะ victory for รอ ZETA. ด Marking the drop. Texture has the op. เจอไพ่เหรอ Not connecting much with it in this round so far. Athena up close and personal will be noted but not dealt with. Shota does get two eventually, and now it's Ash's turn to try and double down. เรียบร้อ Doesn't happen. ย Gen เด็ก G เจอ capitulate. What Victor on Park. earth happened เยอะอ there? ยู่แล้ว You got to take a look at that again. Multiple shots
but some whiffing ultimately leads to this 5-5 scoreline. What a way for ZETA to just continue pushing forward. Witness the slight whiff, and that was the opening for ZETA to launch themselves into sight. And Shota, oh, they lined up perfectly for him. Unfortunately, the positioning there. But great multi-kills then for ZETA to bring the score to a tie, and now they're going to be the ones with an op. Texture buying back in. Back towards A site too. Yeah, a bit of a change in defense from ZETA this time around. They do have SDLL over there this time. And the wall going up. No one on top of it, but information there for Gen G that there was a player or two. They did spot Sugar Zero and they have dealt with him as well. Ash again, the double on the entry. Nightfall goes through and doesn't spot anybody else, but Absol is still lurking around. This time, Tech Shot will make no mistake. And Ash is doing what needs to be done. Gen G มันบรรจงยิงจะจัดเทคเจอร์ไว้ใจได้จริงมันจงยิงแบบ I mean, this is fantastic. Tremendous work coming out, especially from, I guess, the new IGL of Gen G, Athena. Calls it out right from the previous round. Kind of gets a sense to how ZETA might set up off of this round, especially since the previous 8 hit didn't quite work out, right? So surely they're not going to stack it again. Even if they do, it's a full 5. As soon as that wall comes out, they slam it shut. And everyone just asserts themselves from Gen G over on towards elbow, overall over the A site. Without numbers, with all that utility spent, ZETA couldn't fight back. The next round comes up, and it's the last one of the half. Texture brings toward a force. ZETA asserts themselves in middle. Athena's continuing to push that with the spike. Oh, a couple of whiff shots there from Karen, but recalibrates. There's Res involved in the meanwhile as well, so we're back to a 3-on-3. They know that they've got Shota dead to rights in the corner, but he's going to go down swinging if it goes down at all. Eventually, Texture will catch up with him. Ooh. หิวเพื่อน Gets chipped down to ไม่มี 6 ด้วย HP as well. Possible 1v2. I don't want to count XDLL out yet, but this wall might make it a bit more tricky. Maybe not. His only choice, he steps out towards market. Texture has a great line for this. It's not actually watching it, is he? It's Rascal that's watching. And Rascal that's hitting the headshot as well. 7-5. An important round at the end of the half keeps Gen G with their noses in front. Yeah. Still feels like both teams are relatively treading water with how close the score lines have been. 6-6 from the previous map, 7-5 on this one. But Gen G are definitely ahead. I mean, you can still see the effects of the round-to-round calls. This one, ZETA just kind of crosses their fingers and hopes for a good mid-push, trying to catch Gen G off guard. And they kind of do so. Not until the trades all come in, and then lacking trades on the other side. Fortunately for them. ดูทรงจะ 2-0 หรือเปล่านี้ ตอนนี้น่าจะ 2-0 ไงนี่ขนาดแบบนี้ขนาด2คนใหม่จริงๆยังไม่ได้เล่นนะยังเละเทะขนาดนี้ถ้าฟูลทีมจะเป็นยังไงวะเนี่ยถ้าDay 1, we're map number 2, but yes. เฮ้ย half time พักไวเดียวชอบว่ะ I think for both teams too. I do kind of want to see more from ZETA still. They did take the pistol on this one. 30-90 นี่ยังราคาเกือบ 40,000 อยู่เลย Again, Gen G stacking up towards middle. 90มันแพง Should have held the stack. It would have been the perfect size hold. 30-90 มันเก่ามากเลย I don't know who it was. I think it was Ash that sort of was like, I don't really want to do this, and left, dogged the boys, so to speak. แล้ว50-90 ตอนนี้เป็นไง Buckled at the knees. It's quite a bit of pressure. Not gonna lie. But แต่จอฟ้าบ่อยมากนะ in control, especially เป็นไร towards ไม่รู้ middle. ก็น่าเบื่อ จอฟ้าเหรอ Texture on his ใช่ toes. แต่จอฟ้าเดี๋ยวเลย
does have a trademark ข to อง try พี่ to จอ work ดับ off มาเลย of, but 4090พี่อะ ZETA ดับ take ปุ๊บ their แล้วทุกอย่างหลุด time. หมดเลยอะ Genji have already มัน rotated มั and น split themselves มันเหมือน thin. เป็นที่วินโดว์มันบั๊กหรืออะไรก็ไม่รู้ So ไม่น่าเป็นที่ really, การ์ดเราหรอก balls in Zeta's court. Yeah, 100%. Genji don't really have the ability to be the proactive team here. They don't have many options. They have to play this แค่เออร์เลอ 1. ร์อันเดียวกับพี่หรือเปล่า Just waited for the smoke, always playing it เออ safe. ผม เออ จอฟ้าไปเลยดิ Drone now heard แล้ว by ก็ Tech. จืดเครื่องแม่งดังจืด ไม่ แล้วก็จับ ที่ เลย ไม่ใช่จอ Let's ฟ้า see what he ที่ can จอ do. ดับ Now he has to hit some shots. Got that headhunter, and how many will he แต่อาการจอกระพริบก็เป็นเหมือนกัน Before porting back, got a bit นานๆเป็นที greedy ใช่ for the จอ second พิ shot. จารณา It's a เป็น good thing ที that he did. 30 seconds แล้วเมื่อ left. วานเป็นไง 4 more rounds too. ก็เป็นตั้งนาน แต่เวลาเล่นเกมไม่เป็นนะ แต่เวลาแบบเปิดเว็บสตรีมทิ้งไว้อะเป็นแบบดูแข่งอะเป็น A setup in B ผมว่ามันเป็นที่ main. encode แน่เลย Texture hits ดูมัน another, ยิง then เน้น this จัด round อะ really opens up. Paranoia has gone well past him, เหมือ but นมัน still จังหวะ not able to รีคอย capitalize ของ on top เฮ of เตอร์ that. เข้ามือ Athena แล้วอะ dropping. เจออะ I do wonder จัง if หวะยิง Karen's อะ position will be overlooked. He's managed to creep out pretty significantly, and เฮ้ย there's a good นี่ก็เน้นเหมือนกั connection, น but now has to start to get on that defuse, and looks like he just wants to sit it. Goes for the half, อื and ม XDLL all over that in the end. So Genji don't quite manage to pick the pistol up. ZETA fighting back in the second half. Still a damn good try though. Lovely stuff from both sides. Starting things off with, the trades out towards middle, which really sets the round apart a bit. Texture though, definitely bought so much time and pressure away for his team, just being able to find those 2 quick kills. But ZETA instantly recognized what they needed to do, right? Considering that there may be rotations coming up, perhaps market, maybe main. Let's continue to push up, to do it together as a squad. They take down Athena, and that's where they really cement themselves in. Guns now brought up once again, and they take things There. ever slightly, so slow and steady. Yeah, don't want to be running into any stacks. Texture once again has got Headhunter active, but his head is the one that's been hunted this time. Kind of don't mind that. You would start to kind of read that Texture might be fishing out for these, especially as the chamber, and Yeah, especially 100%. the fact that he's Texture. So, I think it's a good idea from ZETA for sure. and then now to just decide on a site, take your pick. Either way, Genji are going to be either 2-2 or 1-3, and in this case, they pick the right one. ใช่จะรักไก่ Russell, there's nothing you Right can up. do there. ง่ายไปหน่ Drone อย gets ตอน the นี้ info. Easy kill for Absol. Looks like it'll be an easy round for ZETA as well. We need to wait until round number 15 for this half to really get underway. เฮ้ย 30 Hey. seconds left. And that's just lovely information nice. as well. And if you take a look at what's going on the site too, they've been kind of playing the long game for this one, feeding all the alt points over to XDL, who just got the spike down too. So we're looking at maybe a relatively early res for ZETA to work off of. Once again, always keeping options available for themselves. Just trying to maintain as much of an advanced lead as possible. We'll tie up off of this one. Minimal damage sustained as well means they're going to be going to the next round with weapons that can match Genji's full buy. So there's a real good chance for ZETA still in this map. It is Genji's map though. You'd have to think they've got something prepared on this defense. That's true. Haven't obviously seen the second half with the guns in hand. I'm sure that brings a little bit of a change. Won't be seeing Texture do that Back up. if he's got an operator or a rifle. 나이스. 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 아까 세트 해줄 거. ตอนแรก And มัน someone โชว์ตะมันโดน might ดรอป be a ไป bit ไหม worried ใช่ปะ about as well. If things switch up then for Genji to start to play maybe too passive, who knows? For now at least it's just going to be the guns though, ได้แล้ว and their own variation of the ace setup. Early wall comes out. ตอนนี้พี่ว่า DFM กับ Some slight เซต้า footsteps ใคร as เดือดกว่า well. It's going to be Karan to DFM. jiggle around elbow, or not. I just want to hold the paranoia for a swing from Ash. อันนี้โคตรโหดเลยไอ้ใครเดะ Looks like that is going to be what the setup will be. ใคร Ash เด็ก doesn't ครับ spot เมีย anything though. แอกจัดสองคนนี้ Keep holding on to that paranoia. Shota's still on the line. Genji going to look to try and clear him out.
อ้าวมือ Can't get the one วาง for เป้า one. คนวางเป้าแม่งชอบโดน The อะไร A เงี้ย side โดนฟาดที very nicely and Texture spotting Spike middle. down mid. This is going wrong for ZETA. There's another kill on offer, but Texture not พลาด game. เราไปเลยครับเท็กเจอร์ Continue that spray battle. There. Backs out, happy to take the 5-on-3 advantage and hold the site. เจอโดนล้อมจับ Side of Fina, Hmm. good swing comes through from both. Enemy That is a brilliant looking round from Gen G. They barely make a mistake. ZETA kind of walking into them one by สโม one. มันป๊อปพอดีแล้วมันแม่งดึงสมาธิไปเงี้ยมันเลยไม่ Gen G ยิง now they've got the guns in hand. No kidding. Genji just read ZETA like a book on this one. Effectively kiting the Japanese team too. I mean, you look at what happens out towards A. As soon as that happens, Texture gets a great read for what the rest of the map's going to look like. Starts to position himself to cut them off towards middle. Finds the one. ยัง Starts ยั to งไม่วาง TP away. แต่เวลานานไปแล้ววะ There was only one way forward then for ZETA, and เฮ้ย just not being able to find the mid-round calling to make it กวน happen. ตีน Now they're, well, it's just Absol completely surrounded. Tries to at least maybe get one more alt point, but แล้วมันไม่ยิงด้วย not นะ happening. Genji answer back. Bonus denied. Gen G holding on to the lead as well. This is a really important kill as well. The fact that this happens cleanly is a big difference maker. If you need the 1-for-1 there, or if somehow มัน you ใช้ get เป้า the อย่างนี้กันหมด couple, เลย you วะ know, พี่ it's a bit ดู more ดิ of a scramble to take เป้า that ส map เปรย์ control แฟนทอม as Gen G. 좋아요. Everything goes well for them. The initial push Bong outside defend of Bong A, ni. the hold in mid, and at that Bong point, di. the round is pretty much over for ZETA. They've just lost too much map control. I have to be honest, I'm scratching my head a little bit with that very deep insert for Shota, but either way now. โดนล้อหลอกไปที emboldened by the ไม่ต้อง past plays. ไม่ต้องค่ายกลอะไรเยอะ เอาตัวหนึ่งมา And ยิ a ง good ดีคอน start หลอก for Gen G. Đừng- It's got ZETA on the back foot. ดึงความสนใจ Gonna go for the revive, and we'll hear from ZETA as they try to put this round together. ดีนะมีชุบไม่งั้นนี่โดนนะเรา マ เนี่ย ーケットはなかなトップ壁大抵ついてもいいな負けちまうマジでこれ。欲しいとこ言ってこれ、ドロー回すわ、これ。トップ右もらう左もらうわ左左ね。はい。ボックスに。マーケットトラップ。入ってみるよ แต่การที่มีแชมเบอร์มันก็น่ารำคาญนะมันชอบแบบว่ามันเล่นเอาของแบบลึกๆอะ ฐานมันเอามาโซโล่อย่างไอเซนเนี่ยหน้าบีจับไม่ได้อะ エルボーマン。パラ使ったパラ使った右でも เด らう ต้าพยายามจะแบบว่าวางแท็บ Slow and steady from ZETA. กลายเป็น but it แชม might เบอ be ร์ about มา to ทำ pick ลาย the แท็บ pace up a little bit แข here. นเหินพังหมด Ash will use that fast lane just to get back out to safety. เมื่อกี้นะถ้าไม่รีคอนนะโดนแอชเข้าไป I'm out That's a of here. judge as well. Shortcut. ZETA deciding on the A side. Genji already in position. Look 30 at seconds Raxkal. Needs a kill or two here. Gets one. No more than that. แป โด ล น ง ตัน มีคารอน Karen might need to be the hero once again. Hiding inside of the dark cover. It is being watched for right now. ไม่ by ออกด้วย XLL. Plant รอ going ดิรอเพื่อน down. ดีกว่า Looks like Karen's just going to play for the retake. Spike planted. Another dark cover goes up in the faces of โอ้ Gen โห G. เกือบตายครับ A pretty tough retake, Oh, you'd but think, cưng but lọt. again, Karen making the difference and looking to get a bit more space for Gen G, providing enough of a distraction maybe for the swing to come through. That's Good work, perfect Cody. timing for Gen G. Ash goes through the Môi cào smoke tuần nhé. as Karen gets peeked. You ฟุต could เวิร์ก not ดีจัด ask for a better retake timing. This is unbelievable. I want to take a look at that again. Maybe if we could have listened into Genji's comms as well, because that was so interesting. Yeah, ZETA, you know, they try to do what they do best, slow and steady. They actually tried a bit more macro this time as well. I admire that they broke that trip outside of market before actually hitting the A site, but problem is, Genji gets a great read off of that. There's not much else in terms of pressure towards the B side of the map, so as everything heads down towards A, yeah, Rexkal does what he does as well. And then for Karen to sneak away 1 or 2 kills, that makes all the difference. Karen is him right now in the server. I mean, Gen G are just getting so much value out of Oh, Karen yeah, at the yeah. moment. What is this? Ooh. Sneaky with a wall boost, but sees everything outside of A main is clear as well. That's great information. ยังไงก็ Great ต้องมีหนึ่งศ intel พ for Gen G. Orbs for ZETA though. ไหวครับ Once วาเร็ววัน again, นี้ Slow เอา and แน่ steady. Build up to alts. Hope for a good gun round. ชื่อ They ญี่ปุ่น might come in with an execute at some point. Not really yet, not this time. And look at how Gen G have adjusted their setups too with a trademark this time, not to the top of middle. So that's going to slow things down. Ash is in position to slay them down as they might try to tread through.
Falling off the left side of middle. It's going to indicate they probably want to go towards A. Could be an A split. Gen.G cottoning onto that possibility as well. You can see the push starting to come across from Texture. He's run straight into Absol. It's not really going to help out too much. The info was already there. They knew that ZETA had middle. So now Gen.G going to look to try to re-aggress outside of A, see if they can take some of that space back away, which they do, but it's going to be very quickly backfilled in by Eco. Missed shot or two from Ash is going to make matters worse here as well. Karen needs this duel, and he's surely not going to win it now. Absol and Eco, and it might well be an Eco win for ZETA here as well, as they've got that plan down, and it's all on Athena to try to retake in a 1v4. Oh my god. Such incredible patience, I guess I have to say. งงเลย Yeah, 100%. ZETA just bide their time and wait for Gen.G to make the mistakes. And that, like, it's really biding their time. This spike wasn't even down by 15 seconds. Some teams might, you know, buckle under a bit of pressure from that point, but not ZETA. No, this was their game plan all around. Slow and steady. The wall comes up towards middle. And even as, what was it, Karen and Ash, I believe, you know, tried to decide on, you know, a single point of space to push through, you know, get a bit more breathing room for themselves. That's just ZETA continuing to, like, stay controlled around that space. They didn't go too far aggressive. They took their time with things, managed to stay in position for a lot of the incoming trades, and despite the nightfall and everything sent in, just some steady hands, stopping power with the Sheriffs. They managed to pull up the Thrifty. Look at that. 8-9, they have a good chance to turn this around. Gen.G will still be able to afford things, though, so maybe a bit more desperate than Texture with Tour de Force. Starts to play around A, but no one's there to greet him. See how far he actually decides to push this. He could keep going if he's hearing all these footsteps in the middle, and particularly with Karen finding that opening เจอ big. ตำรวจจับ In the end, Texture will hold strong for the moment, but it's largely going to be on Athena how this round plays Ui. out. Gets the 2K from up close and personal. And that is going to bring Gen.G scurrying across. Spike is into the site, but not planted yet. ZETA still looking for a fight before they try to get that plan down. Hunter's Fury is going to be ripped as well, but Ash says, well, if you're going to be popping the Hunter's Fury, that means this is a 1v1 onto Shota, and I'm for sure going to win that. So, happy to take การจะ that คลีน fight. And ไม่ยิงเอาตายเลยเมื่อกี้ build the lead out to 2. แต่แอดเล่นดีจริงว่ะ Trouble is ZETA are making this competitive enough, แอนมัน but they're สไล just ด์เอารัวๆเลย still trailing, right? They're still trying to play catch up, and push comes to shove. Eventually, it's going to be Gen.G that hits 13 first. Right? I mean, kind of like what the desk was kind of hinting at as well. Like, still a shooting game at some moments, and in a lot of these like little 1v1s you called it, or maybe even Athena showing his experience in that little moment. Saw a hit, anticipates the next peak to come out, and instantly clicks before the player even peeks in. Sudden straight execute from ZETA then, though, but Texture's in position. Trademark there as well. He's going to spot Absol out. Won't matter. Gets the entry anyway onto Ash. Texture down as well. Karen will not save the day this time. Another pacey round from ZETA. We saw that as well on Asen, and it worked for them. Spike planted. And it's worked for them here as well. Switch things up. เซฟไปครับ วินหน้าซื้อได้อยู่นะ And really the problem this round was then, you know, because they Pep haven't really OBA, seen too much pressure, at least with that quick of a round from ZETA, no one was stationed towards elbow. It was a great line for ZETA to quickly collect upon, separate angle to be able to take down Texture and the rest of the team. And now we're instantly down for a 5v2 where it's a straight save. Gen.G has no other choice. Still should be able to buy up for the next one though, so not too worried yet, but either way, it's just this steady climb still for ZETA. Try to get themselves up to tied scoreline, hopefully. Taking a look at the ultimate department as well. I really don't think too much of it yet. Maybe XDLL, who could be close to a res, but you know, Gen.G, they already have theirs with Raxkull. So it just comes down once again to how that macro game could be played. Do we see another pacey round from ZETA, or do they try to condition around what they've done just previously? I think that the ZETA viewing party is my happy place. Like, could we just watch the whole, like, could we just have them in a pip for the whole stream, you know? They're just always so stoked.
I wish ทำเป็นล้อของ for our casts. We'll see. Ever so hopeful for ZETA in this round. They do exactly that, just trying to condition about their quick hits over to the A site. Texture comes back in, he said it's clear. Already Genji in position around middle, but it's smoked off as well. Genji is trying so hard to read and play around this. Oh, Texture goes down early as well as Karen. Oh man. This round you'd think should fall apart. Ash ซ้อมให้ก่อน have the key to keeping it alive though. It's going to be walled off from the site. A is taken once again by Genji, by ZETA, I should say. Where's coming? 4-4 เท่ากัน You're going to go for this round, Genji. Can't make it happen. Ash is one away from the overdrive. If you get another kill in here, he's going to send it in. ZETA doesn't have much util. Ash has the relay bolt. We've got 3 players stuck on the side as well, but that doesn't matter if they're going to take the initiative and take the fight themselves. Karen now starting to try to work his way forward. Could find the isolated duel, but loses it anyway. Now no chance for Rascal. That res was irrelevant. 10-10 will be the scoreline. ZETA are coming back again. With an actual tie. And this is all macro. Suddenly, or finally, we actually start to see some of that cerebral game work from ZETA. Conditioning out earlier on. They started to go with the rotates. I don't know who made the call. Hopefully it's Sugar Zero, or I don't know what the tell might have been, but as soon as they started to smoke off, made some moves towards middle, they actually doubled back over onto A site. Taking down Texture meant that the doors were blown wide open. And with that, they actually just were able to plant their flag firmly over into site. You know, even pushing down a little bit further as their wall gets broken. And ultimately, it's the fact that they coordinatedly swung out outside of the site. Take down เฮ้ยจบแล้ว Genji as they 2-0 tried เนี่ย for that เฮ้ย retake. ไม่จบ Ash was in that position for the longest. จบแล้วเนี่ยโซโล่เข้าแล้วยังไงก็จบ ไม่นี่โซโล่นี่แล้ววางแผนฮาเว่นแล้ว เอาน้ำโค้กให้ โรดทูเซี่ยงไฮ้เซต้าวิน มีช็อกโกแลตอยู่ข้างในด้วยเหรอหูฟังอะ โคตรยาก โคตรยาก ยากเลยอะ ยากจัด DRX DFM ให้ใครครับ DRX DFM ครับ DRX ครับ มันแน่นอนอยู่แล้ว For Genji. DRX แน่นอน Yeah. On I mean, ma. that's both sides of the coin, right? I really admire ZETA's perseverance แล้ว on สรุป their แฟก opponent's ไปไหน map นี่บอ pick กว่า to ได้ take ทีม both ยังไม่เห็นประ pistols กาศ coming with a scoreline like this. Finally tied up. But of ที course, ม for ฟุตบอล Genji หรือ as เปล่า well, to let things เปลี่ยน slip. เปลี่ยนไปเล่น Who บอลแทน knows? น่าจะมาโผ Start ล่ things off with early วายเร็ว aggression นี่จะ now. มันเลยนะแฟกเฮ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ยท่านี้คุ้น Like this, but doesn't spot anyone. คุ้นมาท่านี้ คุณจัดคุณจัด อุ้ยแล้วมันดีฟอลต์จัดเซต้าเหมือน No รู้ one's playing front outside of A main either, though, so that's what Genji are considering right now. Prowler sees that there's no one there. So as Genji, you kind of wonder, maybe ZETA are up towards tiles, maybe towards the back of spawn. Still a lot of space taken by Genji that ZETA kind of have to retake at some point if they want to threaten any map control. Instead, they've opted to go in the other direction. Texture's clearing out A, and you've still got Karen holding forward. So Genji have got to be pretty aware now that โคตรเยอะอะ probably got to have ZETA in mid somewhere. Somewhere, right? Like, that's the suspense of all of this. It's going to be a เอ้ย very late 2-0 เลย setup, wherever it ends ดู up คู่ถัด being. ไปเนี่ย Walk right into the line of Texture, and this time เกือบได้ 2 ด้วย สองครับ he gets the chance at a second as well. แต่ว่ามีชุบมีฮิวนะ Ports come through. That's going to have Texture really under pressure. You get one as well out of Karen, and อย่าแล้วเทค Sugar เจอร์ Zero's been spotted out. Absol deleted by Texture. That's a huge kill to come through. Can't land another one, but has provided time for the team to rotate across. It's an all-out brawl for this A site that ZETA just about wins. They get the plant at least. Retake is coming through pretty quickly from Ash. Missed shot initially on both แอดจีไม่ sides. ตายครับ And นี่เป็น Genji เรื่อง look ฮะ like they're going to fumble the bag right here. It's all on Rascal, but this is too much to do. I mean, the crossfire is massive. Taps that defuse, but can't get it done. เป็นเรื่องครับ Work their way into that site again with pace. You called it.
Oh my god. Damn, if Texture didn't try his best on that ยิง round. ไปนั่งจีไป The ที shot was crazy. He was stunned. Was that a no scope even? Yes, it was. But for the whole team then to kind of fumble after the point, Ash had an overdrive, but he stayed Texture ที่สุดเหรอวะ crouched. Come on. 3 kills for ZETA as they just held down the site. The trades weren't there. Unfortunate for young Raxkull. Couldn't do it all in 1v3. Round up again, and you can see the effects of the timeout. They want to start off rounds by trying to read for B presence. Yeah. No one's home. Pressure's really on Gen G now. This is in real danger of going to a third map. Probably going to be broke on the next round if they lose this it, one. Yeah, I mean, they've not even got the best of buys. A couple of Bulldogs coming out. So ใช่เทคเจอร์พยายามที่สุดแล้วเมื่อกี้ Last chance. Suitแล้ว ZETA จริงๆ does their due diligence. It's also แต่ไม่ presence เป็นไร made known เก็บ though. แรงไว้หาเว้นได้ เอาเว้นมัน Texture's ต้องเจน also จี in ดิ such a forward position outside of A. คารอนฟินิก it's a big setup though from Gen G. Oi. They look like they want to ซั take ดเลย the ครับ fight to ZETA. It's going to be a mistake, you would think. Bang. I don't know how Ash survived for that แล้ว long. โดนตันสวนโดนสโลว์ครับ Bang. วันเว Yeah, ทริป no kill comes through. Absol Oi. gets healed back up by XDLL as well, so the damage เทค is เจอร์เฮ้ยอะไรวะ on point. Yeah, it feels a bit เกิดอะไรขึ้น odd. วะ I mean, either you get a kill, maybe you bait some utility, key pieces of utility out, but no, ZETA actually managed to hold on to quite a bit. Sugar's กลับ gonna มา still have the ย้ำบี flash, อีก and ที mid-round calls, they go back to B. Karen แล้วเป็น made คา the รอน point ไง to make the difference. Athena is in an awkward spot as well. Gets one, and so too does Karen. Oh, it's gone kind of wrong for ZETA, but there was maybe just enough done to keep this competitive. แล้ว2-1 ครับ Shota will be able to get a plant in the 1-on-2. เจอ Rascal เจอ healing จะบอมคารอนก็โดน himself back up. Full HP opponents. โดน here. ดิ Shota needs some perfect shots, and that is one. เฮ้ย All on the shoulders of Shota, and เมื่อ Texture กี้ด้าน needs นี้ to ไม่ step เจอ up ก็ here รู้ in เล a ย big way. Low HP, of course, for Shota. Texture off of the line, might have timed Shota here, wrapping around, but the Oi. headshotไม่เจอก็ connects, รู้ and เลยครับ ZETA get another. How have Gen G เป่ lost งเลย that? Texture, That's no way! Unbelievable plays from Shota. That was quite the definition of ring around the rosy, but either way, still with the entire game plan being played through, ZETA dragged Gen G through the mud. คารอน Just มัน slow การที่มัน plays, เป้านิ่ง forcing อะ them to think. Texture starts to feel some pressure, Okay. unsure if he should rotate early or not. At least the players managed to make the hold happen, but it comes in quite labored as well. But fumbling the 2v1 is ultimately what does it at the end. Overtime or bust for Gen G this point forward. นานๆจะเห็นแบบ Gen G OT might have ว่ะ little boomed after that one. อุ่น Should have been แอ there คทีฟ around. ว่ะ The B defenders did enough work. Not rewarded for it. So Gen G have a big road ahead. Yeah, they're always worried about ZETA's executes, all the big pieces of utility that they have in their bags. โอทีป่ะพี่เอ๋ยหรือจี Athena จี does have a GG nightfallครับผม for this round, though. He's in a pretty good position to make GG something ครับ happen. Reads the wall. It's Raxkull to receive contact. Gen G have to fight for this. They've only got a solo hold over towards B, so they need to try and take this mid control. They are not having a great amount of success in doing so, though. Just seems a bit miscoordinated, really. And somehow ZETA get away with the numbers advantage there. Yeah, they cancel again. If you're Gen G right now, you're just มินิแมป like, มันน่าจะบอก where กัน have นี่ they นะ gone? ในแข่งอะวอลเซ And ตอะไร that's เงี้ what ย makes things so suspenseful, so unsettling for the team right Ball, now huh? is they are split Hey, up yo. on every lane that of bang, the you ball, map. ball. They try to get a good heads Oh, up wow, read for hit it, it. especially with this wall coming out from Raxkull. แล้วเมื่อ But as soon as กี้เห็นมันยืนหลัง that เปิด gets shot down, like ตาย in a terrible position. Well, see if he can put anything together. It's just going to be the one. Karen in as well. Timing almost looked Alon. good, but gives away his position with those shots. That's when the end plant's going to go down. Trying to save the map here. Gen G relying on Karen, and they can always อ rely ภินิ on หารเหมือนกัน Karen. ครับคนนี้ เอาพินิหาร A double kill. It's still not enough to win this round. ยังไม่กู้เลยครับ Tucked back in towards B main. Texture surely got to be aware that he's on that line. Gen G are not dead yet. มันโหดจังวะพี่ครับ How did he do that? What ออกมาจาก on สโมก earth ยิง was that flick? 1-2 We've got to Oh my watch that God. again. The cheers from the Korean crowd willing Gen G forward. The Tiger Nation is backing them. This felt like an unwinnable scenario. They didn't have numbers. อ๋อพี่เอ๋ย They บอก didn't have the GG reads. Even down to the walls at the end. A one and done position, and
At least Rexable does get one. But look at that. Almost 90 degrees. Well, 45 here, but Where did you get โชว์ต่างคน your ให้ไม่ได้ map อยู่นี่นะเหมือนแบบไม่ได้ I failed geometry. พร้อม มันไม่ได้สเปรย์เลยมัน มัน ยิงแบบ ควรจะ มันจะคีนอะ 45 degrees more on point, I'd say, yeah. I ควร mean, จะ still, it's a good ทำเร็ว flick. กว่านี้ I won't take that away from him. But you need another one here for Gen G. Oh my goodness. And again, it's going to be fast from ZETA. Texture's forced away. Two players kind of stuck on the site, the pressure building, but the rotation is going to be fast. Texture again connecting, but Ash goes down. Good trade from Rascal. Slow all through as well. And the heal. Gen G, hold on for now. Is it going to be a cancel called from ZETA, or are they going to double pump? Look at Karan. โอที Definitely considering that fact. OT, Rexable forward OTG. from alt, แล้วถ้า so แพ้นะจะกลับไปคิดถึงวินที่ท่ารถคัดแต่ quite ทั้ง a bit คื of น work อะ to do. เอ็กซ์วินเมื่อกี้เหรอ Go down. หรือว่าวิน Gen G have a วินคัดสาม damn good chance in this ไอ round. วินเมื่อกี้แหละ Doing Zeta as well. มัน Okay. คือวินปิดเกมไง Will indeed be a cancel. Doors shut. Gen G trying to play safe to maintain their lead. Rascals again in the key position. This is really risky from him, but somehow wins the duel. Probably ไปก่อน shouldn't ไปก่อน have. มีชุบชุบ Gets the info that was required, and that is going to have Gen G scurrying about like ants. They're not sure exactly where to go. โอ้โห Res through as ชุบ well. ชุบแอชมา Okay, 5 on 2. No โอ้โหแล้วอยู่เพน chance. No shot. ไปไปวิ่งไปชุบด้วย XDL might be closer to res, but bodies all Wait, too wait, far wait, apart. wait. Karen's position unknown. Yeah. You'd have to go on a real expedition to try to find a res here. I don't think it's going to come into play. จะเดินมาเคลียร์เมนว่ะ Perfect line held. Beautiful stuff. Again, Mr. Reliable for Gen G today. And Eco can't get it Oh, done. It is going to be gee. overtime. Gen G. They จี haven't จี done กับ it พี่เอ๋ย easy, ได้เรื่อง but they might still be able to do it. Through some quite incredible One heroic feats, they actually brought this คิด up. ว่าแพ้ละ And of course, it's Karen as well to be able ลาก to ไป do โอ it. ทีได้โดนละ Both เสียตา times, almost map MVP. Texture was pretty close up behind from before, and now he's doing it again still. But in this one, it's his tour de force. The intention of a pacey hit ultimately gets blocked. And then the mid cancel, One enemy also remaining. not quite เข้าคาร์ลอน happening มัน either. It's a little bit unfortunate for ZETA, who tried to catch Gen G off guard, but 이길 줄 알았지? yeah, it's not going to be happening this time. Our first overtime on the first day of stage 2. Can you believe it? Yeah, I can definitely believe it. This feels like every esports season I've ever broadcast. Oh my god. Look, we don't even have stats ขอบ for คุณพี่มุกนะครับ ZETA and สำ the หรับ overtime percentage. 349 บาท Oh, this is GG crazy. All right. Well, a little bit of a recovery from Gen G, but let's see if they can continue that streak. Or if ZETA will play GG 20 แน่นอน difference maker again. We could. Look at the difference in the trip. ไอ้คารอน stats ยิงไป this time, 25 all around the B side. บ้าจัด Interesting เออ trip on the B side, isn't it? Yeah. From, ที่ผมชอบแท็บโชว์ตาว่ะ Adjustments from that first แม่ง half มาเพื่อจับ because นีออนเลย Gen G oftentimes would have to clear that angle. อ๋อเข้ามุม I อ่ะ think it was อืม maybe XDL who was playing the off angle. So no, actually maybe not. Might have been เพราะ Show, นีออนมัน but ฟาสต์ either เลนแล้ว way, มันจะชอบเข้าซ้ายก่อน Gen G will respect all the little ไม่ bits ทัน of ระวังแท็บ pressure แน่นอน early on. It's gonna be that แต่เขา mid เข้า to market B ไง play, B split. Prowler let's dislodge that initial trip. Push coming through from Gen G. Really putting that pressure on the side, but the rotation looks to be pretty quick here from Oh. ZETA. Still, entries are not bad from Gen G. That's an important dual one from Athena ผีหลอก and ครับ from ที่เมน Karen, and that splits the difference. Yeah, XDL left in 1v3 feels unwinnable. Should not be happening. No. Even doubled back over on towards B main. Gen G has such a good way to hold the spike as it's planted for them. Oi! เฮ้ย เอ้า Dude, ชิบหายแล้วเท็กเจอร์ what you want. Nightfall is going to be invested, so that is a hefty investment. And another kill, it might be Back. required. Now it's down to a 1v1. You said this was unlosable. The slow creep. No! Surely not from Athena. Half is going to be not quite Ooh, confirmed. Athena. And Athena saves the day for Gen G. How close were they to losing that round? What are we doing? Oh my god. That's one of those, I think Achilles would have crashed out if they actually lost that. I would have crashed out. We all would. You can't be slow walking on my the creep God. like that.
One You can see what the intention was, yeah, especially with some of the elevated plays. Karen tries to go for it. I don't know about Ui, that from freak. Karen. I mean, just kind of have to applaud what XDL was attempting as well, but ใช้ได้ฟีน่า Athena's experience right at the end there. timeout. Definitely almost lost that. โซโล่ลงพอดชมเลย นี่ครับ เปลี่ยนตัวมาถึงจะดีมาก คัดช็อตเมื่อกี้ นี่ถ้าแพ้นี่เฮียไม่ปลื้ม เนี่ยพอคาร์ลอนกลับเล่นสโมกอะโอ้โหแม่ง นี่แหละ แม่งอิมแพกจัดอะ ต้องถามว่าก่อนอันนี้ทำไม พอไปเล่นเซนนี่คือแบบงงจัดเลย แล้วตอนไปเปลี่ยนไปฟินิกซ์ยังโอเคนะ ตอนเป็นไอ้ อย่าไปเล่นเซนติเนลเลย Fakes, it's always so unsettling for Gen G. They have to think twice about how they're going to utilize their abilities. Spend it too early, and that's exactly what ZETA wants as well. คอนโทรลเลอร์ที่ดีที่สุด One round for Gen G. แต่เรื่องที่จะจับไปเป็นเซนติเนล อืม Karen at 26 and 15. It's been a stellar map again. ลูกเล่นมันเยอะนะ Gen G back on the defense, which it felt like was where they ให้ struggled. คน but อื่น in เฟกไปดีกว่า reality, it was the 6. เนี่ยได้คนใหม่มาให้คนใหม่เฟกไป True. Okay, trademark to top of middle. Once again, ZETA looking to try to bully through middle. They get a lot of ถูก space เอและ there. A3 ไง But Gen G had already pushed their way Come on, out get of to A, work so on. theyแล้ว still คาร์ลอน have อยู่ quite A a อะ bit of space to play with. It's just a question of whether or not Eco will come into One million. play. You've got Karen Oi. anchoring on the side. They think it's clear. That is insane. อืม That they don't clear that corner. ทำไมมันเล่นนี Eco ออน wins เหมือนไม่โดน himself a เนิร์ฟ duel เลย against พี่ดูมัน Ash. กระ It โดด might เห็น not นะ be done here. Now the question is, do they expect Athena? Do they expect a third player towards A? Absol cannot win that duel, and that is the อ้าว smart ไอเจล drop, ทำไมถึ which งไม่ gives วาง Gen G a chance Heck. in the round, but they need to clear this corner, and they won't. Shota. ไปกันต่อครับ ดีครับ It's done. For all Athena's efforts, ไก่ปูฮะ biding his time for the one perfect kill. Unfortunately, Oh, going yeah, down to Shota, who yeah, lurks all the oh. way at the end. Unbelievable scenes. I mean, it starts ทำไม off ไม่เดิน incredible 4 ที because มึงก็ they ต่างกัน wall แค่ไม่ off กี่ the เมตร the โอ้โห trademark. And as soon as they push past it as well, it's an intentional trip from Shota. He actually breaks it open. So by the time Gen G start to get wise to where the hit was approaching from, they had no one in position to trade or to find the numbers to fight back. Karen was so isolated on that side. He was always going to be a one and done. Exactly. Thought they might get a bit more done on Eco with that push out of A Gen G, but not to be. In the end, we're back in to another round of OT. วาเร็วเก่งครับ Extra once again sopping. นิดนึงเก่งนิดนึ Different ง trips as well. Much more forward for information this time from ZETA. Gen G though, trying to approach it look like similarly as well. Towards middle. Oh, there's a stack. Drone goes forward. Don't know that it would have spotted Ash out. Here comes the recontest, and indeed it did not, as Absol แล้วความช่วยเหลือมา completely ignoring that corner. 2 for 1. Favoring Gen G thus far. เจอจับสไนรัวๆเลย Yeah. Suffering heavy casualties that early in the round as well. You feel ผ like มว่า you need to เฮเว่นก็ quickly เทคเจอร์ก็ reinforce แชมเบอร์เหมือนเดิม either site, Chamber. or at least 100% be in a คอมเดิม position where you can escape and dip back in. ไม่มีแล้วว่ะ They're เทคเจอ trying ร์ to เจ็ do ด out towards elbow now with these Solo two ไม่ชอบเจ็ต players ว่ะ from ZETA. It does leave so much space up for Gen G. Could walk into this crossfire though if they fail to realize the possibility of XDLL around the corner here. That could be โอ้ problems. ย It เทร was ด a ไว good ซะ shot, ด้วย initial shot, but not enough to stop this Right in. rampage from Gen G. Paranoia goes through onto Eco. He'll still be good อุ้ย for เกือบได้ one, ตัว but สอง solid trade from Karen, and texture on this line โอ้ will secure it for Gen G. 14-13, another bite at the cherry. Switching sides. Yeah, juicy one at that. Both teams solid on the attack. A little bit more lacking on the defense this time around. ZETA tried to get ahead, but unfortunately overlooking some, One enemy remaining. I don't know what the word I want to call it is, some corners that they needed to have cleared. Unfortunately just bites them in the back too. Maybe not quite
ไม่อยากจะพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่จีแล้วเราเนี้ยจบแล้ว ว่าอย่างนั้นเหมือนกัน คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันคู่สองอะไรนะวาเลลทีมซีเคดผมทายทีมซีเคดไป เฮ้ย วาเลว มีซินแวร์เลยนะพี่แล้วเด็กใหม่ เด็กใหม่นะคนไหน ไตรอนเน็ตมาจากลิควิดเลย ส่ง เก็บ ตรง ไป มา ก่อนเลยแต่ละกันเนี่ย แต่มีซุดนะ ไอซุดนี่อย่างเดือด สุดเดือดจริงคาร์ลอนพัฒนาขึ้นเปล่าหรือเหมือนเดิม วัตแต่เอมเมอร์ของวาเลลเยอะ4-5 คนเลย คาร์ลอนโหดยังไงอย่างนั้นโหดแบบนี้เสมอมา Okay. Attacking side wins. โหดสุด You see ตา that ม Genji wants to try and get ahead of things by going for some Why early Leo เหมือน info ดู scouting outside of B EF อะ main. Not going to see much. Will be information enough still though. 3 stack on A side to try and receive the คือ incoming อย่า hit. บอกนะฟ็อกซี่ไน That's เป็น what I'm talking IGL about, by วา the เลล way. ZETA. Very similar fast Oh. lane to the rounds where they played Ow. fast. Missed shots from Athena, and Ash อย่า can't ไปกัน beat ต่อเลยเนี่ย on that contact. So Genji lose the opening fight. Ash is going to still stick around. This is a really bold position to fight from. You have to back away as soon as you take that initial contact. Again, in a bit of a one and done โค้งมัน line. เยอะจริงๆเลยวะ I'll try and love this setup. เฮ้ย It's not Oi. ideal, but getsเอาไป back คนละ down นัด to relative safety. 10 HP though. Yeah.เอาไปคนละฮิวด้วย Fire right now. Heal's going to come through. แรกๆกันไป And เมื่อ all this กี้ meanwhile, by the way, Texture seeing absolutely nothing on B. แล้วมันจะแตก He's A3 just gonna จังหวะ sit นี้ there. They're not sure if Wow. Zeta's gonna cancel and traverse back. Oh, oh no. โอ้โห That's gone all wrong. ทำไม Texture, make a move. มึงทำไปทำไมน้อง Elfish is so upset. Well, you call it. Genji tried to play with fire. Unfortunately, they do find themselves singed. Well, it's not done yet. 3 on 5. It's not a great position to be in for Leeward Gen G, but until it is locked in for ZETA, cannot confirm anything. Ash going down is perhaps going to seal the ไปกัน deal. ต่อครับ Karen gets traded out. So Texture would need to be a miracle เขา worker ทำ to ดี end ขึ้น it เยอะ here. นะจังหวะแบบที่เป็นชีตายเซต้าตอนเนี้ย Yeah. เขาบอกว่าเมื่อคืนพี่เลยไปจีใส่เมสซี่หรือเปล่า Most we had here. เฮ้ยไม่ใช่ He's on an off. Only has 1 headhunter round. It's OT, so the banks come up a bit short. เจอคัดครับ Positions as 4 well คิว for Zeta. Not a believer then. I mean, a situation like this, come on. ไปตั้งแต่ตัวแรก No, sir. 14-14. We go again. You just got to think about how the round began as well. I mean, Gen G trying to get ahead of it, but the execution a little bit floppy. You could tell Gen G wanted that fight. It all kind of goes a little bit wrong when Athena loses that initial duel. If Athena actually wins that, it's a bit of a different เฮน story. รี่น่าจะเป็น IGL ป่ะ But sometimes that's just the way things go. 30 seconds left. It's one of those things. Maybe they tried to come up with it on the fly, especially after the timeout. But that's just how strong, how stoked the fans are, how strong the executes have been on this A site for Zeta. All that utility. And we go back onto Gen G's attack. Same trips from Zeta. The approach this time different, but Absol's in position. เฮ้ย on middle. แท็บ He มันได้อย่าง sees นี้เลยวะ nothing. ทำไงวะ ต้องไป ได้ ลอกเลย Quite clear as to where Gen G are positioned. Zeta trying to get ahead with spams. Karen is... Oh, he's already in Oi. the site. No way! Ooh. Oh, Karen! เป็นไง I can't believe they continue to commit to that. Shot through is not going to land. เอาเพย์จัดอะ Man, that was ballsy from Karen through the fire and Kalon flames. smoke. He gets the double TP. And then the double kill. ซ่อมให้อย่างหนักเมื่อกี้ Unbelievable. โดนไปหนึ่งนึกว่าจะเละเทะ Blink and you miss it. Holy hell. ใครจะไปคิดว่าคาร์ลอนมันดับเบิลวาร์ป Now มา it's เมื่อ the กี้ burst out of Boba. It's tough. Oh, good shot from Texture. And that'll pretty much be that. So โดน another นำด้วย attacking sided round and another พี่ชายยิงไปถาม chance for 2 ตัวแล้ว Gen G to close it on their defense. You know what another it is? It's another heroic round for Karen. How many Yeah. has he had already throughout this entire series? From the 1v3 clutch to this TP? You're kidding. Off of the fast lane from Ash, the haunt as โอ้โห well. รีคอนมันเห็นนะพี่ Actually flicked onto it, คือวอล but ไอ้ฟาสเลน because ล of ง the พอดีเลย wall, it just had no idea what บ้า he was จัด shooting at. Karen มันปารีคอนมาปุ๊บแล้วฟาสเลนลงโดน Oh, สแก they're นคู่ gassing เลย him up for sure. I mean, it's not just the shots. มัน It's ทำหรือ the มัน play as well. มัน Like, ดวง that guy, they were swinging, they were hanging. That's all ทาม I'm มิ่ง saying. ดีจัด He was ใช่ You can't say that.
Okay, we're back to ZETA on the attack. Always so tentative with how they begin. Genji has done well to take quite a bit of forward space. Trip setup as well, just in case Genji does go a little bit too far ahead. But now for everyone to regroup, re-engage towards a single site. First point of contact, Athena has to get out of dodge. Yeah, pushed away by the drone. Prowler won't really slow ZETA down all that much. And again, you know, they've set themselves up in position to do what they've done pretty much throughout their entire attacking half, which is แต่ไม่มี bully เซน their ติเน way ลอยู่ in โอ้โห onto ยืน A. อย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวว่าเข้า Defense can เฮ้ย hold again this time. That paranoia timing was perfect. Again, it might be Karen that is the hero for the team. First with the util, then with the shots. Now ports back to the safety of the site. ดีว่ะ Genji GG. have the player advantage on the defense for what feels like the first time in forever. Spike down. This might be it. ZETA have fought so hard to get to this position time and time and time again. But it may not matter. 15 seconds left on the clock. Shota in the แต่ไม่ 1-on-3. ไม่ทันละเวลา And น้อย I เกิน don't think he's got it. Genji lined up, watching the spike. Texture misses a shot. It's still not done, but finally, น้องแม่งไม่ยอมลงมาเทรดสักทีพิกเจอร์ที่หัวหมุนรอน Genji will เจอเมาส์ไหวดิ อุตส่าห์ยิงพลาดยิงเฮนเตอร์1 นัด น้องก็ไม่ยอมมาเทรดสักทีเพลงนี้โดนปะ เพลงนี้ไม่รู้งั้นปิดไปละหรือว่า ตูดีอยู่นะ เฮ้ยเราไปเปิดร้านเจลาโต้กันไหม เปิดร้านเจลาโต้เหรอ ใช่อยู่ตรงเอเมนแถวแอดเซนต์มีร้านอยู่ร้านหนึ่ง จะไปเปิดแข่งแล้วเหรอ เปิดแข่ง ไปดูแต้มก่อนสิ รอบนี้ผมจะเอาที่ 1 ว่ะ ที่ 1 อ่ะพี่ดูดิ ท็อปตาราง อยากดูเลย ผมเจอคู่ลิควิดไปเมื่อวานผมตาจะบอด เอ้ยมันมี2 ทีมเข้าลีกเนี่ย ต้องเพิ่มฐานข้อมูลหน่อยละเดี๋ยวก่อนชื่อมีอะไรบ้างนะ มันเข้าครบยังนะพี่ แต่ทีมที่เข้าลีกอะนะ ใช่ มันเข้าหมดยัง ของเกาหลีกับญี่ปุ่นยังไม่ครบมั้ง ดูก่อน เฮ้ย เกาหลีประกาศแล้วนี่ ตามเกาหลีญี่ปุ่น วันไซต์เกมมิ่ง อ๋อ นั่นมันแบบมันล็อกมาเลยทีมมันอะ ไม่แพ้ใครเลย วูเวอรีนเลคลาวดี้อเวเคเซสตาของเจแปนใครวะเนี่ย เจแปนยังแข่งไม่เสร็จ ชิบหายแล้ว
ให้แม่งดึง เอา ข้อ เอา มู แบ ล บล็อกไปเลยไหมเดี๋ยวบอกให้ อ่า รีเจ็ค ใช่เหรอ เออว่ะ ใช่รีเจ็ค100%เจเรมี่เปอร์เซียเดฟเนี่ยนะ เจเรมี่ เออ นี่แบบอารมณ์พิมมี่ในแปซิฟิกอะ จิมมี่ในฟิลิปปินส์ใช่ไหม อยู่ในญี่ปุ่นเนี่ย ไอ้เจเรมี่มันโหดมากเลยนะทำไมซี โอ้ เค โห ด ไป มัน อ ป ยู่ ล่อย ญี่ แบบ ปุ่นโหดมาก เป็นไงเอฟิน่านี่ตีเกมไหม ไม่ โหดเลยอะใช้ได้เลยนะ นิ่ง เกม ดิ เซนส์ดูไม่โลกดิ โค้งสุดท้ายไว้ใจได้ แต่เมื่อกี้ไว้ใจคารอนได้ไหม เอาให้สุดๆ คนทุ่มเท เหลือจะเชื่อปะจริงๆ โซโล่กำลังมาถูกทางนะจับคารอนไปเล่นสโมกเหมือนเดิม อยากตัดผมอ่ะแชทเอาทรงอะไรดี เบื่อแล้วทรงเนี้ย เบื่อแล้วดูดิผมทิ่มตาหัวมันไปหมดเลย หัว เหมือ ก็ นตอ มัน น นี้แบ เร็ว บกลับเข้ามาเล่นสโมกแล้วเข้ามืออะ เอาไปเล่นเซนติเนลเหลือเชื่อ พรุ่งนี้ฟูลเซนขอสักบวก 28 เป ได้ ลี่ ไห ย ม น แบบ2 แมปงี้ บวก 28 ไม่สูงสุด26หรือเปล่า? น่าจะ 26 แต่จริง ๆ กรุ๊ปอัลฟานี่ของแสลงฟูลเซนก็เยอะอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็น Gen G เงี้ย แต่น่าจะไหวหมดแล้วมั้งยุคนี้ใช่ ไห ไห ว ม? ยุคนี้ไหวหม เอ ดแล้ อ ว หมดแล้วคงเคิร์สเลย นู่นไปดูไอ้กรุ๊ปโอเมก้านั่นน่ะ มัน ๆ เลย T1 Paper Rex DRX เนี่ย DFM อย่างเงี้ย กรุ๊ปนั้นน่ะเดือด เดายากจัด แต่มันมี Varel กับ Secret อยู่อะดิ ไอ้ 2 คนนี้คงแบบ โอ้ กูอยู่กรุ๊ปอะไรเนี่ย มีทายผลคู่แรกเหรอครับ? อ๋อ คู่เมื่อคืนครับ ของ EMEA เราทาย EMEA กับไอ้นี่อยู่แล้ว เราไม่ได้ทายอเมริกา เพราะเราไม่มีใครดูอะ ไม่มีพี่เอย ไม่มีผมดูอยู่ ส่วนจีนก็ตัดไปก่อน มันเก็บข้อมูลยากครับ พี่ผมคิดอะไรออกดี ๆ ออกแล้ว
เดี๋ยวเราปีหน้าค่อยลองทำดูผมว่าจะแบบเอาไว้ทายกดทายแบบระหว่างเกมอะไรเงี้ย ในดิสเลยนะ ในดิสเลยแล้วก็อาจจะผูกเข้าแชทได้ปะ ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ได้แต่ว่างานใหญ่หน่อยแต่จริงๆเป็นเว็บน่าจะสะดวกกว่า ใช่ทำเว็บ เราเข้าใกล้ไปครึ่งหนึ่งแล้วทำเว็บแบบมีระบบเครดิตใช่ไหมที่พี่เอ๋ยบอก แต่ สวัสดี ส ค ม รับ มติถ้าทำแล้วคนเข้ามาเล่นเยอะใช่ไหม อ่า ขอสปอนได้นะ แล้วก็ใส่ข่าวใส่นู่นใส่นี่ให้คนเข้ามา ข้อมูล ว่ะผมไปทำเว็บดีกว่าปะ อย่างนั้นทำเว็บไปเลยดีกว่า ให้คนเข้ามาดูได้เป็นภาษาไทย กดเข้าไปดูง่ายๆเลย แล้วก็ดึงแบบดึงข้อมูลแข่งมาให้หมดเลย แล้วก็มาใส่ในเว็บอะออกไหม อ่ะฮะ แต่เราก็ใส่แบบใส่แฟนตาซีลีกไปก็ได้ เพราะคนไทยชอบเล่นไงแต่เป็นวาโลตรงเก็บแต้ม แล้วก็มีอัปเดตข่าวก็สิบวงในเฮ้ย เฮ้ยแล้ว ได้ ใครจะ นะ เป็นคนอัปเดตสกอร์ สกอร์มันก็ใช้ AI ดิ โอ้โห ได้น่าสนใจไปค้นคว้าหาคำตอบก่อนคุณฟ้าต้องเตรียมตัวเหนื่อย เฮ้ย ผมทำเองหมดเลย ทุกอย่างใน Discord อะต้องบอกว่าผมและ AI ดีกว่า ใช้ AI ทำถ้ามานั่งเขียนโค้ดเองน่าจะใช้เวลาวัน2-3 เดือน ถ้าบวกการเรียนรู้แบบว่าต้องไปนั่งขุดสมัยก่อนก็น่าจะมา2 ปี อัปเดตวงใน Viper Demon อะแล้วก็เขียนข่าวพี่คนเดียว ดีปะวันนี้พี่กินอะไร ออกกำลังกายกี่โมง ได้โปรตีนเท่าไหร่อะไรเงี้ย เหมือน ตาม เขียน ติด สต ชี อ วิต รี่ อะ ตามติดชีวิต เพื่อนบอกกูอัพลง Instagram ให้ก็ได้ถ้างั้นอะ ผมว่าเป็นเว็บมันสเกลใหญ่ไปหน่อยมันเหมือนกับว่า มันต้องวางระบบเตรียมข้อมูลเยอะ แต่ในดิสนี่แหละขำๆ น้องบอกว่า การที่เราดึงข้อมูลมางั้นมันผิดกฎหมายวะ ผิดใช่ เราต้องไปเขียนเอาเอง นั่งดูแล้วไปอัพเองอย่างเงี้ย เพราะ VR พวกนี้มันซิงก์กับไอ้วาโลไง yes sir ก็มีเส้น แต่ สายอะ ต้องผมคือในดิสอะไปอ่านเอา ให้มันไปอ่านแล้วก็มาเขียนสกอร์ อ่านเวลาอ่านอะไรเงี้ย ไม่ได้ดึงข้อมูลจากหลังบ้านมันลงมา
ยากว่ะได้แค่ผลการแข่งขันไปกันนะ ก็นั่นแหละ เอาแค่ผลการแข่งขันอะเพราะว่าถ้าอย่างที่บอกทางเว็บมันสเกลใหญ่ไปหน่อย มันจริงจังไป มันต้องไปดึง มันต้องมีคนทำ to see him back on thatอยากเห็นฟอร์มฟูลเซนพรุ่งนี้ลุงฟ้าเข้ามาตำแหน่งไหน น่าจะสโมกครับ น่าจะประกาศไปแล้วด้วย
turnaround has really been something to keep an eye on, and I think that they have a very reliable controller player now on Team Secret. Look at that big glow up in performance. Yeah, such a huge difference, and Team Secret has talked about the difference as well in terms of comms. Like Sylvan, there was some language barriers on this team, and now this team has become even more international now. I mean, will he understand spin? His axe is pretty heavy. No, they'll get him. They'll get him fine. I'm sure he's had enough time now speaking English in the team, and you could see how his performance has improved for it. So I think he's definitely one of the ones to watch for me on this team. But the other one is, of course, Zeus. Yeah, this is a guy who's been performing really well. Even this Secret only won one match in stage 1. Zeus and Sylvan were the standouts. They were. I think that Zeus, in the recent qualifier as well, had some very, very big games. So he is definitely a prospect and someone for Filipino fans to get super excited about. วันนี้ซุดยิง40ตัวครับ3 แมปใช่ไหม แมปเดียวแมปละ40โหดจริงสุดโหดจริง คนฟิลิปปินส์โหดๆเยอะมากนะจริง แต่ว่าแยกกันอยู่ แยกกันอยู่ ซีเคทไม่ยอมจับมันรวมกันปล่อย ซีเคียนบอกว่ามันเก่งเกินเอาออก คิดดูตอนนี้ถ้าแบบกิลิมี่อินวี่อยู่ด้วยกันนะ กิลวี่อินวีซุดเคลลี่อีกคนก็ได้ IGL โคตรตึงอ่ะ โอ้โหโคตรโหด It's been phenomenal, and there's honestly so much to look forward to because he's so young as well. He's only just come in as a rookie into Pacific, and he's already doing this well. ต่อให้อีกคนเป็นนัดเจสก็ได้อะแล้วไอ้ที่เหลือ4คนเป็นตัวเดือด Now they're going to be facing against Barrel. They haven't ใครคนนะ อินวีเจเรมี่ซุดแฮดมินไอคนให้นัดเจสก็ได้อะ เฮ้ยเคลลี่ดีกว่า เคลลี่ดีกว่า They ran over everyone to qualify for Pacific, and everyone was thinking, is this Nongshim 2.0? In a way, yes, because Nongshim, after running over Ascension, also struggled in Pacific. So I'm getting extremely concerned for Varel. What I will say, though, is that Cinder was definitely a weak fragger for the tier 1. Foxy 9 ว่ะ Foxy 9, even though his last เอาซินเดอร์ยังอยู่มันเอาใครออกนะ start of the groups previously for Gen G was not ไอ้เขาอะนะ I have to say that เราอ่ะ เฮ้ยมันเอาตัวโหดออกเลยตอนแรกผมนึกว่าแทนซินเดอร์หรือมันแค่สลับกันลงเฉยๆวะ น่าจะเทสกันอยู่ว่ามาตกที่แบบนี้ลงล็อกกว่า โอ้เลยเขายังโหด แต่ซูน่าต้องอยู่อ่ะ เปลี่ยนใครก็ได้ซูน่าต้องอยู่ I jumped out of this couch. I was so excited because it does feel like there are times when they can go toe to toe. When it comes down to aim, especially, I do think they're lethal. It's just about putting it together. It's about building that composure. หลังๆนี่ก็ลั่นจัดเลยนะไอออนเนี่ย มันเหมือน EF อ่ะหวานเร็วอ่ะแบบ สลับ ได้ กัน ทุก นี่ คนอ่ะสลับกันอ่ะพร้อมลั่นทุกคน What I will say though is that those 16 losses out of 5 out of 10 of them in just ทำไมคนมองโบไปเล่นกันจังเลยวะแค่มันแพ้รอบแรกๆนะผมว่ามันก็คือโหดเหมือนเดิมแหละอเล็กคงไม่ปล่อยให้ทีมกากลงขนาดนั้น ตอกแต่ก็มา EWC มันไม่เอาจริงขนาดนั้นรู้เลยว่าไม่เอา เฮ้ย This particular addition come into this roster as Foxy 9, formerlyดู from ใส่เสื้อ VRX and Gen G, and he comes with so much experience. Yeah, I'm you know, at the end of the start of that group stage for Gen G, though, I was talking about it. They threw him on the smokes roll, and then immediately he was removed from the team after they lost. And I think in the interview with Gen, apparently he said something like, "I'm excited to play," or "I feel alive." And then ซีเคทกับเจนจีน่าจะทำทีมสไตล์คล้ายกันมันเก่งเกินไม่ได้ต้องเอาออก I mean, that is brutal. เดี๋ยวได้เปรียบคนอื่น แต่จริงๆมันไม่เข้ากับทีมเลยมั้งมันคงเอาออกพี่ว่าถ้าทีมไทยแบบว่าได้เอนโดไปคู่กับจิมมี่เป็นดูเอลคู่กันเป็นไงวะน่าจะมันนะ โอ้ แค่นี้ก็เดือดแล้วทีมไทย ใครก็อยากเห็นแต่น้องมันไม่มาสิ And every time he comes back in, he starts having some live games. So I would be a little bit worried if I was Team Secret here. น่าจะอารมณ์แบบ 10G ซีเคท
excited about the บอกเดี๋ยวผมไปแล้วมันโกงเกิน Secret, สู้ไม่ได้ โดนโกงเกิน Barrel could finally get ต้อง their บาลานซ์หน่อย first win today, but it's really hard to say. Even for the last ส่วนเทอมนี้ round, we สไตล์การ saw ทำทีก็ a little bit unsure แม่ง with เอ้ย Gen G อยู่ and นานเดี๋ยว VCT แก่ไม่ได้ position. เอาออกก่อน Here's เอาเด็กใหม่มาแทน Veto. Summit already on แต่ยัง day ยัง one. เก็บมาโกะไว้เชี่ยมีซัมมิตด้วยอยากดูอ่ะพี่ เอาว่ะ ขอแบบสามด้วย ขอจริงขอ3 แมปผมวันนี้ อยากดูอ่ะ ขอเลยนะ เฮียระหว่างเร็วแม่งพลิกด้วย เอาเรื่องชาติ ขอเลยขอเลย กูจะแบบพูนี่แม่งบ้าจัดเลยว่ะพี่ มันทำให้ทีมที่มาใหม่ๆมีลุ้นอยู่นะ My goodness, I hope we get a summit. Yeah, Barrel gonna pick up split. They actually lost เปลี่ยนไม่บัฟ เปลี่ยน หรอ มันเปลี่ยน2 แมปไง ลองไอ้มิกแบบว่าสตันแบบไอ้นี่ดิ ต้องยิงทิ้งไม่ได้อะ โอ้ ปาแล้วยิงทิ้งไม่ได้อะ เก่งไปนั้นเก่งเกินไปอะพี่ลองนึกภาพปลาสตันไปตรงนั้นประมาณโห4-5 วิมันเหมือนแบบปลาคุมทั้งพื้นที่ได้เลย แล้วแม่งมี2 อันอะถ้ายิงทิ้งไม่ได้นี่โคตรดีอ่ะ ยิงได้แต่แบบเลือดเท่าวอลเดดล็อกอย่างนี้ไหม เฮ้ยงั้นอย่าเรียกว่ายิงเลย ปล่อยดีกว่า เกโกะถ้าดิซี่ยิงไม่ได้เป็นไงวะพี่แมตช์มันอะ พี่เล่นแต่เกโกะ โอ้มันโคตรโกงนะโกงสัตว์อะ แต่จริงๆปลาดิซี่พร้อมลูกกระตาเลน่านี่ก็ฝันร้ายอยู่เหมือนกันนะ ก็มันเป็นคอมโบอะมีช่วงนึงคนใช้กันเยอะอยู่เกโกะกับเลน่าไม่ก็สกายเลน่า2 ตัวเนี้ยคู่นั้นลบใครแบบรอเป้าเล่นดีฟอลต์คนเดียวก็ยังไงก็ต้องปล่อยทำได้ปืนก็ตาย ปีหน้ามันไม่ได้มีสเตจ1สเตจ2เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นคัพ1คัพ2อะ ใช่ 저희가 그룹 스테이지 전승을 하면서 되게 좋은 결과는 냈지만 10 seconds remaining. Meteor cannot make it happen. 생각했던 메타랑은 좀 다르게 흘러가서 그로 인해서 좀 국제 대회에도 진출하지 못한 점이 아쉬움에 남는 것 같기도 합니다. 이제 모든 팀들을 상위권이라고 ดีเฮดมาแล้ววะพี่ยังไง 타령에 갈아서 열심히 해보겠습니다. ต้องดูว่าเล่นโลอะไร ผมว่าน่าจะสโมกปะ สโมกเอาโหดเลยไปดูมา แล้วเอามัน ดีเฮดจับดูเอลอย่างแย่ 0.7 เล่นสโมกเอาเมทิโอไปเซนติเนลเหมือนเดิม จบเลย มันกินก็ไวเปอร์เคโอเหมือนเดิม ในฝัน บัตให้มันดูเอลเถอะมันโหดอยู่แล้วเปลี่ยนไม่ได้จุเอฟเฟกจริงๆเฟกเยอะนะ 自分たちも世界大会とまではいけてないんですけど結構力をつけてきてるし、これからもっと見せれるように頑張ります。 저희는 뭐 이제 다들 잘해지니까 ยงว่ะ 죽을 맛이지만 ว่าแต่แฟตแบ็กมันไปไหนวะ 행복하지 않을까. นึกว่าจะมาโผล่เจนจีสิ มันโพสต์ในทวิตเตอร์ว่าเซ็นแล้วอะใช่ปะได้ทีมแล้วอะไรเงี้ย ไปโผล่ไหนวะเนี่ย เทียร์2ป่ะ ก็ไม่เห็น Challenger ไม่เห็นชื่อแฟตแบ็กเลย ล้อหลอกเฉยๆป่ะหลอกให้เบนมันหัวร้อนเล่นก็เซ็นไว้ถ้าอยู่ดีเปิดมาพรุ่งนี้ยืดแฟตแบ็กลงเดีย หาจัดเลย เป็นไปไม่ได้ ต้องมีใครคนหนึงออกอ่ะ เบนนี่ก็ต่อยกับทีมงานอยู่ 저번에 저희 챔피언스 파리 แฟตแบ็กไม่โดนแบนครับผม แบน 내년에 꼭 저희가 잘 해주겠다. 챔피언스 우승 시켜주겠다. มันแค่ออกจาก DIX เฉยๆแล้วมันออกบ่อยไง 그 약속을 지켜줄 시간이 เขาออกเป็นบ้านเลยอ่ะเด็กอ่ะ I finally blended with the team and also found my new identity, and I think it's time for me to lead the train.
สงสารอินวี่ว่ะแม่งเหมือนคัดจักรจริงเมื่อไหร่จะได้แชมป์วะเข้ามามันก็ได้แต่ที่2แต่เอมติกรอบนี้น่าลุ้นนะเตะ2เลย จริงๆการที่คนอีเคิลออกจากเฟนติกไปอยู่วิทอะฟอร์มแม่งตกด้วยนะจริงๆอะ โตใช่ไหม คือมันฟอร์มตกนั่นแหละ เพิ่งมาตก ตก ห จัง ลังๆนะมาตกหลังๆทีมมันไม่ได้เอื้อด้วยแหละตำแหน่งมันแบบถ้าทีมฟอร์มไม่ดีมันก็ไม่ดีอีกรอบเนี้ยน่าลุ้นจัดอะเพราะว่า เขาหลังๆมันฟอร์มดีอะแบกอยู่อะสั่งขนาดสั่งยังแบกขนาดนั้นเลยแล้วนี่มาไม่ต้องสั่งจะขนาดไหน ผมว่าเพลงโดนว่ะเชียร์ปิดดีกว่า ปิดมายาวเลยไม่ได้เปิด สักพักซีเคทหยิบไปนี่ครับมิกเวโต้เศษเห็นในแข่งเยอะขึ้นนะเฮ้ยโค้ดใหม่ด้วยเนี่ยที่มันเปลี่ยนเป็นโค้ดแล้วเจนไม่โค้ดเหรอ เจสหลุดไปแล้ว แล้วเจนกลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเดียว อูนีวาเร็วครับ อยู่มานานแล้ว ไม่เชื่อใจเสริมทีมของซีเคทเท่าไหร่ครับก็ถูกใจ บ็อกซี่ใน แนทไม่แข่งเมื่อวานไม่แข่งวันนี้คนละแนทครับผม จริงๆ5-5เกือบโดนบังแก๊งบังทำเรื่องอยู่นะใช่ไหม เกือบอยู่ บังแม่งโหดจัดวันนี้ MEA มีใครวะฟุตแข่งไปแล้ว Gentleman Pacific Fnatic Giant เห็นให้เมดดิ M8 M8 โหด ติกวันนี้เอฟนาติกเจนเทเมดคิดว่าน่าจะได้เห็นซับบิดนะคู่นี้สีอยู่ ออนนี่ยิงโหดเนี่ยฟอร์มไม่นิ่งก็มันมาหายอะสลับกับเพื่อนมันอะบางที่เพื่อนมันยิงมันก็ไม่ค่อยยิง เรียกว่าไม่ถึงมือเก็ดดูดีเรื่องเสริมโค้ดนะโคชน จริงทีมที่เห็นยิงแบบสุดสีกันตลอดมันก็มีไม่กี่ทีมนะดูไหมพี่เอ็มเอโหเช้าเมื่อคืนดูแบบเหงาจัดอะนั่งดูอยู่นิดๆอะ กำลังคิดอยู่ว่าจะดูหรือชิงไปจับมอนเนี่ยคืนนี้จะดู EMEA หรือชิงไปจับมอนเดี๋ยวแต่อยากดูเฟนาติก เฮ้ยต้องดูอีมีอ่ะ ต้องดู ที่ไม่กล้าเปิดรันทิ้งไว้เลยเดี๋ยวมันหลุดแบบเมื่อวานโคตรเซ็งเลยนี่มาทุกแมปเลยเสร็จ เฮ้ยเมตาเสกว่ะ เออแต่เวเลก็เริ่มกลับมาแล้วนะเฮ้ยคนเริ่มไม่เล่นเจ็ตแล้วเหรออยู่ดีก็ไม่เล่นกันวะสปิดเข้าใจได้ครับ เฮ้ย ดี วาเลล2 คน บอกแล้วเนี่ยซีเข็ดทั้งนั้นเป็นไง อาชิลิออสพิวสกี้ไอพวกนี้ตาถึง โอ้โห
ไอ้พวกที่ตาถึงอ่ะ ได้ใช้ได้ บ็อกสีในเป็นไวเปอร์ That's good. My Singaporean goes. เอลฟิชกายนี่คนใหม่ปะไม่คุ้นเลยว่ะพี่ใช่ไหม กำลังคิดอยู่เนี่ยไม่เคยเห็นเลย น่าจะมาใหม่ Is he going to น่าจะได้แคสเตอร์มาเพิ่ม แต่จริงๆแคสเตอร์ในไทยนี่เยอะมากนะ โอ้โห 4 แถวอะตอนนี้แคสเตอร์ในไทยอะ มันจัดอะเคยไปอีกคนไหม เฮ้ยอย่าเลย ลองนึกภาพพี่เอ๋ยไปเป็นโค้ชพี่เอ๋ยจะทำแผนยังไง พี่ว่าพวกสังกัดต่างๆออแกไนซ์ต่างๆเขาจะมีคนที่แบบคอยดู แมตช์ที่คนอื่นเขาเล่นกันแล้วมาเก็บข้อมูลอะไรอย่างงี้ป่ะ ต้องดูนะ จริงๆมันควรดูนะ ต้องดู เพราะว่า ส มั ม น มติ จะมี สมมติถ้า เรื่ ลิ อง ก เมตาตามเมตาตาม เออ นู่นนี่นั่นด้วยต้องดู สลิกกี้อย่างเงี้ยแบบแม่งดูทุกคู่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บข้อมูลลงอะไรเงี้ยไปแชร์กับลิควิด Two เป็น teams. ไปได้นะ เออ แต่ว่าการที่อัปเดตทุกโซนอะมันก็เหมือนเป็นการตามเมตา We are about to find second game มันได้แบบหลายมุมมองได้เปรียบเทียบ and Varel. And I, for one, am very intrigued, particularly about what this Team Secret lineup is going to look like. We've heard a lot of good things about Zeus. We didn't get to see a huge amount of him last season. He only really came in for like the last week or two, and that was by the point that Team Secret was already out of เอ้ย contention แนท for เวเล่ playoffs. ปกติมัน So- เล่นโลนี่ Is he going to be able to cut the mustard, so to speak, is my เกมเป็น question. And obviously, Kelly around น่าจะ him, เป็น you've สไตล์ you've รอน got หรือ Nats เปล่า coming in, นะ you've got ส Star ไตล์รอน coming มัน in. So สั่ง I almost look at this as a completely new roster. It's definitely ไตรลอน possible. สไตล์รอนมัน But then เกม again, เนี่ย there's ชื่อมันอยู่ต not รงกลางอ่ะ to มัน what เป็น actually ไอเจล happens in the game. There's a lot to be Kelly จะได้แบบ discovered, เล่น a แบบ lot of เต็มที่อะ identities พี่ to be found. We start things off with อุ้ย a very aggressive push. Oh, but Varel ไวจัด ไว off of จัด an A ramp hold, they're able to withstand the heat. เคลลี่ Yeah, อันนี้ couple of แรงบันดาลใจมันมา refrags จากเค coming ล through ลี่ though for Team Secret, and Zeus is on a It's ตัวใหญ่ mission. ข้างหลั You ง can see he's pushed all the way back in behind, so that That's plan right. has gone down. But this round, it kind of เอา feels แล้ว like มึง it's a รี bit on a timer. ส The วย longer มาก this takes สวย for มาก Varel, กดรีโหลด the ตรง more นี้ time Zeus has to work. He wants to clear out อืม defensive spawn, but he's got to get back Reload to the ซะ site งั้น now. สุดยอด Julius has อย่าเขา dropped. ตอนแรกเขาก็ไม่รู้อยู่แล้ว Important piece of the puzzle having been เพราะว่า found มัน out. มัน Two เปิด more ของ spotted ฟรี by แล้วมันมี Styron. เวอร์ชัน Flash เต็ม around แบบ the โคตรส corner วย is เมื่อ going กี้ to try and slow things down. And again, a lot of this comes down to what can Zeus do? There's หมด absolutely nothing from him. So that was a lot of build up for a whole lot of nothing. In the end, Varel will take the pistol. Defuse is going to go over to LP to try charge that revive up a little quicker. Yeah, always going to put a lot of investment into this ultimate over others, perhaps. At least if it's the last one alive, anyway. But yeah, while it feels like it didn't really build up to much else, it really comes down to the little efforts of Varel. I mean, down to the situations where they had the smokes, they had pieces of utility to block off the remaining choke points. They kind of let some of them through, but then they struck from behind. And at the same time, as you come down to where Zeus would have swung out, that slow orb just comes in so handy right at the end. They had information, especially after, jumping into that smoke, silencing out Wait. wherever Kelly S was positioned. ไม่ต้องตกใจเป็นธรรมเนียมเป็นธรรมเนียมคู่เมื่อกี้ก็ อ๋อ เป็น ทำเนียมใช่ไหม เป็นธรรมเนียมเริ่มมาราวแรกแบบพอสก่อนเป็นธรรมเนียมตกใจอะตกใจ สไตล์รอนสั่งหลักเคลลี่ลองต้องอย่างนั้นแหละแต่เองเกมธรรมชาติมา
ถ้าไม่ให้สั่งก็แปลกๆถ้ามันเอาสไตล์รอนมาไม่ได้สั่งมันเอาคนอื่นมายิงดีกว่าแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึง And แบบ I'm not entirely ตอนวอร์มมันไม่มีปัญหาเกย์ชู่อ่ะ เพราะเขาไม่ให้วอร์ม น่าจะไม่ให้วอร์มวะกำลังสงสัยอยู่ว่าทำไมอีมีถึงเลิกให้คนเข้าไปดู เขาเข้าหรือเปล่าแต่มันน่าจะใหม่ปะหรือไม่ให้เข้าไปเลย พี่คิดว่ามันอาจจะแบบยังไม่พร้อมหรือเปล่าหรืออะไร เปเปอร์เล็ก เตรีย ไม่ ม เคย ที่ มี ให้ ปัญหา คน เรื่องแบบพูยกเว้นตอนนี้ที่เป็นโลตัสแพ้รัวๆเลยโลตัสมันเป็นด่านที่ใครๆมันก็เก่งอะ ถ้าแพทต่อพี่ยิงก่อนแล้วเดี๋ยวหูต้าอะไรวะนะ เดี๋ยวนี้อีมีเขาไม่ค่อยนี่ And the หนาขึ้นเยอะแรงนี่หนัก ยังอีกเหรอไปฉี่แป๊บนึงนะกลัวลุกไปฉี่จะมาเนี่ยก็พีซีใหม่นี่แหละ ไม่ค่อยลงตัว นั่นไงแล้วแม่งมาจริง Nothing doing. ลุกไปฉี่แป๊บเดียว
you can already tell this stage could be quite a problem for Team Secret unless dealt with ตั้งนาน very quickly. แม่ง It's ติด it's คอ gonna ตั้งนานไม่ condition พอผม them ลุกไป quite a ฉี่ bit. มันเกมแม่งมา Ball, as long as it stays up, LP could consider A site relatively clear, and that's why you do see the prowlers coming out towards middle as โอ้โห well. ปืนฝั่งวาเลว It's นี่แบบ very โคต early รถล่มทลาย on, but just some building blocks for the rest of the game. Great spams too. Ooh. ตัวรอบหรือเปล่าเฮ้ยเอ้า Well, there's the dash on in, but you don't really have the stopping power behind this push. There's just pistols. Foxy 9. You talked เดี๋ยว about มึงยิงตั้งนานไม่ตายได้ the ยังไงวะ honeymoon run in ยืน the ยิง past. แปะ Well, แปะแปะแปะ are we going to get a 3 กระบอก Feels like it. This is very possible. You know what I'm just reminded of as well, apart from Foxy 9, Big Brothering the team. Zebra ears? Yeah, Zebra ears. It's the tier 2 scene, really, challengers, because Right. both these teams, a lot of these players did just basically ascend from that community, from that spot. And it was Nats, yes, exactly. Nats back then playing against Varel when they were SLT on that stage, and they had a timeout. SLT was booing โห at ดี them, จัดวาเร็ว and Nats just kind of shrugged it off. So I am very excited. Start off with this one. Team Secret having the guns, still wanting to work off of Garage. Yeah, LP solo holding this site. With a Bucky. Yeah, surely cannot be feeling very comfortable about that. Just going to try and jiggle, maybe drop the wall. If you get the early information, if anyone's coming towards B, but more of an offensive headed in the direction of middle to prompt out the orb. Just a little bit of a vibe check to kick things off. You know, you're not entirely sure if Varel do have some of these sneaky shotguns or if they're going to swing out in the open yet. The one time they did play against each other back in the EWC qualifiers, Team Secret took that one, but it was down to the wire, 13-11. So เสกดี definitely นะมัน needing ทำให้ to แบบ make ดูบอม every คนเดียว round ได้เลย count. Oh, เฮ้ย but เอ้า slowed. Oh, the missed shot, but not punished for it. Gets a second chance at Oi, it. Somehow gets away with two. Would have been a lot cleaner on the entry Foxy for Millen, Team Secret huh? there. But they have got the ปล่อย flank สโมกดึงเว coming ลา in through middle. They still need to actually take control of the site though. Foxy 9 inside of this smoke. Gets the perfectly timed peek แล้ว for เหลื the อเคลลี่คน double. เดียวหมด It must have been a 180 flick. I don't even know. He swung back around. พลังลูกซอง He was hopping all out of the smoke too. That's a big bonus for Varel. This, I mean, that's the worrying round, I think, for Team Secret. You know what I mean? Like, Yeah, obviously it's early days, but these are the kinds of things that can start to compound upon themselves. If you feel like you're not having a good day, the mental gets a bit poor. You know, these sorts of โคตร moments บ้า happening multiple times now already. Get in your own head a little bit, and Varel could also find a bit of momentum off of this. So, นานจังปล่อยให้ I ฟ็อก mean, ซี่ I ไน have ก to ดยิง wonder ไป if 3 there's นัด like a little bit of nerves on this stage too. It's Exactly. been quite a while.แอดโหดอยู่แล้วแค่นัดแรกติด ทีมไทยไหนมาเทียร์หนึ่ ค ง นละแน็ก มี 555 กับชัปเปอร์ บอกได้เลยโหดทั้งคู่ เอฟไปเข้าน้ำอีกทีสิ เทค เอ้า นึกว่าไทม์เอาท์ ใครคู่แรกเหรอ มาม่าเปล่าไหม ปูเซนน่องชิม KRXDFM จบไวได้ดู EDG น้องไหน เป็นด้วยแหละ เมื่อวาน EDG แพ้ไอ้นั่นเหรอ แพ้ไท ไท ย ยรู รูไทยรูโหดจัดอะไทยรูชนะมา2 นัดติดแล้วมั้ง ไทรูมันได้นี่ไปนี่ซุยแฟต ใช่แล้วซุยแฟตหรือว่าซุยพี่ดูนัดที่ไทยรูเล่นนัดแรกอะซุยแฟตแม่ง
กลับมาแล้ว ไม่ได้หมายถึงในเกมนะนอกเกม ยืนนะ ยืนปั๊บแท็กโอ้โหบิวจัด จีนเมื่อวานใครแข่งบ้าง คู่2คู่แรกเป็น JDG ฟันพัด20ฟันพัด พันพัดก็กลับมาแล้วฮะ เจอ JDG ดูยาวๆแต่ฟันพัดไอ้นี่นะได้จากอีมีมาคนหนึ่งโคแวกอะ โคแวกอ๋อ น่าติดตามมากสเตจ2จีนโคตรเดือดแล้วบิลลี่อ่ะ วันนี้คอมใหม่ครับ ต้องเข้าใจหน่อย 1-1อยู่ชนะวูฟแพ้ DRG นายบอดยังตอบอีกอาจารย์เจพี่เอก ตอนนี้นี่มันโหดจัดเลยไอ้ดูเอลบิลิอะโหดเหมือนเดิมบวก20นี่แข่งที่เกาหลีครับ สนามเดิมเปลี่ยนคอมเฉย DRG ก็โหดเหมือนเดิม วิโทษ ใช่ดูซี่มันอิมแพคเยอะอยู่ มายัง More so than Fnatic. Sorted. 3-0. Varel off to a good lead and probably will be compounding upon that. They're getting themselves a fourth here. Foxy Knight is 7-0. All right, let's keep going. Now an execute over onto the A site, but it's just pistols. It's gonna be pretty worrisome, but we'll see what they can cook up. Just any damage would be nice. Build up to ult points. Start off with a big flash and early A ramps control as well. Zeus, wow, diving straight through out from heaven. An insert with Nax as well, keeping perched up top on rafters, but quick contact being easily, swiftly received, but damage dealt back too. Let's listen in to Team Secret. Suna. I heard you can heal? I'm healing you first, then I'm planting, okay? I have one flash, boys. Can I honor CT soon? You're aiming nuts, okay? Yeah. Just watch nuts. ระเบิด I don't know. One heaven, one CT guys. Two CT, one heaven. Hey, Kel, we can ready timing pick heaven, okay? Wait, not ถ้า yet. ใครอยู่ซอกนั้นอะเดดแมนอะมา Ready? 3, 2, 1. Mark. Hey, you go fight CT with him, I'm gonna hold heaven. Heaven. Here comes the
Retake attempt from Varel. So far, so good. Foxy9 again is the one that is making that impact, and Cinder there to help out. Varel will go to 4, but in saying that, not a bad effort from Team Secret considering what they came in with. And I also got some very important communications that indeed Siren did play on a Huatsai roster with Smash as well. So ball knowing continues. Okay. Shout out Cold on one time. But yeah, what we're seeing right now at least hasn't been too great. Lovely to still see the communications flowing through for the team, though. At least they tried to get ahead of the eventual Heaven Peak with that outlaw in Foxy9's hands, but nothing doing. They're just gonna have to keep trying forward. Otherwise, Varel pretty much able to react to everything that gets thrown at them. บอกซีไนแต่ไป9 Which is very impressive as well. Mid now being tested. Well, that'll be a big test for Foxy9 that he doesn't know the answers to, but he did get a lot of damage, and Zuna's there นี่ไงแก้ตัว to do the janitorial duty, clean up in middle. Again, Varel just kind of decimating Team Secret, though. That's a good kill from Kelly S. He's going to be chased down by Cinder. They've got no idea where Styron is coming from, so he gets a freebie. He's going to pop the Seekers as well. He's really going to invest into this round and see if he can try and clutch this out. Forcing the plant early. หลอกไปชุบก่อน Uh-oh. 3-1 Ult for an ult. วาง It's เปิด gonna be pretty tough to win out from this point. At least it's planted for him inside of Garage, so he can try to make a play for it. No way he gets away with another kill ถือ for ว่าพลาดครับวัน free. นี้ Zexy out of the Well, picture. Flash is back. I don't know if the spike is planted perfectly for him. Foxy9 a bit concerned about that garage position. LP is going to heal him up. Needs to swing. The blind is through. This is a messy round. บอ But กซี่หน้า Varel ตี get นิ้ว through จริง it. ใช้นิ้ว I ไหน feel like they gave him a little bit too much room to work with there, จะ though. ถึงครึ่งอยู่ Yeah, แล้ว there was a ลุ bit, กออกไปยิง especially trying to go for that dual Foxy9. Yeah. But you can see, that's all the micro details. As soon as LP spots out that flash, he immediately just turns away from it. Siren even recognizes that fact, and kind of from that point knew that he had to go for the duel, but unfortunately did not have the shot. So good effort. The Seekers invested as well, a little bit costly, น่า but จะออกดูแมปใหม่ at the same time, it's still that question of how much have they rehearsed everything. That hit towards middle, where Suna picked up the 1v3, เมื่อกี้มันกำลัลังจะแต it ก just ขึ้น wasn't แล้ a วมันก็ tight ปล่อย play. เฉยดิ Oh, fast flash around the corner and the fast lane in there as well. This time, Team Secret, they're pulling out all the บุกแบบ stops. ดุดัน Zeus วินนี้ gets the แม่ง better รั of ดอย่าง Cinder. เดียวเลย It's a ซีเคร็ต much better Bad startจัด around here for Team Wonder Secret Kid จาก than ฟิลิปปิน some ส์ of นะ the previous. Oh, Vero's close to ultimates as well, though. 1 kill for Zexy, 1 kill for Zuna. That is going to be hell for คอ Team มมัน Secret. ดูอินนี้เป็นสกาย Wonder if they 2 have ดู the เอลก็ต้อง option to อย่างนี้ละ Oh my Get that god. interesting setup here onto the B site. Prowler's out. Okay. Zeus's position noted, dealt with by Zexy, who, if he wanted, could rip the showstopper and will do so. Pops it in for the 3K onto Nats, and now this round is really on. Recalibration from Zuna. And it's just Kelly S left alive now. That spike is ticking. Zuna needs to win this duel. Zexy is not in position to really make a difference. Swings coming through. Shots there as well. The half not secured. Is there time? ก็ยัง I ไม่ think นับ there might be. And Varel ก็ getting ยัง themselves ไม่ up to นับ 6. Another clutch goes their way. Team Secret, they just feel like they're still so close and yet so far. And maybe Team Secret have got that curse that Varel had last season. I'm not too much for superstition. I see mistakes being had. It's down to these swings. Look at how they're going for them one by one. The trades, unfortunately, not quite there enough. And that showstopper really puts it down in the dirt. Even down to this, where Kelly has had a very slight sliver of opportunity, but missed the crosshair placement, and he knows it as well. That definitely stings. Another timeout. เฮ้ย เพลงแบบนี้ เฮ้ย โอ้โห มันจัด โอ้มันจัด กำลังโยกหัวเลยเมื่อกี้ มันบ้านนี้ โดนไป3-4 วิไม่เป็นไรมั้งยังไม่นับแบบนี้ต้องพานาเจสกลับมาใช่ไหม นาเจสได้พักบ้างให้นาเจสได้พักบ้าง นี่นะเจได้พักบ้าง ฟาโลชุบกันได้ครับ ไออันติของเศษ เทคพอร์ตโชว์ไปอีก1 ที
ของเรื่องมันต้องเล่นงี้แหละครับปัดแล้วไม่ได้ผลก็ อาจจะต้องรอแมปหน้า ขโมยไหมเด็กตอบไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันแรกให้อภัยครับ เปล่า เด็กซินสเปลี่ยนคอมให้ มันเป็นอย่างนี้แหละ คอมเพิ่งลงวินโดว์ต้องลงใหม่อีกรอบหนึ่ง เก็บนะ ทำไมถึงสร้าง2 อัน วิตายจีบกันเหรอ It isn't. But it isn't. 4 ultis online for Team Secret, nearly 5. Varel have got a bit to play with as well. It's going to be ripped on the A side instead, actually. Ooh. But it's a faster play over toward B once again from Team Secret. They've got that port forward from Sylvan. They are really committed to taking this site. Watch out for Suna's Nightfall. That's all I'm saying. I'm watching. Zexi will not be partaking in this round. There's no res available for Varel. It's a good start to Team Secret's round, and hopefully might be their first round on the board. I think at this point, if it's a 4v5, I'm probably not ripping that Nightfall unless we get a couple of quick kills in here. There's a 1-for-1. It's probably not enough, but now maybe you start to get a bit interested, and there it is. That Nightfall does get invested, and that's up close underneath that drop. จังหวะนี้นับหนึ่งครับ Spotted out by it, but Styron there to cover him off. It's now a 1-on-2, and Foxy9 is not able to get it done. Styron locks in the first round for Team Secret. It has been a long time coming. Much swifter. And perhaps a little bit of calling coming into the mix as well. Sensing that, yeah, this is a pacey hit. There's no contact on site. That means they must be positioned somewhere else on the map, Varel. So Team Secret, off of that knowledge, pushes that much further in. They take down Zexi, and it does delay that Nightfall. Enough for Styron to find bits of space around the pillar, works around the spike. And it is lovely. 1 round on the board. Now let's keep that rolling. Varel, meanwhile, as well. Still pretty strong, too. Yeah, pretty efficient use of the ult economy as well for Team Secret. They don't over-invest in that round. Still got a little bit to play with here. ไปไหนก็มีแต่เศษ But it's a hefty เศษ defense เศ over ษ towards มัน A. เบรกได้แบบ 100% อะ slow off It's an obstacle. Forces Team Secret up heaven instead. Yeah, Clears lots of some Raptors. footsteps. They'll be aware of that. Zuna looks for the double and can't quite convert upon that. อุ้ย
Wow, and again, Foxy9 into a bit of a brawl, gets helped out by LP this time around. Heal onto LP to try to take this next fight, but Styron walks up onto the line. That's a good paranoia, but Cinder doesn't swing off the back of it, so no value found, and now a 1-on-2. They double up. A couple of moments in there where Varel actually could push the issue and potentially swung that back in their favor, but they don't. แล้วเจสไปเลี้ยงเบบีแล้วปล่อยให้น้าได้พักบ้าง ปล่อยให้นาได้มีเวลาใช้ชีวิต Unbelievable. Again, just the slight wall, but they managed to chip that down. In with the Seekers and just out around the sites. This time around, they're able to mark every position that Farrell does try to assault from. Styron as well out towards screens, taking down individual 1v1s, not allowing for Farrell to set up on the retake. Does bring some wind into their. อันนี้ดีทำนองเปลี่ยนแล้วโค้ดเปลี่ยนแล้วครับนี่โค้ดใหม่แล้วสไตล์รอนแบก Barrel, but not going to be super easy. Cinder debating whether or not he wants to go for the judge, ends up on a sheriff instead. And then though, what we've seen so far from Team Secret has just been full-on executes, very Southeast Asian aggressive style, double duelist. Right. First time in a while that they're going to have to slow things down. Spawn calling, the mid-rounding hasn't been anything too outrageous from Team Secret. Whoa. That's what I'm talking about. Opening pick. Now it's just a case of trying to trade 1-for-1 at worst, and gone better than that. Both of the rifles having an impact here for Varel. Kelly is going to try to get back onto the line, but not able to find that exchange. I feel like I'm watching Ascension again. Billy knows what's up. Back over onto ramps, no spike committed, but Varel are just so activated. Going to go again. Sylvan should get one, maybe two. It's not too bad, but Foxy9 he re-swings on that line. Tries to go for the fight again against Zeus, but of course he won. So who am I to judge? Yeah, he was stuck over on the left side either way though, so didn't have a way out. Great that he took down two, but Foxy9? No chance. No. ทุ่มเทมาก Great round from Foxy9 again. He is having an absolute belter. 7-2, and that is Team Secret back to square one again. Foxy9. Money's kind of neither here nor there. This is just finding much more freedom on this team, Foxy9, I think. Yeah. Calls for the swings perhaps, goes for it with the team. Hey, I mean, if you're playing like this, you definitely do have to be calling your own players. Because that was always the issue back then when he first came into Pacific. I think butted heads with some of the other IGLs. There's another committed play. TP forward, not going to be converted in the end, but Zexy is converting on all the frags he needs. A 3K. I've got to be honest, it kind of feels like Farrell is mechanics diffing Team Secret a little bit in some of these rounds as well. Kind of looks like it, yeah. Shooting them in the head. Sometimes that's all it comes down to. Can't lie. But it's also like preparedness for the hits. I mean, look at the map. There's a sage wall outside of garage, so they already knew where this hit was coming. Wall wasn't getting chipped down. Zexy just goes in for it, and one by one, they read what the executes have been. It's always someone aggressive up onto ramp. And as soon as that contact gets taken, now you have to save. สามเป้าอ่ะบ้าจัด And if you try to go for that, LP. 40 วิอาจจะต้องเซฟหรือเปล่าแบบนี้ Not the way you would have wanted your debut game to go, but just one foot in front of the other. Yep. Varel's like, I've been there. 100%. Varel's thinking, this could be our first win.
They're feeling it. They didn't win a single game in kickoff. No. They didn't win a single game in Stage stage one. one. So ถ้าได้แฟลชแบ็กมาแทน you're up 7-2 first ไอ match. ออนอีกคน Gotta หนึ่ be งนะ feeling like maybe today's เป็ the นไง day. ตามตำ Maybe แหน่งเล today's ยวะ the day. You gotta pay your dues. You can't win them all. No. Sometimes you can't win any. But maybe you can win one. Varel are on their way to it, 8-2. Their map pick, like you said, this is incredible. Heart goes out to Sylvan, though, who was trying his darndest. Look at this little instance. Zexy just kicks things off, instantly reads the execute. You just skipped over Sylvan's little highlight, but yeah, the man's been trying. Has been eager to go back to that sort of international stage or have big performances in games back over. ผมบอกไม่ต้องโกงต้องกันละกูใช้ฝั่งบุกเนี่ยแหละเอาให้เกลี้ยง And 4 from Foxy9. Like, what are you going to do? Ooh, 3 ultis available here again for Varel. Tough road forward for Team Secret. Got the hero rifle on Zeus. Foxy9 มันจัด Okay. Split approach from Team Secret. Wow, that is bold. ก็ซัดเลยครับ Maybe a little unnecessary from Zexy, considering the buy here from Team Secret. You're not going to get any value out of that showstopper. โอ้โหไปหมดเลยครับ Into B. เจอหลอก And they've walked into A. This is a really weird round. It feels weird, but it all comes down to that one solo dash. Round after round with that much hyper aggression, Varel kind of falls for the bait. So now you have the spike down with Viper's Pit and positioning from Zeus. And every possibility here that Zexy gets caught as well on the rotate. Styron, oh, his timing was almost perfect. The headshot came through. In the end, it looks like Varel might just secure this round. Pit obviously for Kelly has to work around, but he's a lone man and the spam gets the better of him. So crisis averted. It looked a bit strange from the outset there, but in the end, Varel นี่ JL สไตลอน Legit. This again, I have to say, it feels like it's Ascension all over again. They had the setups. Team Secret had the site, but down to some of these swings, man. And it's just Varel having that confidence again. They're like, no, we're up against Team Secret. This is not like we're not playing against Team One, whatever. You know, not to put anyone else down, but it gives them that little confidence boost. They feel like it's possible to take this win. Look at the smiles on their faces. They're believing. I think they're believing. A little bit of belief goes a long way. Is it going to be a 9-3 or not? บางทีการที่เปลี่ยนอะไรเยอะๆครับแมปพูมันยังอาจจะยังไม่พร้อมนะต้องดูแมปที่ตัวเองเลือก pit though, so he's not going to get cleaned up. Has to try and fight his way back in. Lost Cinder, and Foxy9 could be on for another one as well. Trades out for the rifle. Zexy in the meanwhile still locking down that B site, so it's going perfectly for Varel. Zuna, not going to be checked, and clean as a whistle finds the 2K. It is 10-2. Wowee. Switching sides. Maybe Pilsky was right after all. He's seen the script, I guess. I mean, look at this. This is insane. I mean, the dive through, sure, but for Foxy9 to play in and out of the pit this way, they thought it was clear. They thought like, it must be somewhere else. Let's just go. But he dips back in from behind. Judge play as well. That's just a big sweep. Kind of feels like Fox เทสดีจัด
ฮ้ยเล่นของ No, I think they might be like scribbling them out and putting a Varel logo on them. Oh no. Well, either way, it all comes down to this pistol now. We'll see what Team Secret does have or not on the defense. Well, Varel has a 100% win rate on pistols this season, so I think it's impossible to win for Team Secret. I can't with you. Smokes. Team Secret get the info as to where Varel is. How much good is that going to do them when they get shot in the head by Zuna? เอาเลิกลัก Yes, เลิก go ลัก down as well. What เรีย did บร้ I อย say? ครับ Varel have a 100% pistol win rate. 3 on 5. Not going to be an easy recovery here for Team Secret, especially given they're stuck behind that sage wall, and LP is going to get the early warning system that there are a couple of enemies headed in his direction. Wants to take that fight. He was solo. The rest of the team ready down on the site itself, so Team Secret still have more avenues, and that snake bite should slow things down even further. The delaying util is so nice here from Varel. Listen to that spike tick. Oh, there's one more for Foxy9, but Sylvan and Zeus do jump back on in. Time's going to be a สุด factor, but Zeus doesn't care. Kidding me right now? ใครบอกของปลอมตัว Actually นี้ gets it. Oh my ไอ้นี่มัน goodness. เดือดบอกเลย ยังไง How did that? I believe มันยิงยังไงวะ missed it. อยาก That รู้ was อะ a hell of a retake. Well, that's why Zeus is so hyped up, I guess. Hell yeah. I mean, just to slide in, of course, with the players on site, he might have been able to work around that, but we really have to consider the positioning. Like you mentioned it, yeah, they got shot, they had the information, 3-5 but they weren't able to fight back. And ultimately, if you think about it, LP was kind of a part of that early warning system as well. They had info off of his death, but it's this kill right here in the end. Yeah, that's pretty nutty. เอามันเดือดจริง Not even thinking about it, he's in flow state. ไอ้เด็กนี่ Great way to start off the คม second half. We'll see if there's more to come. Well, push in here from Zexy, already taking quite a bit of space. ไกลมาก Timing will be a factor, or if Zeus misses a shot or two. Looks like Team Secret are pretty aware of the fact that Varel have taken mid, though. They're going to respect that. Just can't make any, you cannot afford any mistakes of peeking too far out. So just marking all these potential exits. It's a much better line for Zeus to be playing, though. Just a little bit of a longer line, a bit safer. Can duck away. Yeah, but I think Varel are also already kind of happy. Maybe baiting out some pieces of utility, getting this much space up front, and then for them to corral back over onto the A site. This is what they've always wanted. Yeah, I don't mind the fact that they're going to drop Zexy off here. Especially ไอ้ since นี่ he ก็ has โย a กครับ shorty, แบบ yeah. งง Nats has to land his shots. ๆโยก Well, แบบ that's ไม่ the มี thing, isn't ข่าว it? It's a question of whether or not Varel actually get an entry in onto this A site. That will be where this round really opens up. They could have double swung that. LP goes down early in the end, and Nats, in fact, gets more than just the one. So, doesn't look like there'll be too many issues on converting the pistol for Team Secret here. Zexy's position becomes fairly irrelevant now. Yeah, no time. 10 seconds left. One enemy remaining. There's just nothing you can do there with a shorty. So 10-4. Team Secret putting the first couple of rounds on the board. It keeps this map alive. การกลับมาหรือเปล่า Get the bonus as well, then we'll have a bigger discussion. But for now, just still keeping our expectations tempered. การมาของสุด Still double digits for Varel, who have done incredibly well in that first half. But for this one, at least, it's lovely to see rookie Nats, who has been over on like RQ Academy, played with Boom มันจะสู้กับการมาของซายโยได้ไง Songnam in that final. ยิงเทคล้วน เขาหยันเทคอะไรขนาดนั้นมัน ๆเอ้ย User disconnected from your channel.
อุ้ยโทษ นี่แปซิฟิกใช่ไหมใช่ โอ้โห ยาวครับ จังหวะนี้ คิดว่าถ้าพี่ลงไปเอาหมูปิ้งเนี่ยจะทันไหม ทันพี่10 นาทีอ่ะ ดูดิ ทุกคนเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาแป๊บ จับมอนรอเลย หมูปิ้งป้ายไม่สุกเลยเทคยาว
จบสกกี่ทุ่มดีนั่นน่ะดิเผื่อ EMEA มาแล้วมั้งเนี่ยฝนตกหนักจัดอ่ะพายุเข้าอันนี้คือพายุเข้าเหรอ ใช่ ตกโคตรหนักเอโรติกกลับมาเขย่าโอ้เด้ติดชุดใหม่วันนี้โอ้พวกมันจะจบกี่ทุ่มวะเนี่ยพี่ 3 ทุ่มอ่ะฟักเลยยาวๆอย่ายาวๆมาแล้ว Pistol, they converted on that pistol. And this is the chance to build a comeback, but 10-4 is a pretty mighty deficit. Absolutely is, especially with the guns coming forward into the next one. Starting with a Marshall, but his opponents have all light shields. And Foxy9 is indeed on that lurk. And he's someone that I think you can probably rely upon, given the circumstances, although that break may have cooled him down somewhat. We'll see. Orbs go up in middle. Hasn't been seen by that flash for now, so he's still pretty pesky as far as Team Secret are considered there. Yeah, this is a lot of space taken by Foxy9. Now it does get spotted. Okay, and it might have been intentional as well. As soon as Team Secret see that one player, they think it's just one, they go back towards middle. Nope, lo and behold, the entire Varel team thinking to go back in from A. Yeah. Styron, what's the read? Sans wants to clear it. Oh, he could have very nearly jumped into his death right there, but of course, back to safety. มันนึกว่าเคลียร์เมื่อกี้
quite the win that Varel wanted to be, though. Or rather, that Team Secret wanted to be, though, because Varel have been given the site. That flash will push Cinder away. This is actually not a bad post plant, though, for Varel. Gonna try to fight for it. Cinder, if he can get at least a 1-for-1, he can slow things down. That's not too bad. Boombot will be dealt with. But time starting to tick away for Team Secret, and now the bodies are starting to hit the floor. Foxy9 does not miss. Another double in another round, and Varel on the precipice of pushing this to 11. Oh yeah, there's definitely nothing wrong with Foxy9 in this situation. My goodness, again. เป็นภาพเดียวกับตอน RB Neat little attempts from Team Secret, especially after the tech pause. Tried to come in with a slight push. Nats RB ducked in for info gathering. RB มันมาเป็น IGL ดิพี่ But yeah, ultimately just trying to break through of this toxic screen. They didn't have any more utility, so they ultimately just kind of walked into their deaths. อันนี้มายิง It's painful, but it is what it ของ is. มือปืนรับจ้างอะ 11-4 will be the score as well. Maybe Team Secret's last chance now at standing up in this map. Toxin screen down. Varel in a very good position right now. Looking to close things out nice and clean here, 13-4 as they get back underway in round number 16. We can have a listen in with Varel. 끝나고 얘들아 통싸움 위주로 하자. 메이스 한번 더 걸어줘. 확인. 나한테 할게. 에이 나 따라 나온 거 조심. 타이밍 나중에 한 명 봐줘. 확인. 썼어. 스모크. 벤츠 하나. 야 벤트 벽 치고 위투비 갈 생각도 하면 좋을 듯. 오케이. 미드 앞에 스톱 일단 4번. 야얘 나와 있었어 얘들아. 프라울러 깎게 프라울러. 연막 15초. 꺼지고. 벤츠 벤트 가다. 프라울러 하나 더. 프라울러 하나 더. 나 블러 석가래 맞춰줄게 얘들아. 계단에 두나 할게. 이거 석가래. 나삥. Oh, here comes Varel in the direction of the B site. Paranoia is going to run through the majority of their team, but it doesn't seem to have slowed them down. That fast lane, however, causing a few more issues, and so too Sylvan and Zeus. The frags are back on in. Zexy might be on for one of the rounds of all time right here. He's got that spike. He's got no idea, though, where Nats is coming from. Will he plant safe? Doesn't look like he's going to have too many problems. That Boombot clearing out behind him. But he's not aware of the garage position, and a couple of nervous shots from Nats, but gets the job done. Yeah, for sure. You can see he's kind of nervously smiling it off as well, but at least does keep the team afloat for now. They'll be able to afford a bit more with that moving forward. Maybe some half buys coming on to the next one as well, considering that they were kind of broke after spending everything that they had for this one round. But look at the way they actually managed to hold that space, though. All the slight little approaches that Varel had, and you can hear as well that Foxy9 is being rather vocal, although LP would be the designated IGL. It's that little odd sort of triple stack hold outside of garage, right? They love to leave a slight like Omen insert outside of garage, and Team Secret have kind of gotten wise to that now. So being able to hold out that round was pretty neat, but they have to do that even more now. It's going to be another quicker round out here from Varel by the looks of things. That Dark Cover does go forward, and Sylvan, he is fighting for his life, can't survive. Rotation does come through though. Kellyas and Styron on the site to try to cause a bit of a ruckus. Sylvan is doing all the work that needs to be done. It's Styron in the end that finishes it off. I'm over them. Although there were some little whiff shots, right? Sylvan being able to withstand that initial contact. The smokes coming up in just the right timing as well. Bit of an ulti farm round that one though for Varel. Look at what they've got online. 4 online, just noticed. Can still put map point on the board. But either way, you can start to see howบอกว่า quickly 10% can react to whatever pushes get thrown at them. It's going to be tough though, especially with the next few rounds coming up if Varel decides to continue to pick up the pace. A bit more sure-footed on this one. Looking for a launching pad perhaps off that showstopper. Zeus has got that off now though. That is the weapon that he is known for. Let's see what kind of tricks he can pull out of his bag. Comes the showstopper. Well, I might have cast a curse at it a little bit there because that's a missed shot from Zeus. Could have been a really nice punish. In the end though, he's not really had a whole lot of success with these showstoppers either. This is an interesting mid-round from Varel. All 4 contact play into B site. Wow, look at Zeus.
They do kind of beat most of the Team Secret lineup over there. Did that not quite go deep enough? I don't know, but Sylvan's cleared out anyway. Zeus will fall as well, and now the pit is blocking the retake avenues for Team Secret. This should be a 12th on the board for Varel. Unless Styron can somehow get one through the pit, maybe has the Seekers, but otherwise feels impossible now. Well, it's a kill, but you're going to need a bit more than that, and Zuna is making it a sure thing for Varel. 12-6, 1 round away from Varel converting on map 1. Yeah, a little bit unfortunate in that didn't quite have the spatial awareness. The pit, obviously, quite a big obstacle, but Nats standing in front of Styron wanted to get ahead and do quite a bit more as well. Or was it Styron stood ahead of it? But either way, it does kind of line up for Suna then to finish it off in this fashion. And that's just always going to be tricky. Having that quick-paced hit, having the mid-rounding to go in with contact plane to B. That is this new and improved Varel, especially Foxy9 leading the charge at times. Uh-oh. Team Secret. The wall is actually not a bad one, but it's not going to save LP. Varel, the rest of the squad, though, going to take their liberties into the A side. All around. Boombot catching on to one as well. That's going to be a free kill then. It's a very soft death for Kelly S. ใครทั้งหมดที่มีวินนี้ Seekers out now for Team Secret. Not sure how much value they're really going to get out of that. Most of the Varel players obviously towards the site. This is an awkward fight for Cinder, so I'd like to see the fact that he drops down there actually. Now inside of a dark cover, his timing looked good, but the shots were not quite on point. Still, Zexy is very solid for the double, and it's on to Styron. Time. Team captain, in-game leader, call him what you want. He needs to step up in this moment, but time is indeed, as you say, a real problem for him. And Foxy9 on the other side is not going to let that round go by the wayside. It is 13 on the board for Varel. Varel แม่งเอาจัด Foxy9 เปลี่ยนไปครับ ยิงให้โซโล่เสียดาย ยิงให้เฮียโซโล่คิดถึงน้องคนนี้ที่เฮียไม่เอาน้องคนนี้ที่เฮียขับไข่ไล่ส่ง
VCT Pacific ไอ้อะไรข้างบนอะเชียวหญิง User left your channel. Too late. Haven being the second map, I'm really hoping we get this summit. And I know you, Morgan, have predicted for Secret to win for today. So how are you looking? Here's the thing, I'm actually interested with this Haven pick, but before, just to butt in for a sec, they banned Haven, the old Secret, every single game last stage, and now they've picked it, so clearly Spin's had a little bit of a look at that. Does he like to be tricky with the vetoes sometimes like that and flip the map, or is this just maybe a different team and they just have a different set of maps? What do you think? I mean, I think he'll be playing to his team's strengths here, so I feel like they wouldn't be picking Haven unless he had been successful in the practice. That's the copium here, is that
Split was, of course, Barrel's pick, and now this is a map where we would expect Team Secret to be much stronger. I want to see them more well drilled. I need to see tighter spacing and trading. I need to see a little bit more composure on that stage for them to be able to hang toe-to-toe with Barrel on this next map. But something is missing here. He doesn't have an assistant coach, and I know. Get me down there. There is a guy here. Secret, sign me. I'm in. Let's go. I mean, were you the vibes guy back on Global Esports? I try to be. Yeah, I'm sure that would be really helpful for the team right now, and I'm kind of curious what Spin has to say for himself. Jen got to have a chat with Coach Spin, who is formerly from Global Esports and Motive Esports. Let's ไม่ see มี what เลย Jen มีแต่ said. กาก Coach Spin of Team Secret. Spin, welcome back to Pacific. It's nice to have you back here. So when you signed the dotted line and the roster was locked in, I think the big question on your mind was, where do I start? So what was on top of your to-do list? ไม่โค้ดมันน่าคุ้นๆป่ะพี่ไม่ใช่โค้ด GE เก่า ไอ ปะ โค้ด GE เก่าไงสปินอ่ะ อ๋อเหรอ มันออก GE เสร็จมันมาอยู่ MTV อยู่กับสไตล์รอนอะ MTV อ่ะ อ๋อก็เลยมาด้วยนะอันนี้ มาด้วยเลยคอนเนคชั่นเนี่ยเหมือนที่บอกเลย มันเพิ่งรวมกันแล้วแบบไม่มีเวลาให้แมปพูเยอะขนาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวแมปหน้าจะตัดสินแล้วว่าราคาคุยหรือเปล่าว่าโมหรือเปล่าประโยคเมื่อกี้เดี๋ยวรู้เลย Another great อัน question, 1-1 of ได้ course. You know, it's hard not to แสดง point ว่า it ของ out how จริง little ไม่ได้โม้ time Secret had to work with this. Even the roster wasn't really ไอ้แก๊งไวกิ้งใช่ไหม and hour, but from what I'm แกงไว hearing กิ้ง here is that ตอนแรก he มัน worked with Star ตอนแรก Wars มัน to come ทำ up ผมไอ้ with นี่ what แล้ว he ป่ะ has นะ so far. Yeah, I Mohawk thinkอะ Mohawk IGL has a very clear view and a very clear vision of how they want to play the game. Moving towards Haven, it's double duelist on both sides, but there is a difference. เฮ้ย Just sticking with that neon, so พร้อม it's คือ neon กันนะ Phoenix เปลี่ยน against เจ็ตกับ Jet. นีออน Yeah, Nats on the Cypher is going to be a much more comfortable role for him. Kelly S on the Phoenix. เอ้า I หยิบ mean, ผิด we've อัน seen him make plays. Yeah. He's been slotted into the chamber role. He's played Sky as a flashy knit, so maybe this is something he'll be able to thrive on. On the side of Varel, though, a very stock standard comp. You've got LP actually picking up the Phoenix. It's been a big question for me. Who on Varel plays something like a Phoenix? Because you'd have Klaus Zexy in the past, often playing, you know, things like Jet on Zexy or Raze Neon. But now they're actually playing the meta and they're putting LP on a bit of a playmaking role. I gotta say real fast, I wish Foxy9 was on the Killjoy. I remember him on the Killjoy Yes. map so much. That was killer. All right, we're going to send it back to our casters. How are you feeling about this one? I'm feeling pretty good after that first map. My prediction. ตูตูดูตูตูตู I'm thinking Team Secret, they got to do some work here. They got to really pick the pace up for map number 2. I still think they've got it in them. I think they've got a good core here อยากดูแมปใหม่ as 5, but maybe they need a bit more time. Let's see. Varel looked fantastic on map 1. Can they maintain เพราะฉะนั้น momentum here ต้องลุ้น in ซีเคร็ต map 2? Feel like anything's possible. This, of course, would be Team Secret's map pick, but watching how Varel has been operating thus far, back to that Ascension form, back to that Ascension confidence is what really does it for me. So I gotta say, I'm feeling pretty good as well. Obviously, a little bit nervous for Team Secret, though. They are starting on the attack. Pilly was talking about, you know, Nats feeling a bit more comfortable, excuse me, on this Cypher. But I also feel like, you know, given their opponents in the upcoming weeks, if this is what they want to do, double duelist, you might as well start it off somewhere, you know? So right now, just to push up front and towards A lobby. Ooh, Team Secret toying with fire. อุ้ย Surely you โอ้ don't โห wanna be สวย going ว่ะ toe-to-toe with Foxy9 เฮ้ย on a line like that. โอ้โหซี่ Spoken into existence. Zeus out of the picture ไม่ and รู้ now ใคร Kelly สวยกันแน่ตอน stop นี้เริ่มแยก fighting ไม่ออก Foxy9. ใครสวยกันแน่ Stop. All right, they're gonna fight Nats instead. แล้วเป็นแนท Barrel, finding แน a ท bit แป of ซิฟิก contact. อะ We'll flush it off. They kind แนท of เหมือน know กันตอน where นี้ Team Secret ตำแหน่ง were. เดียว So กันด้วย finding an open B site, they get the spike down. Not an easy retake for Team Secret. They have almost no util. And they're also down a player. So life is going to be quite difficult อุ้ย indeed. Smoked out of that B site อื as well. And you ม also ถ้าไม่มีกล้องแล้วก็เรียบร้อยฮะ Foxy9, although he has now been spotted out, but that is even in itself still annoying for Team Secret because they still have to wonder, is he going to keep going with that push? Someone has to be a bit wary of what's happening behind. It seems like they're going to, in the end, decide to ignore it. But ไม่เอาสัก standing บาท and จะไม่ได้ดู delivering สัก in นิด middle ครับ is Cinder. Barrel อาจจะไม่ได้ดูใช่ อาจจะไม่ได้ดูสักนิด back where we left off.
Yes, sir. แบบที่ Let's สองผม let's watch Foxy Knight again. He didn't even eat a death in this one. The reaction, it's just that much quicker. He was already anticipating it. And definitely shows a bit more experience, you know, as opposed to the, I guess, more rookie team, more rookie players on the Team Secret team. So it is what it is. It's definitely not a great feeling though. Their next opponent's Team Secret next week. It's going to be KRX, T1 after that, Paper Rex on the next. Oh my god, this is just painful. They're going to have to try either way. Out with the swing onto the Eldor, but look at how หมด it's เลย being ฮะ farmed. หมดไวมาก Well, I was going to say it's อย่า a งเกิด nice ขึ้น tap ไว for มาก Team Secret. Wow, and then they Moss. decided to swing the angle. It's like, อยู่ที่วิน I นี้ can ละ see that maybe working in, you know, challengers, but well, to be fair, Varel also came from challengers. But depends on the team, right? And just haven't really seen that much from Varel to be able to หงไทยด้วย swing เคยมาไทยไง for a bit of contact like that. หงไทยใครมานี่ได้ของดีกลับไปฮะ ใครมานี่คือแบบเรียบร้อยโดนตกวัฒนธรรม Their map pick. Starting on the defense, down 0 and 2. ได้เรา Foxy Need to แทน start พี่ making คราว some inroads, and you need to do it pretty soon. Otherwise, Varel are going to start to run away with things again. Surely not. You don't lose and give your opponents the bonus. Zeus. เอาหายแล้วโลกลากไปหมดตอนจังหวะนี้กะจะมาคอนโทรลกาลาดไม่ได้ผลนะรอบนี้ เรียบร้อย Awkward fight for him. Brad KS fail. sort of out in no man's land, floating around in middle. We'll get ดูแล้วว่า the opening pick for Team โด Secret นกลาง this เคลียร์ time ครับ around. โรเทตมาเออย่างรวดเร็ว Would be Starren left on an island. ว่าเปิดเสียงดังไปหน่อยตอนนี้ Rotates come through. Oi. Foxy Knights heard that though, so should be aware Oi. even that the push has come on in, but Home. still ถล่มมาก Starren and Zeus filtering through with a little bit too much firepower. It's ไอ้สุด good มันทุ่มเทจัดเลยวะ from Zeus. Something that we saw ถ้าเอา that สุดกับ battle สุดมาอยู่ด้วยกันจะเป็นไง highlighting that เป็น spacing and ดับ trading เบิลซุด needing to be a อืม เข่า สุ ซุ ด ด เล เลย ยตอนนี้ bad shout from them in this round. We'll see what Zuna can put together. He was pretty sharp on map 1, so I wouldn't count him out here. But look at the angle. It is a tough angle to clear though, yeah. And so Zeus at 3k. Maybe Team Secret's back. Could very well be indeed. Early information, everyone rotates off. Yeah, the spacing, it's getting tighter, so we do kind of admire that. As we move on into more rounds to come, of course, Varel should be able to continue to buy up as well, so just continue to mind it too. I mean, the trips and everything, just a bit of garage presence to start things off. Instantly sends Varel on a journey off to the other side of the map, and there's that slight read as well because everyone rotates that quick. If there was no rotation, I'd be worried, but Team Secret so far so good. Start off with some shock อุ้ย darts. อุ้ยอุ้ยอุ้ย Okay. There's some dangerous sprays. Varel looking a little bit เกือบ worse for ถึง wear at ชี the วิต moment. Time to hear from them as they try to put this round together. ชีวิต 자 미드 드론 클리어 확인. 걸리고 나 미드 드론하러 감. 빰 들고 가줄래? 일단 A롱 아래 치고 있는 거 조심. 확인. 딜맞게. 그래. 윈도 아래 클. 이 아빠. 미션 먹어놨다 얘들아. A롱 걸리자. 야 B 앞에까지 없어. B 스모크. อุ้ย 피니스 สุดมันกล้าเดินวะ 나 공서 갈게 이거. 롱에서. สวยละ 돌 봐야 돼. ผู้เล่นมั่นใจไง 왼쪽 봐주는 중. 왼쪽 봐주는 중. 나 체크 들어간다. เต็มไซส์ครับ 이거 블라 여기로 까줘 이렇게 형. 오케이 오케이 나 오케이. 공서 갈게 삐까고. 나 연막 치고 가자. 간다 간다 간다. 나 리콘 감 리콘. Alright, Varel set up for success over towards A. See how much success they can โอ้โห actually have. The บาด entry เจ็บ so มาก far looking สาม good. คนก็ไม่ไหว Foxy ครับผม Knights จังหวะ on the นี้ board and they're getting that space as well. อาจจะต้อง โอ้ ส แล้ว แต็ก โล ห้า สอง ว่ะ See what Team Secret can put together here, but with just Zeus and Nats. 2-0 ป่ะ สแต็กห้า I'm gonna hold my breath. 2-0 แล้ว Not 2-0 much. สแต็กสามไม่ไหว Especially with Cage up just in คือ time เปลี่ยน too. เป็น Crossfire's สแต็ก all 5 คน set อย่างเงี้ย up. Might be Low a save. HP is Oi. actually sure, but yeah, at this จะ point. ต้องนั่งพักก่อนตอนนี้ And it all started with, again, just slight bits of contact. They get information, despite Zeus pushing down C long, which พรุ่งนี้ would หนอง have ชิม been ครับผม information for Team Secret. เฮ้ย The โอ้ hit โหพี่เอ้ย with how ฟูเซนดิ overwhelming it มันโหด was ไป for Team Secret ดู players. EWC เอ้า มา ฟูเซนไม่โหดเหรอ Was ไม่ kind เรา of เรา unfortunate, แบบ you know, a เอาเป็น little กลางดิ smoke. เราไม่ได้ไปแอบ The ดิ drone actually out ก็ towards B. เนี่ยไม่แอบแล้ว Goes ฟูเซน to นี่แหละ Sylvan. ใช่ ได้ฟอร์สกลับมาด้วย See a pretty good set play from Varel. ฟอร์สผู้ที่ปราบหนองชิม as well, kind of indicates to you that they know at least to an extent what they're doing on Haven. Have a bit of something in the strat book. To that note, yeah, it was also kind of mentioned right in that interview with Jen,
Coach Spin talking พี่ about กำลังทำเพื่อคนไทยอ่ะ ไหนสิครับผม working on the map pool, but ไม่มีอยู่แล้ว not enough time, so you try to do what you จบแล้ว can. วะซีเค็ด And I guess this would have been one of those. At least they denied the bonus, but you can definitely see how มีอะไรที่เอา strong ซีเค็ดกลับมาได้บ้างตอนนี้ Girls still are. Like, they're just walking into sites, man. Flashes abound with LP, the IGL, to make it happen. Go on to the next one now. Team Secret, they were incredibly passive before, but maybe thinking to peek out this ไอ้โค time ตรชอบ around. เซตอัพนี้แล้วของฟินิกซ์อะไปตกแล้วก็แฟดออกมายิงของโคตรดีอะ เอาละภาพตัดคนจะยิงกันแม่งจับภาพแบบ จับภาพได้ดี งงชิบหาย คนยิงกันปุ๊บภาพแม่งตัดไม่ต้องดูห้ามดูครับเขิน Good round to pick up. I mean, look at that. I want to see the replay because Kelly has had a hot hands lineup from Garage, and off of it continues to push with Blaze and then the Hunter's Fury. So it's multiple angles, multiple pronged attacks, where the whole team just creeps on up. Varel, if you were Varel, you'd be like, wait, what the hell is going on? Yep. They were not expecting that, but Varel's going to go back to the tried and true. โอ้โหนะเจดอ่ะเก็บเลยนะเจดอ่ะ Bit of a contest there. 1-for-1 initially, which I don't think will be too disappointing really for Varel. Tends to sort of open the map up a little bit when you get that 1-for-1. Oh, Nats. Here's the hole. So straight into beat, no problem at all. Varel. เอ้า โจ๊กโซเวอร์ เป็นเรื่องเลย Gets away with one and a bit of space here as well. Could he find LP? Doesn't quite have the time to do so, but สไตลอน ready for that extra kill. And this round, you'd think แบบนี้สู้มือว่ะ here should be unwinnable for แบบนี้สู้ Varel, มือ but with a แบบ Hunter's ใครแบบมัน Fury ครับ back pocket for Zuna, maybe they can make some magic แล้วกันได้เยอะนี่ happen. แหลมเลยนะผม As well. ทีมซีเค็ด Hunter's หนัก Fury, เลยว่ะ which is gonna บอกเลยนะฮะว่า slow down the defuse. He burns away that wall of fire that gives Foxy9 the chance to try to actually get involved in the round. But there is too much to do. And Team เฮ้ยโค้ดมันไม่ได้โม้นี่หว่า ไม่โม้เหรอ Pretty ไม่โม้ clean. ไม่โม้ Fast flood right back in. As ของ soon as จริง they find โค้ดมาของ contact, จริง they're back with their own as well. And that's that push and the capabilities that Team Secret will have. And to this one, I think Kelias did quite a bit. Zeus testing the water, sure, outside towards A lobby, but that kind of calls it clear that it would have been then a B hit. So off the kill, the running back เพิ่งแบบ comes สองก่อน in. นะ It does kind of chase แบ I บ think สอง it's พี่ LP เทค all พอสไป around, ครึ่งชั่วโมงได้มั้ง which flushes it out into the crosshairs of Styron. So ผมแบบไปงีบมาแป๊บ starting หนึ่ to ง see กลับ more มา of ยัง that งงเลย team ไม่จบอีกเหรอ effort from Team Secret now, and it's งงไม่จบเท่าไหร่ต้องบอกว่ายังไม่เริ่มอีกเหรอ a little bit broken. ผมแอบไปงีบมาแป๊บหนึ่งดีกันเนี่ยแล้วที่หายไป พวกมันบอกว่าแมปทีมเรายังไม่ค่อยมีเวลาแมปพูลเราเลยแบบไม่ค่อยดี เมาๆใช่ไหม แมปแรกมันเลย Yeah, ไม่ค่อย just ดีเดี๋ยว wild swings out in the open, มันก็ bro. พูดประมาณว่าเดี๋ยวพวกมึงดูแมปนี้กูโชว์ให้ดูประมาณนี้แปลเป็นไทยให้ อ๋ ที อ อันนี้เติมอีกแล้ว ไม่ก็นี่แหละมันแต่หน้ามันเศร้าจัดเลยตอนมันพูดอะ อ้าวเฮีย God, see a summit. ใครวะโค้ดอะไรโค้ดของทีมซิกเก็ตใครวะตอนนี้ สปินอะ อ๋อ Still early on, of course, คุ้น but right now at นัก least รบไวกิ้งอ่ะ not seeing much else yet, but definitely Team Secret has what you doing วะ several Feeling tricks มันมา up แล้ว their เว้ย sleeves for some of these rounds on defense. Timeout from Varel, sort of sensing the opportunity for this map to เพลงนี้ไม่ swing น่า on โดนเนาะแต่ปิดไปก่อน โดนไหมอันนี้ทำนอง ปลอดภัยไว้ก่อน เหมือนต้นตีไทยเลย ดนตรีไทย User left your channel. They're playing passive and slow. It's not going to be an easy team to read. So you really have to try to just
work around your own game plan, and I suppose that's been what's been more successful for Varel. Down A. Zeus will meet them with an operator though. That does not spot anything. Yeah. จริงๆวาเล่มันโหดแบบนี้มากเลยนะทำไมมัน Anticipating มันดูแบบ aggression outside of middle as well. Varel not entirely sure. Team Secret a bit more passive this time around. แล้วซีเข็ดไม่ได้โม้ไงอันนี้เอาละไก่ตื่นฮะ You can tell Team Secret want to hold on to this position. ขอบคุณพี่ไม้27 เดือนนะครับขอบคุณครั Somehow บ Nat survives. แนทรู้บอกตอนแรกกลับได้อะ Still getting tagged. And look at how Cinder has slipped past. Zeus has no idea. Yeah, if he would walk all the way around to long, but that is a bold choice to be making. In the end, Zeus now might have his reckoning coming in his direction. Cinder's got that space. Dark Cover's going to go through though and ensure that he's safe. เฮ้ยเอาหมุนหายแล้ว อุ้ยฟ็อกซี่ เฮ้ยแล้วหมุนไอ้เวนเนื้อ ฟ็อกซี่เอาให้ตลอดเอา2เอา3แล้วพี่สปอยรัว เกิดแนทแบบสร้างชีวิต ๆเนี่ยแล้วหมุนจริงจังด้วยนะดูดิ ขนาดตัด ไอ้ ไปก่อน อะไรเนี่ยเอ้ยโอเคจบราวแล้ว That is incredible. How has ไหนมีทรง done ฮะ that? Foxy 9 once again. The whole team is pushing and creeping up for sure. And off of Zeus on an operator, it's both actions, so you're going to take some time to reset. But it's really down to the way the team tries to fast flood back in from spawn. The angle is being held. Foxy 9's way too far ahead. And he's able to cut them down, chop them down as they start to approach in. Very competitive map so far. Hands down. Zeus now swapped over onto C. Same smokes just to try to fend off Varel, but they're going to take a journey, a peek down into Garage. Once again, it's Nats. There is a trip there that they're going to have to deal with, which has been worked past, and LP gets himself the opener. Zeus is now over towards the C side and under a lot of pressure, has to rip that overdrive, and through the paranoia gets the better of Zexy. Sylvan there to back him up, and the hold is good. Foxy 9 can't do enough. เอาวะมีแบบ3ได้แล้ววะ there. I think he gets ด่าน run บุกแล้วเนี่ย down, but in the end, Team Secret hold strong. Yeah, that's for sure. They thought it might have been a slight weakness, but one thing they มี didn't อ quite ยู่ภาพซับ anticipate มิ was ด Zeus มีอยู่ in a different เหมือนจะได้ดู position. And it just feels บิ like ด we're ขี้เกียจ going ทีแม่ง for hit หลังมัน round ไม่ after ค่อย round, เข้าเท่าไหร่ แปะก็ trying to throwing stuff at the fridge and seeing what sticks. And this time around, it's just going to be Zeus. แต่ไม่แน่ฮาเว่น Had the opening shot. บางทีก็ผัด Nats กันบุก does เยอะ well to ไม่เข้า kind ใจ of เหมือนกัน fall backwards as well. And instantly with the overdrive, that's ultimately what keeps Zeus afloat. That is good recognition, and you move on into the next one again. This time, Zeus in โอ้ position. โหโคตรเจ็บ Block off short. ช็อกดาน เรียกว่าเต็มตีน Just the pistol for แม่ง LP ชิง there. ขวด โอเปอเรเตอร์ Some weaponry behind them, but Varel having already lost the opening player and their information given away, going to reconsider the push toward A. Yeah, I really have to think about it. The แสดงว่า fast-paced ซีเค็ดมันได้ hits, ของดี Team เนี่ยไอ้ Secret สุด have been doing pretty ของ good ดี to receive them now, but ผมว่าถ้ามันหลุดอะ maybe มีคน not เอาแน่นอน anticipating a deep ตัวนี้ insert. ของ That's ดี gonna be Foxy 9 to lurk around. Meanwhile, the rest of the team to maybe pull some attention with the rotations back over onto the other ค part of the ล้ายๆอัน map. นี้ปะการมา Foxy ของ 9 ซา might โย be able to ปะ find คล้ายๆกันปะ here มาเปลี่ยนทีม They might be able to walk their way into C here, Varel, if they want. But you're right, there's a lot of layers in this round. Foxy 9's timing could be a big one. A walk out onto C could be another. ดูนะว่าลองมี back to long. Yeah, that would be a mistake. Foxy 9 should have comms that to the team though. เรียบร้อย You ครับ wouldn't expect 3 here. You might expect 1. That's going to be the อุ้ย spike รอบ lost. เอ้าอันนี้รอบคอบ Foxy เลย 9 ฟ็อก does ซี่ get ไว the ก better ว่า of Zeus, but it comes way too late in the round to be of any เอาละ impact. And Team Secret are up ยั to งซื้อได้อยู่ 6. วินหน้า Do we get the off? No. Little celebrations, but we'll just purchase that one right back up. Easy for Zeus. But yeah, otherwise you're absolutely right. He might have been with slip pass, but 3 players, and that's Team Secret now. Working together, they get the swing, they get the flashes, and this is just perfect. Varel has no idea how to respond to this, not really. It tried slight mid-rounding, but didn't work out then. So you go again, this time over onto C. We tried A twice, we tried C once, we're back to C.
Do drop that dark cover at the top of long. Kind of indicates to Team Secret that something's up. But still, going to play for the retake by the looks of things here. Well, they have the ults to make it happen. It's going to be a fast plan from Barrel. ตายได้ Comes the runner back. Styron as well, by the way, already chiming in with one. So numbers disadvantage, equalized. Sooner somehow gets a double. The double out of nowhere. ดูหน้า And that is a spanner in the works that Team Secret were not expecting. So all of a sudden this routine retake is anything but. 2-on-3, Oons, MLP. Round behind, doesn't need to do anything. Siren and Zeus trying to pull out a peek. They have not found anything. One enemy remaining. They will eventually hit the deck as well. 6-5, Varel, they had that round. Hook, line, and sinker in the 3v2. Last round before the switch. That was incredible. I mean, the recon at the end, just a desperate attempt, but either way, it definitely all comes down to this Hunter's Fury. Zexy as well, the decision making. I mean, who does that? You hear run it back and you push deeper in. Actually managed to silence it. The Hunter's Fury off that contact, then just kind of knowing where Team Secret were positioned on that little retake setup, it just blocked it all off. Incredible stuff. Next round up, we try A again. It's all just ไป conditioning เรียน though. ท็อกดับอันนี้ Zeus วะ thinking about it. ดูแบบ He's got the info แต่ line เม็ด down, แรง so ๆ he ไง doesn't spot เออ anything. Forces out a ใคร drone แบบ from จะมารัด Siren into the แบบ smoke. ออกเตะ Will ลอง spot นี่ out คื the อละ whole ลายเล team. ยนะโดนดอกนี้ That should bring some heavy reinforcements. Meanwhile, though, Foxy9 is kind of spotting that C long line. You think if he gets bold enough to walk his way up there, he could really cause a bit of a ruckus. There is a cam to spot it. There's really all my new timings. That's not enough pressure. Just one blaze wall. Team Secret thinking about it. Foxy9 also still considering the creep up to C long. Does Varel just decide to dump everything into B? It looks like they're going B again, which hasn't really been too successful. They've got a lot of plants on B, but they haven't been able to hold on to those post plants. Now, though, decision made to go towards C. The trade's not immediately in there, but Nats does get caught in transition. You've still got to get past Zeus on the site. Missed shot. Will be covered off by Sylvan. So LP doesn't get a lot of success with that runner back. Barrel are a bit tentative in onto this site. They haven't had the success they wanted to. So a 1-on-2 here for LP. 2-1 Retake coming from multiple lines. He can find 1v1s here if he gets his timing right. Oh, where's that recon going? Not anywhere to find รีคอนเฟลไปเนี่ยเฮ้ย leads, although ไม่ no เฟล info is info. ตอนแรกมันจะขึ้นราคา ยังไงก็หลังซ้ายอ๋อ Just don't know if LP is going to be expecting this flank through from long. เฮ้ย Does have a bit of a look, but Yeah, misses a dyk, couple of dyk, shots. dyk. Kelly S will get it done for Team Secret. Hold on to the lead. The end of the first half, 7-5. It's still anybody's game at this point. Certainly so, but my goodness, what a comeback. ถ้า It ตัวเฟก felt a ถ้า little bit ตัวเฟกเป็น hopeless แบบ in แฟ the ดแบ็ก start, เนี่ย but เป็นไงชุ off ด of นี้ some slight timeouts here and there, Oh. Team Secret Good. definitely has come into their own. I Hey, mean, lookมัน at ก็ how โห they're ดนะ able to ออน fend เนี่ย off, hold, and control and โหด read โหด theการ map. น้อย They've been seeing hits outside of แต่ถ้า A ได้แฟ and ดแบ็ก C โหด so โห many ดก times ว่า apart. Even down to this attempt out เดี๋ยว towards ติด B, ใจแฟด and แบ็ก then the quick pivot back over onto C site. It's these little ได้ลุ้น shots. เลยอ่ะนี่ Zeus คือโหด lands his own up. แฟดแบ็กต้องไปอยู่นี่ เจน Everyone จี starts to chime in. ไปแทนไอ้น้องที่เล่นเศษอะโหดเลย ใช่นะ ไอ้คนที่เล่นเศษที่มาใหม่อะน้องบอกคือจะโดนเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ ไหน กูเพิ่งมาเล่นเจนจี อ๋อต้องไปโอ้โหเจจีบอกอื้อหือกูอีกแล้วเหรอเนี่ย เปลี่ยนไม่พักแค่ อยากเห็นแมป3อะจะได้ดูซับมิดนะผม รอลุ้นอยู่ มีแน่ไม่ต้องห่วง
Foxy9 onto the Cypher on this defense is definitely a bit GG tricky. แล้วเนี่ยแบบบุก Can't forget Không about buộc Sexy dập and lên được. LP either. Again, this is Team Secret's map pick. Zuna is trying to play a bold game over ถ้า there สแปม on ต่อนะ Sexy as well. มีศพ Really, he's Oi. all bark and no bite. He is solo holding เฮีย A. Real offensive แม่งมี on the แก๊ป defense is happening in middle from Varel, but it seems like Team Secret have negotiated that quite nicely. They walk their พูด way ในคำเดียว into เลยว่า A. ชิบ It's หาย going to กัน have to หมด be ครับ a 5-on-5 retake. มีแก็บ Uh-oh. Ow. Spike planted. But Everyone's all Oh. over the place. Nobody's watching flank. And he Nats can is all the point way up it. C. Nats is a long way away from having an impact in this round, though. If Varel go quickly in the retake, it's a question of whether or not they do go quickly at the ถ้ามัน moment. หลุด Doesn't seem เลิ like กไป they're แล้วหนึ่ง going คนมันน่าจะปล่อยไปแค่คนเดียว He's นะ going to push Styron back, and Nats has Ow. certainly had his time. Flash Ui. through.ยังไงดี Nice clear from Styron in the end. He does get the better of a bullet from Cinder, though, and there's information, apparently, about that flank coming through. Defusers Ow. on. There can be no one to stop it. That ไม่ได้ is ดูแล้วว่าสับ criminal. ไม่ได้ Varel ดู got แล้ว away with that round. อะไรของมันวะ So I said it's like kind of all over the place. Styron does well to receive contact at least, but the other one's a little bit too far apart. And then for the whole team to, also try to create a bit more space out towards the back of spawn, but not in that fashion. Oh my goodness, Zeus just Tokyo drifting out towards the top of stairs, has his team at least to help him out, but even though they created that space, everything else outside of the front of the sites just gives Varel enough time to space also to get that defuse in. จะได้ดูซัมมิตไหมหนอ So once again, they take the pistol. Great chance to even things out. No buys from Team Secret in this one, but they want to do the same stealthy approach up A long. Gonna be spotted by the recon. Yeah, this time the situation's a bit different. Varel got a couple of members on the side. Paranoia didn't look too bad, but the stopping power isn't really there. And in the end, Varel hold on to the site pretty comfortably. Hello. Did lose a Yeah. couple of players, but กดดูอ่ะ no big deal. 7-7 scoreline equalized. Varel putting it together so far on the defense. Yeah, just pretty standard stuff. So much investment into A site. Now they're gonna do the same thing again. A kill trip set up. Team Secret have been approaching this one, so might as well. We'll start to see if there are gonna be any other movements all across the map too. Spike down A. So it's gonna be Team Secret's chance to keep themselves alive for the map. One half just to try to keep themselves up for a third map. They're peeking out towards middle. Ooh, are we just going for a fast beat? ตั้งแต่เกมบุกแล้วเห็นมันไหลอะ That way. Zexy is here with only a ghost. So the defense is not too strong right now. Smoke came up nicely though. Did. Impeccable from Cinder, who is in position out towards Lavi. Alright, get droned out. There he goes. A drone in response from middle as well, so Varel starts to paint themselves an idea that Team Secret are trying to push into A, but it was just a drone. So also considering a potential C hit, now hearing footsteps, it's Foxy9 in position with a judge. This could be big. Cage goes up, he's inside of it as well. Flash probably still to come. So, might be actually better ไม่น่า off ฮอตแฮน just เบรกเลยว่ะ backing in น่า to ปล่อย the ไหล side. ไปก่อน เวลาจังหวะได้มา More of a feint คิว than นะ anything แบบ from เจอสกิล Team เบรกก็เยอะ Secret, ปุ๊บ but แทนที่กำลังจะเข้ามาติดแท็บสแต็กอะไรเงี้ยกลายเป็นแบบว่า 30 seconds left. trying to ไม่เข้าอ่ะ แล้วมัน play ไม่ with เกิด Varel's mind a little เมื่อ bit. กี้เสียจังหวะเลยไปฮอตแฮนแม่ง Lose เลย some ไม่ players เข้า in เลย on ดูดิ an insert. มึงอยากจะค่ายกลใช่ไหม towards B. คือเมื่อกี้มันเป็นกับ Foxy9's ดัก biting สวย the แล้วไง bait. ว่า Yeah, มัน they're เข้า really แก๊ป not ของ sure. Foxy9 แล้วอ่ะ Varel's got no อ๋อ idea. เน็ But ต still, ทัก they've got a judge in the right แบ่งเป็น position. ลูก Foxy9 can do ก็ no ยังได้ wrong. อยู่ก็ยัง It's ได้ a 2 for 1. Curveball around the corner here from LP. Looks to have been Ow. avoided, Oh, but you. there is still enough to get the plan. Remaining. ซับมิดมี And ให้เห็น Team Secret, well, they are just getting through this round by the skin of their teeth. Cinder can't finish it off. That was โดน scary นีออน for นี่ a ถ้าแม่ง second. ไม่มืออาชีพจริงก็ยิงยากเหมือนเดิม Team Secret had 5 or 6 of those, and that was enough. Oh yeah. All เอา those จริงๆถ้าไม่ฮอต shotguns แฮนเมื่อกี้ definitely do หวาน pack เลย a อะ punch. Now starting to get wise to it. Alloy, They managed to yeah. turn back อร่อยเลย around, อะ finding the trades eventually.
Also attention towards the back of site where LP was, and นี่ได้แค่ they สองโด managed น to ลูกสอง fend ฝั่ it ง off. Look at that flash dodged by Sylvan. A couple of shots banged through two. And that ที่สุดมันโค ultimately ตรแบ is กเลย how they do manage to quickly prevent or มัน or คือ to ตัว NT bounce ที่มี back คุณภาพ against that fast flood attempt from Varel. Moving on to the next one though now, and we do have a big op investment for Zexy. แท็บอะไรวะเนี่ยตรงสี Team Secret trying to do. Oh, ดู just ดิ fast push. Clean entry from Zeus. โหดจริงเลยอะ On their way into B. They're going to get that plant down, so we will get to hear how they deal with this post plant. We just leave two on site. Okay. ได้ดูว่าซัมมิต I was waiting. ถ้ามันเปิดได้อย่างนี้ I'm รั gonna วๆ play a มี bit สิทธิ์ closer เลย then. I'm ready to fight I'm ceiling, gonna okay? fight. What you till? อุ้ย Two. Run. Just. Action just. อุ้ย Action just. Ceiling. อุ้ย พิสุด All eyes on Yeah. Zeus right now. That overdrive in hand, trying to Ui, stave off bomb the Foxy. retake. But Foxy 9 has got the info now. There's going to be a cloudburst to try and dislodge a bit of info. No Oh. way Varel had made that happen. แล้วฟ็อก That ซี่ seemed เอา like ให้ an impossible retake. ยิงทันได้ไงวะนั่นยอน But everything just lined up Smoke when just they want enough. The neural theft Wow, information pinging Yeah. just in the nick ได้ of วาง time. เป้าพอดีอะ An incredible op shot off of a slight little angle, little pixel peak, and that was all it took. You heard the comms. They kind of knew what they wanted to do. They got the spike down. They left Good two job. inside of B. Anuga, They that's had the kill. information, and they in That's fact เคลียร์เอ managed ลิง to ด้ว shove ย them back too. But look at the movements. ไม่ต้อง Foxy รีบ 9 เล่นเลยนะจริงๆแล้วอะ picks up the op โอ along เค the ลิง team. ได้แล้วอะ And as soon as that neural theft pings out, they Yeah, go yeah, in for some thatคนที่ kill. เหลืออยู่ Zexy does not miss his ฟ็ mark อกซี่นาย here. คนทุ่มเท Yeah, Zeus getting a 3K there. You think that would be enough for the round for Team Secret, but apparently not. Varel are not going down easy here on map 2. They might not go down at all. Cinder spots out a couple. Dump that paranoia through and just relocate. Play a crossfire here with Zuna. If Team Secret commit to this A site, they are walking into a very well defended, I should say, site. 1 for 1 there. That paranoia causing issues, but Zuna again. Oh, he Zuna just ว่ะ seems to hit จริ everything. งซูน่าเนี่ยอีกหน่อยนี่ Weapon มีแต่คนอยาก retrieved. ได้ Has an ult, could reposition if Team heนี้ wants, but he โหดๆ doesn't มัน know ไม่ what's มี on the อ่ะ other parts of the map, so that's going to be a hell of a gamble. Just going to stick around. Has the smoke to work off of. There are some isolated duels on offer potentially. Zexy and Foxy in the 1v1s. แม่ Big TP. หาสเต็ปหลอก But look at the discipline being exercised. Zexy's not moving until Foxy 9 comes close enough. Got a smoke to play around behind, but I think that is an angle that's going to be pretty easily cleared. Dash through. Zexy might have spotted him. เห็นปะ Has certainly now, but that's Ow. not ideal. It's got to come out of this smoke. What is this? ซินแวนไง ใครอะ What? เลิกได้เลิกนะลูกซองกระโดด เลิกได้เลิก That's gone all wrong for Varel. I don't think he spotted him on the ตอนมัน initial เทลวิน dash, เห็น I ปะ thought he might have. but เห็นไหม even ใช่ไหม then, just got in all sorts of trouble. Knew that he wasn't ฉุน close ฉุน enough. เลิกได้เลิกลูกซอง Still stuck with it. Still kind of stuck with it. Then pulls out the op, Yeah, and at look, that they point look. you kind of know it's done. Yeah, he had that one pump jump. ไอ้ลูกซองกระโดด And ยิง then เนี่ย Foxy หมดยุค 9 แล้ว going down as well just makes it tough. He tried to stay alive. นี่มันเอาคลาสสิกซองนี่แรกชนะไปเลยเนี่ย Well done by Sylvan. Calm under pressure. Keeps Team Secret ahead. And now it's just a desperate stack from Varel. โอ้พลาด เฮ้ย แบบ โอ้โห ไม่น่า ใครกล เสียหาย If เลยแบ there บ is นี้ a swing into this Oh. window, though, that player surely Yeah, does khai go quân down.แบบ There's 4 guns Bị trained in bao. that direction. Yeah, they're only sheriffs, but still quite a bit of stopping power there. Let's see. Zeus. Ooh, it's a little สุด bit บอก of เจอ chip เยอะว่ะ damage, but nothing more than that. ปิดไปเลยแล้วกัน So far, still could corral back with the rest of the team. Start to launch an assault into A side. อยากรู้ว่าถ้า Just วาโลมันทำแบบ Suna นั่ง close แล้วมี by. สเตมิน่าเหนื่อยอะมันจะเป็นไงวะ Keeping my eyes on Varel's Oh. ultimates, though. Probably not for this round, but สเตปยิงกันอย่างเดียว they're getting the right read, too. Yep. สเตปแบบซ้ายขวาซ้ายขวาไม่มีนั่งอ่ะ Towards C, so Or missed might as shot. well.
แล้วนั่งแล้วลุกเหนื่อยๆหน่อยได้คนรัว Position now noted, but they're not aware of the extra 2 players there. LP's flash was a great timing, and he gets those hot hands out as well, forcing the position of Team Secret to get corralled into the wall. This is getting messy. It's getting chaotic. Team Secret are getting through it. So far, so good. Low HP on Styron and Zeus, but there is not enough there for Varel to win the round. Double digits secured. Team Secrets are setting their sights on Summit. 1-5 ก็ทำแล้ว Make the expedition up to that point too. It feels possible. Look at the positioning of that. I know it was just an anti-eco, but they're definitely much tighter than before, and that's why they can afford a lot of these trades. If they were playing much like what they did on Split, and everyone's kind of spaced out far in front, นะคลาสสิกไม่ยังดูทรงพลังเลย there's a chance for เทียบกับช็อตตี้ Varel เล with ย those shares. I mean, they did get some decent ช็อต chunks ตี้มัน in, ช่วยเคลียร์สโมกดี but this time around, ช็อตตี้มันต้องระยะในสโมกเนี่ยแบบใกล้มากอะ มันต้องนั่งตอนนี้มันได้แค่แบบนั่งอยู่ในสโมกรออ่ะ once again, ถ้ากระโดดยิงต้องระยะชิดตัวเลยถ้าจะแบบ presence outside of A ใกล้มากอะ incites a เปิดไม่ peak. เคลียร์ในสโมกดีแค่นั้นนะช็อตตี้อ่ะ The rest of the team pushing up. ผมเห็นหลายคนแล้วแบบตกมาตายเพราะเอาช็อตตี้มากระโดดยิงแล้วก็ตัดยิงไม่โดนขนาดพี่ติงยังเลิกเลยพี่ติงยังแบบวิ่งยิงเลย ถ้าไม่เคลียร์ในสโมกอ่ะเอาไปทำอย่างข้างนอกอ่ะไม่ดี all, but somehow LP gets away with 1. I don't know that that's going to quite be enough. Zuna might need some เล่น heroics กันเร็วดีกว่าคู่นี้ with that Hunter's Fury. 3 on รอน 3. ด้วยดิ That's not yet down though. There is time for Zexy to come across. ตายไปน่ะ เต็มครับ Worried about Nats being still around. Either way though, back in. หนักเลย ไนลอน Shot มีอัน some ติด้วย decent วิ่งไปลอง damage ไหม here and ให้เพื่อน there, เคลียร์ให้ but, positions from Team Secret is what อยา I'm กจะ worried ไป about. แต่ว่า Yeah, Staren also ไม่ไป late in the round can Oi, come into พื่อน play with that Hunter's Fury. Zexy's been left a little high and dry here. Can't win that duel ต้อ as งไป the ละ outburst fades and Sindar alone. Surely can't get this one done. Team Secret up to 11. This might be done for Varel. น่าจะได้ They are ดู looking ซัม a มิด little ว่ะ flat น่า on จะ the ดูซัมมิด defense. Yeah, Submit some 1G, very yeah. desperate attempts. Had the op, couldn't come up with the goods for it. Was very concerned about Nats with that lurk presence. Dives into sight, tossing away the gun for a rifle, but just didn't quite have it up in time. And this is then Team Secret being able to work around it. Look at ผล Styron ที่ไม่ไปลอง and how he's able หรือ to โอเปอเรเตอร์ work นี่ with เอ the ง team for the final few kills too. เอา ทักทายฟ็อกซี่ ทักทาย And this is, I really do think, like, Team Secret calling circles around them. You just had a bit of lurk presence, and it kept Zexy all the way out towards A for the longest portion of the map. Zexy now trying to free himself up by playing around middle, maybe a push out, but it's all pistols, far for the 2 rifles. Little cheeky peek forward there for Varel. I mean, they don't really have the weaponry to work with in this round. They are needing a hero to step up somewhere, and it could be Foxy9 again, who has been given that Vandal. Still charged with the C side, and he just doesn't have info. Similar things could be said about the A side. I mean, Team Secret are all over this place, all over Varel. Forces Varel out into the open to peek for information. They're starting to see that there might not be anything. Foxy9 maybe to flank, but Kelly is already marking angles too. เลื้อยดุ เฮ้ย timing over rotate เลยวะเนี่ย It does not. Look at Foxy. But he's lucky on the timing, that's for sure. This Timing will หลุด probably be the end of พอดี Styron. So that's 1. อ้าวแล้ว Still need to แต่ put ซัพพลาย together ไม่ได้เก็บไปด้วยนะตัวเอ another อะ 4. Flash on in Kelly with that run it back, trying to take the A side. The spike retrieved by Sylvan's ulti. เตอร์ So จะมี they หลัง had หลัง that ไม่แต่ little คิดไม่ถึงเลย insurance มันอยู่ที่ net แล้ว Nats as well, still lurking so Okay. far behind. แล้ว This Foxy is ปล่อยเสียง quite tricky for ปล่อยเสียง Varel to 3 piece ตัว together. โดน Yeah, not to mention they have to get past this trip. รอ
So Nats is going to get a heads up. Early information for the double. And โอ้ย can't สเต็ป get มันดี anything จัด done, พี่ดู Varel. ฟุตเวิร์กมันดิเมื่อกี้ So this might pretty much Yeah. be it. Varel เออ chance for sure in แบ this บยิง round, โย but ก could ยิง not โยก hold on to ตัว it. ไม่นิ่งเลยแบบจิ๊ก อัดกุ้ง Didn't really have the Yeah. economy either. เผา Oh เผาเลย god. ว่ะ What? Wow. Where's that kill come from? Zuna From behind. Yeah, ความ got จริง one นะถ้าไอตัว elsewhere, โดดห but น้าต่างมันคัด still นะเมื่อ too กี้ far away to really make an ดิด impact. แบนเลย That spike is ticking so quickly. Couple of nice kills for Varel, but really nothing to get too excited about. Team Secret are going to 12. โค้ดมันไม่ Now โม้ one อ่ะ round away from closing the map ใช่ไหม out. ของจริง As always, economy quite a bit of concern. แสดงว่าแมปเมื่อกี้มันปล่อยจอยเลย Some of them. So it should still mean a little bit cause for อาจจะดม concern for the next one, I think. A little bit concerned about Foxy 9 and his buy. จะดูคอม for the next มันยังไม่มีใครเล่นซัมมิตเลยฮะ Either น่า way, จะเป็น backs คู่ against แร the กเลย wall เนี่ย now, and Team Secret เฮ้ย feeling ต้องถาม much สปินแล้ว more ว่านั่งคนเดียว happy เหงา about ไห the ม current สนใจแบบ results. นัดเจ Oh น yeah, นั่งกั okay, น so เพื่อนไหม just toss one away. It's actually for the Fleet Storm. They have the ults. They could try. But again, like, information has been starved quite a bit with how Team Secret are just running circles around this map. Zeus is moving quickly towards that A site, looking to work in tandem with ไปได้ Styron. ไม่ฝืนไม่เข้าครับ Really connected. แต่ Kind เขา of an มี obvious แท็บ fake เขารู้ huh? ดี It's ว่า just one แค่ guy. หลอก Uh-oh. Ooh, Kelias has been seen. Curveball around the corner there and run it back. Invested here as well. LP really wants to dig Kelias out. Hasn't had any success there, but Zexy, โอ้ย man on a mission. Cinder does drop Ow. over towards that C-Long fight, so there's still a lot happening in this round that could be awkward for Varel. They've lost the A site. อุ้ยซูน่า Zuna's trying to creep up, and he does a good job of finding the timing onto Zeus, but can't land any shots onto Styron, who อุ้ยหวัดเสียว will fall away. Has the spike in hand, waiting for a mistake, Ow. and there it is from Thorn, Foxy Thorn. 9 this Ow. time. LP Oi. up close and personal, flat out the corner, but Styron ไอ้เหี้ยหมดแทบจะหมดทีม is now alive in Oi. the middle ไต one. ลอน Seems to be hitting everything with this ไอ้ off. สไตล์รอนเดินถือสไนด์ดอมๆยิงไป3 ตัว งง Where's Sexy? ได้ยิงแบบงงๆเนี่ยไตรอน เออ มันเป็นทามมิ่งที่แบบว่าไม่ควรจะได้ยิงด้วยซ้ Updraft could throw off the crosshair placement of Styron. มันดูแบบ who's ดู still สงบนิ่ง banking จังวะ on the ดู yacht. ำดูไหลไปเรื่อยๆแล้วแม่งเอาไป 3 He's gonna play with range though. Might have lineups with the shock darts. เฮ้ยไม่มีแล้วข้างหลังอ่ะ Zexy's gonna have to start เราจะไป tapping เช็คไง that ไม่มี defense แล้ว pretty soon เช็คเลยขนาดนั้น to kind of bait those darts out. Maybe it'll just be the swing here from Styron. It's going to come late. Zexy's not going to be anticipating this. He's going to have to hit the shot. Oh dear, it's missed. And Varel might not be done เดีย yet. เดียว Oh my god. เฮีย That has to be a little fun moment for Styron too. Banked everything on the one shot, but it's the way that Zexy does it and clears the angle that really impresses me. I mean, who thinks to do that? Updrafts kind of uses it to clear short initially, but with that downward arc has a bit more momentum and speed. ผมแน่นอนจริงวะ Hops off. Oh my god. Little bunny hop, I think, is what actually sold it in the end. Ooh, okay. Not done. We go again. Look, 3 rounds in a row, though. I probably wouldn't put my money on Varel at this point. Yeah. They haven't been clean enough on this defense to convince me that they're going to get that done. Zexy. Creep out here from Oh, Zeus, Zuna. as Zuna is just Zuna. getting a little bit too bold. I know exactly where you are. Foxy 9 perhaps as well. I know it's a solo hold on A, and now I think I have to try and push their way on in through all of this Cypher util, and that is easier said than done for sure. Foxy 9 backside finds the double, but eventually brought down, and there's no recovering frag through from Zexy. แปลก Cinder's got it done with a classic. 2-2 Excuse me. เหลือพี่แนทแล้วครับ 2 on 2 for the retake, but it's really a 2 on 1. LP's the only one with a gun worth mentioning in the circumstances. They're going to send Cinder in too. Where's the swing? Where's LP? He was reloading, I think. I don't even know. Had some util in hand, but now it's getting really messy. And that finishes it off. What was the... พี่เอ๋ยถึงกับอ้อ คนหนึ่งสู้คนหนึ่งหยุด ไฟนอลลี่ได้ดูซับมิดสปินไม่ได้โม้ครับ ไม่โม้ไม่โม้ ไม่โม้ที่สปินเดินไปตบไหล่ใหญ่เลย บอกเฮียขอบคุณมาช่วยกูนายเฮียเมื่อกี้เฮีย
โม้ไปเย เกือบ อะ แย่แล้วโม เฮีย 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 เกือบแย่เลยเฮียโม้ไปเยอะเลยนะ เฮียพูดไปเยอะเลย เฮียออกตัวให้พวกเราทุกคนน่ะ โอ้ ไอ้นัทมันฟุตเวิร์กดีจังเลยมันเล่นมูฟเมนต์ โค้ชเขาบอกว่าเวลาเตรียมตัวเขาน้อยแมปพูลเลยน้อย เหมือนแบบแมปแรกมันเละๆอะเอาง่ายๆแล้วพอบอกเดี๋ยวพวกมึงดูแมป2เดี๋ยวกูโชว์อะไรให้ดู เนี่ยเป็นไง มาละ อย่างนี้มีลุ้นนะแบบ3อ่ะ เวลาเท่ากันนะ3 เม็ดhitting everybody on Varel. Big พี่แนทเป็นพ่อคนแล้วครับ เพราะว่าเลยก็เลยไปเบรกตามนั้นเลย แล้วมาประกาศวันนี้ด้วยนะ ไม่บอกเมื่อวานปล่อยให้งงกันทั่วโลก แนทบอกเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กว่าก็คือเอาโลฮานลงแล้วก็นั่นแหละ
50 And as well, who's going to kind of lean into double duelists and who will lean away from it. We talked about Phoenix being played. And there you go for Varro. It is the solo waylay on attack, so Zexi's got a fair bit of work to do. I do like the fade, and they're going to play a little bit of a slower comp here, so it's going to be a little bit more lurky on the side of Varro. Yeah, it does feel like they have the tools to deal with the double duelist. For Team Secret, this is very similar to what we saw from them last map. The only change is Sylvan is across on that Astra. It's a bigger map, so they want a lot of control. I want to see how they use those fake stars and see if they have any ult rounds cooked up, because I think there's some good stuff there. Yeah, definitely. Once again, Kelly S on the Phoenix. We'll see if he starts to get more and more comfortable on it. He had a couple of moments there on Haven, but wasn't 100% with it. So we'll see if he's able to settle in over time. They will start there on the defense. So like I said, especially on the double duelist, if you see Varro go and take space somewhere, I want to see... You're so excited for that. I feel like it has to be now. Looking at their composition too, it feels quite doable. The Des was kind of talking about it. Definitely do need to see Team Secret spread themselves out quite a bit. Solo Astra, a Cypher as well.
Well, this map has so many แต่คอมจะเล่นคอมนี้ slight nooks and รัวๆ crannies, เลยวะ especially are all around middle too. Different lanes that you have to คิด watch อะไรไม่ออก out ด่าน for. นี้ So มันบูม needing ระเบิด quite ไซ a ส์ bit ก็ of ง่ายไง control. เฮ้ยไวเปอร์ว่ะ It's not going to be Viper the ดิ easiest บอก thing, แล้ว and that's why you wouldเนี่ย love to ปิด have ไปแล้วไป something ใส่ like a Viper instead. ไว But เปอร์ปิดลิงก์ปิดกลาง going to be pushing up. เฮ้ย Hefty mid defense Surprise here ครับ for Team Secret, and that is Đi rồi exactly what Varel is walking into as well. This could really come to a head. Zeus, โอ้ though, อุ้ย is looking for some heads. He's a little sharper, Manจัด but Foxy9 and Cinder are in there to cause a bit of a ruckus. It ends up being a 2-on-1. LP, the last man standing here now against Nas, and gets it done. The 2v1 this time goes the way of Varel. LP Immediately like wiping his hands off of it on his pants instead. Nats definitelyมึงเรียก still ว่า feel อุ้ม those ไข่ว่าอุ้ม nerves. Sweaty LP palms. is just like a lot more wise to it now. Ever since like kickoff stage 1, yeah. ตอนแรกกูก็สงสัยชื่อมันหนาวไงแต่เห็นนักพากย์เรียกเอาพีม Pop sweaty อ๋อ and เอ your อ knees ใช่ are weak. จำได้ It is what it is. But I mean, this ห่างหายไป push นานเลย down middle, it's something เฮีย that มึงบอก Team อูมตอนแรก Secret กู has ตก done ใจตอน quite ที่ a มึงพูด bit. เรื่องแรก They've done it back on split. นี่มันมี Back when it was a different team too, but you can see some of the everlasting ideas as well. Meanwhile, for Valorant, I want to say though, oh my god, it's instant. เหมือนม่านเอแม่งเหมือนA หรือ B ก็ได้แบบพลาดอย่างนี้ได้หมดเลย Might just be new map. อันนี้คนเล่น A แม่งลำบากแต่ละมันอ่ะ ใช่ What's happened to Nats? One enemy remaining. Oh, เฮ้ย just down เฮ้ย off อะไรอ่ะ to อ๋อ the, ให้ the กับประตู door. ทับ โอ้โหโคตรเกรียนเลย Not wanting to give up any Yeah. points or anything. All right. I suppose that's a strategy. They would do that on Tab. this. ไอ้เหี้ยอ So, ภิษทำให้ okay. เห็นอย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกัน but yeah, I was about to say actually before they all did that. Varel's composition. It reminds me a lot of what teams would use to run on อ่อน Corrode. แน่เลยว่ะ Ardes ตอนแร was กกู kind เรีย of กอ่อน talking about เอ how อ this กูเรียก map อ่อน can ปะ be วะ compared อ่อน to Corrode as อ่อน well, ซ้อม especially with middle and all these different อ่อนซ้อม lanes. เหรอ So the Viper, ไปที่ปีกดัก especially ครั้ with ง the แรก solo waylay as ดูสอง well, แท็บว่ะ onto defense, you Yeah. can use it for traps, the stuns. If not for attack, อันนี้เขา then เรียก you ว่าแถ could บให้ just ตายใจครับ do what Waylay Oh, does, yeah. dive in, get back out. Work around the map a bit, and that's what ใช่ they're going to do ผู้ right สาม now. ก็ มันเอามาแก้ Thrown out of mid window. โอ้โห ฮะ รวยละ Well, that's bad luck. I'm sorry, that's just bad luck. ไม่เจอเหลี่ยมแม่ง All these little corners now to work around. You're stuck around mid with no clear path ขนาดนี้ forward. ไวเปอร์ You're thinking วอลไหน about ต้อง A. ไซเปอร์ต้องอยู่นั่นปะไม่งั้นยากจัดอ่ะ ไม่งั้นเล่นยากใช่ Not towards the bend too. It's just not clearly the safest thing. Siren will continue to peek around for information, but it's down to Sylvan stuck in this 1v1 where he bests Foxy9. There's really not much left for Varel to do, but they will give it a good crack. I mean, there's always value in trying to get Đúng some là extra càng damage bổ. out here. If you're Varel. Information filtering through to Team Secret now as to where Varel are coming from, but they are sort of starting to encroach. Enemy remaining. Good shot in from Không biết Kelly đây S. 30 seconds left. มิสไทามไม่ Just มา now. จังหวะนี้ Again on the flank, though he เรียบ will ร้อย catch ดิ Nats, so that's going to be a freebie, but อ้าว for more. Really wanted to. Got a bit too greedy for it in the end, so มันยังไง no ก็ไม่ prize ได้สอง awarded. แล้วมันเพียงก็ 2-1 ไม่ though, ได้ Team Secret ฟู back ฟูคอนโทร into the mix early. Similar sights as to what we saw in ones who left this map open Lua too.เลย So I'm very curious if this was like something they did a bit of prep work for. They must have. Looking at how they actually start off some of these rounds. They're drone out towards middle, you spot something or not. You actually อัน get ต้องบอก some ว่าโชค shots ดี through นะที่ smokes. ฟินิกซ์มันไป And ปิด then all มุม towards อยู่ cave ตรง and นั้นนะไม่งั้น everything. โดน I สอง mean, แน่ โด น น อ สอน ง kind of เออถ้าโดน one ส of องจะกลาย the เป็นสองหนึ่ง double-edged ก็วิน swords เนเบิล about เล this ย map. You break down the mid door, จะเอาฟินิกซ์ the มากๆ window, เมื่อกี้รู้เลย and that kind of tells you what your opponents are trying to do too. Back in a flash. ม่านกลาง So once again, taking down mid. Zexy solo on the waylay pushes his way forward. ได้นะมุมนั้นนะ Not going to have too much success there, but we are going to have a listen in here with Varel. ไหนบอกด่านนี้ยังไงก็ต้องเลสไง ไม่มีใครเล่นเลสเลย 핑크 싸우러 올 때 링크 올려주면 될 때 얘들아. 오케이 오케이. 홀드할게 홀드할게. 링크 버린다. แต่ด่านมันเลสเก่งจริงนะแคบจัดอะ 드론. 형 혼자 땐 깰래? 여유. 야 얘들아 그거 깨고 킬 거기서. อันนี้เป็นอะไรครับเขาเรียกว่าคุกก็ไปคุกกันมาอยู่แล้ว 사이퍼 A인가요? 뺄수 있어? 사이퍼 A야. อ้าวเด็กซีพลาด Spike down mid. โอ้แม่งแท็บแบบ เอ ล อก แตกจัด นะคนไม่เคยเจอแท็บเป็นคนอึดอัดอ่ะ 뛰고 따라가. 형 흘렸다. 페이스 흘렸다 우리. เอาจนได้ที่นาย Does manage to find Nah, Nats, so we good. find ourselves back at a 3-on-3, เกือบ but ขิดนะ not Foxy9 prepared เมื่ for อกี้ Kelly แล้ว S ขิด on อยู่ that ดี refrag angle.
ไอ้เหี้ยโดนสไปร์แคมแท็กไม่โกงไม่แก่ยิงแม่งไม่แก่ยิงแม่งทุกอย่าง เปิดเผยความเป็นส่วนตัวไง ครับผมไม่ Still สนแล้ว managing to slip through the cracks though. แต่บอมบีเนี่ยเหลี่ยม But แม่งโค otherwise, ตร good เย enough อะ information for Team Secret. They kind of know ตอน where นี้ the ดูไม่ออก specs เลยด่าน headed. การดันบุก Just gotta work together for the ผมว่าถ้า retake. กันใน Where ไซส์ Sinner อาจได้ has เปรีย a บกับกัน flash still, so he's แต่ว่าถ้าโดน in ตัด good ตัวหนึ่งแล้วโดน position บูม to แบบ make ว่าเซตของถูก something ผมว่า happen. นั่นก็น่ากลัวอยู่ดี แต่ไซส์ A มันดูกันง่ายกว่าไซส์ B ไหม Trying to spot ทาง players เข้าทางเดียวแบบ the approach, but that ไอคนที่จะ leaves LP on ไอคนที่จะเข้า another A one. คนหนึ่งคือต้องไปมาจากกลางอะแล้วกลางแม่งแบบ Paranoia มัน again ยากจัด would do เอ a อ world of good. แต่เอ It's รี not เทค going to ยาก come. นะถ้าโดนติดประตูทิ้งอะ Let's ลองคิ leave ดภาพ LP high โคตร and ยากอะมือ dry. แบบ What can you really expect from ถ้าโดน Cinder เคลียร์ไว้ now? แล้วแบบไม่มีใครมาเติมอะ Uh-oh. They're pretty aware by the looks of things exactly where he's hiding. So Team Secret find ฟิล themselves เหมือน their ด่านเลยนะที่ second. ตียากแต่แม่งก็กันโหแต่รีเทคยากคือไอ้ I เอา would โร say ดปะ lethargic start to the map. Yeah. แต่คน I รู้ mean, ว่าผมว่า that's ตัว what แบบ happens, เป you ลี่ยน know, ไม่พ้น working a แบบ new แต่ map. The มุม meta ใน hasn't ไซส์ก็เย really อะ quite มัน been คล้าย จ ๆกัน ริง ๆ มันต้อง Yep, both ถ้า teams เกิดจะ kind of กัน trying to find their footing a little bit. ไอ้จะนี่ But ได้จริงๆ that's แม่ง where หยุ you ดพื้น kind ที่ of แบบลึก also มาก work ๆอะ off of fundamentals, and you can see กั what นได้ Team อยู่ Secret does ผม in แบบ that ได้ดูประสบเลย department. นะ You บอ know, มบี slight เนี่ย swings ไม่เหมือน out ซันเซ็ต towards สุดแล้วใน A, มุมม and องคล้าย they're just able to แต่ trade บอมบี back เนี่ย out วิน off of initial contact, both sides, but Team Secret finds themselves with numbers advantage off of it. And then the เอ 3 นี่คือ where ห้อยเซนติเนล now ไว้ it's ตัวเดียวคือ unfortunate ชิวๆเลย for สบายเลย So you go again. You've tried mid several times now as Farrell. Maybe แต่ถ้าโดนเคลียร์ของแล้วเข้าไวก็ hit เป็นเรื่อง towards B this time around. Just full on through B main. The trips aren't here, so that's what they're banking on. Zeus is. Yeah. And Zeus is โอ้ยนี่ยิง probably ไม่หยุด worth เลย more ว่ะ than a trip, I'll say. Given at least Zexy a trip to the grey screen. ยิงไม่หยุดยิงไอ้สุด And then to peel off, what a cancel. It's Foxy9 on this ๆบอม light บีใน mid บอมนี่ lurk. ก็มุมเยอะเหลือเกิน Not too much ทำ of ไม a lurk ด่าน there. นี้ He's มันทำให้ผม given away that เกม information, but still it's a good shot onto Kelly S. Numbers there though, as again Zeus is in the mix. He's getting amongst it in this series now, really coming into his own, which is good news for Team Secret. Rotate from Cinder was in an ยิงไม่หยุด interesting พี่ position. ชายยิงไม่ห Probably ยุด ought to have got himself one, but again it is Zeus that keeps putting it together for Team Secret, and he might be on for an ace right เอ here, ส เอ็ดไหม as it starts to feel like he might need it เอ้ย too. ดีๆเหลือสองคน Sooner get the job done surely. Zeus, Yeah. not quite. It's Yeah. on to Sylvan now, but Ui. luckilyรุ่น for พี่ Team ร่วมชา Secret, ติไง Sylvan ช็อตนี้ has เอา got มา the ให้ล hands ง to get it done. 3-2. They hold on to that จ round. ริงๆแล้วไอ้ซินแวนมันคือคำตอบ Having those มันเล่นดีนะ numbers. เดี๋ยว ดี That Cinder Uh. stayed alive maybe could have been แค่ไม่ different, ถู you ก know, ใจบัต but นิดหน่อย I get what he's trying to do as well. Okay, Maybe but- lurk around, catch players as they come back in for that retake. Unfortunately, he gets kind of pincered. The slide in from Zeus, and again, you just บอ heard สบอก what ที Des นี้ was talking ไม่มี about. ใครให้โทษเลย He's able to do that much as this agent. เฮ้ยทำไมอีกพีมขึ้นรัวอย่างใครครับเนี่ยโคตรรัว อะไรวะเรียน อะไรวะเล่นเล่นกิน FC ตัวน้อย มันกลายเป็นพอเล่นเฟสเดียวอะเล่นเฟสตัวเดียวแม่งหาข่าวยากเหมือนกันนะด่านเนี้ยแม่งกว้างขนาดเนี้ย อืม ใช้โค้งไหน Wanted ไป to นี่พ work อ around เข้า the ไปใน trips ไซส์มัน back จะเหลือห then. รือเปล่าอะ But ตอนนี้มาดแม่งไม่ initial อิมแพค contact เจอ with the เจอแท็บ Whaley ด้วยตรง wasn't เอ quite เลื้อยไม่ helping. ได้เลยเหงา And จัด that's, I think one of the things โยกแล้ว about ว่ะ this composition as well as ตอนนี้ได้ as เลื้อย a หมดเลย fade. All you've got is some slight bits of info. I mean, Ủa, could have đang- used the prowess Nah, perhaps ừ, to mấy really gì- บล็อกสองคน overwhelm Ừ. that Ừ, for mấy this gì run vậy? out. Just a partial buy. Look at Zeus. You can tell he wants to go. Another opportunity for a bit of Tại farm for tại him. tông It's a clang này, half tồn buy đi ngay coming chặt. through from Varel. ได้เปลี่ยน ได้ Only half Như Van armor Đếp liền for gì nghe. the members that do even have any. So Zeus could really get a lot of work done again. But on the wrong Liệp side thì of the có map hiền, this liệp time. thì có hiền, Job nó phải lo falls to nhiều. Styron, a Nhiều 1 for quả. 1, not ideal for Team Secret.
Yes has gone into the flames and hasn't come out the other side unscathed, that's for sure. It's now 3 only to defend this one for Team Secret as they come scrambling across to try and reinforce that A side. It's just Sylvan there for now. Corner though, you get a bit of work done. One already and then able to double down, and that provides enough time for Sylvan and Nats to get there. It did force out the overdrive. ผ่านวะโค้ดมันไม่โม้จริงวะ Door shut, โค้ดมัน but แบบว่า it's just so เวลาเตรียม clear. ตัวน้อย Sylvan holds his own. The way that he controlsที่เวลา those เท่ากันทั้ง bursts คู่ as อะ well พูดตามตรง doesn't get overwhelmed. Bro kind of gets stopped in their tracks quite ต่างๆ literally. As soon as they spot him out, all kind of got frozen in their place. So despite the earlier aggressions out towards elbow, mid bend, whatever you call เรา it, ดูฟูลบายเนี่ย everyone just kind of ultimately gets stopped by Team Secret. Quick with the rotations, quick with the assertions. And it just makes you wonder, like, is this how the series ends? You go over onto map 3 and Varel's chance at taking their first ever win. No. Oh my god. Don't do it to me. พูดอัลติเมท It could ออฟหน้า happen. บี Come all แม่ง this โคตรออก way. แบบได้คนรับเลย You're gonna tell me Varel's gonna lose Yeah. again? ไม่ได้ยิงทิ้งแม่งเลย I'm telling you, it could happen. Okay, he breaks It's the safe, door, right? so It really one less problem to worry about. ด่าได้ออฟหน้าบีอะตอนไอ้เหี้ยฝั่งรับแม่งโคตรได้เปรียบเลย Split looked so good. It did look good. But now I'm starting to feel อยู่ like แม่งหน้า เราได้พื้นที่อย่างเยอะ Well, Zeus has an up. He's pushed up B main. This is so clear ตู for กลาง Team ก็ปิด Secret. ไปแล้ว Yeah, สบาย Zeus ส is บาย playing with so much confidence. He's getting so much work done, and there's a ดาบสองคมนะประตูกลาง ใช่ถ้า เลิกก็ไม่ได้ at the โจ moment น as เลย well. โจนเลยมันเข้าไปไม่ได้ Go ให้ through ปิดเลย onto the site, probably connecting onto Sylvan แต่เขา only. ก็โรเทตยากเหมือน Yes กันนะ can't get much done, but Sylvan and Guys, Styron Ui. อันนี้ trying to hold ต้องได้ strong. They're วันนี้ not ต้องได้ actually able to lock it down just yet, and there's a flank ทีนี้ coming ก็เมา through ส as โมก well. ครับ LP, where the เมาสโมกอยู่ player dislodges Nats. Oh, and กระสุน Zeus ด้าน no chance. So Varel back in the conversation. It's not over yet. 4 and 3, definitely impressive ถ้าประ stuff. ตู I กลาง mean, จริงฝั่ง kind รับ of ตียิง greeted ทิ้งตลอ down ด to เลย the ได้เลย trades and still getting a bit overwhelmed, huh? Like, what was that? Sylvan getting ฝั่งรับประตูกลางยิงทิ้งไปเลยยังไงก็ไม่ต้องกลัว overwhelmed โด by นแฟ the งไงใช่ปะ smokes. I mean, look at that from Cinder. Both หน้า of เราเดิ them นนิดนึง ใช่ ดีกว่าปลอดภัย just a section off the back portion, and he does not expect one coming out from behind. So you try and go again. This is one of those pacier hits from Varel that does work out in the end. Now it's getting pacey from Team Secret. โอเค Not working out. Styron, เสิร์ฟ Hunter's Fury's getting ยังไงซินเดอร์ quite a bit of damage down, but it's not enough to recover the frags that were given over an LP. Easy shot into the side of Nats. Yes, last with เอา a อะ bit of a ไป fine เสิร์ฟ there ใส่ as เขา well. เขา Not ตั้งหลัก going ได้ to work out. And Styron dealt with as well. That's a Bay good lane, recovery bay round for Varel. ไปเสิร์ฟใส่ Money เขาห starting น้า to บี come อะ back เตอร์ฟู online. รี่อะ 4-4 equalized. Summon is still anybody's guess. It really ด่ามัน is. ฮาดู Tough to say for sure. You do admire those 4 rounds in a row from Team Secret, but for this one, it's kind of honestly reminiscent of the round that the desk just highlighted, right? Hunter's Fury out from the eco, and everyone's pushing out on every lane. But this map is a lot wider, a lot more open spaces as compared to Haven. So a little bit tougher to respond with. They weren't quite able to find the frags that they were looking for. Varel withstands, and now going off to the next round. Not expecting too much aggression, but Team Secret go up anyway. It's a nice long line there for Zeus, but it is going to be obscured by the orb. Refract back out from Zexy. คือถ้าไล่ตรงกลางได้ก็ได้เปรียบเยอะอ But ยู่ you're นะ playing with fire if you're going to keep peeking the Full line that of it. Zeus is holding with an op. Kelly S is here as well. And the rest of Team Secret starting to Oh, filter their way Ning out Jat into 49 mid to try and take this round away from เพื่อนก็ไม่ Varel. ออกมาช่วยด้วยช่วยไม่ได้อะ It โดน may ส not แก be น a อีก case นี้ of try at this point. I think it's just เดด do. แมนเลย Yeah, especially that recon earlier on from Styron. Just so much information right off the get-go, and it's one of these rounds where Varel just does not expect it because they've never been hit by this before. Ay, เฮ้ยเฮ้ย slight สุด whiffs. But otherwise immediately controlling things with the blaze and ไอพวกติด sitting มู on เม top น of ต์ the ชอบแบบ spike เดิน too. หยุดยิง Cinder, เดินหยุดยิงเวลายิงเอา yeah, มัน he พลาด might กัน be บ่อย thinking about the TP play, but แต่มี with คน a หนึ่งผมเห็น 2v5, ไม่ค่อยพลาดเลยคือท่านเนี่ย มันหยุดยิงไวจัด I mean, if you could find yourself a cheeky pick or two, would you then maybe go เว for ลา it? ตัวปืน It's จะ not แม่นก็ headed ต่อ in เมื่อ that เราหยุดนิ่ง direction. ใช่ไหมล่ะ Cinder now solo. แล้วแบบว่า seconds left. 1v5 doesn't Put in leave you with a movement. lot of options, but อ่า opportunity here to maybe just slow the play down, have another chat as กำลังรู้สึก Varel. ว่าเอาไวเปอร์มา They want to do ภาพ the จริง next แต่ก็ round. ยังไม่ได้แบบ This is effectively กดดันฝั่งตรงข้ามไม่ kind เท่า of ไหร่ a เลย tiles crunch.
just gonna have to save now. ท่านแม่งเวอร์จัดอะหยุดยิงแล้วแบบมือยิง Everyone from ไว Team ไปหมด Secret going down middle. They're starting to get a sense that Varel begins these rounds oftentimes staging around, B lobby or A, and suddenly catching them up from behind. ไม่เห็นฟ็อกซี่มันจะมีอิมแพคเลย Quite a ไม่ได้ bit ล ของ ง วัน ไม่ล เปิ ง ด ไม่ลงไม่เลื้อยเลย Call them a full หรือ Filipino เป็นเพราะเจอ team. เออ The Southeast ไปเจ Asian อ team. ไปเลื้อยตาเดินแล้วไปเจอ เจอไซเฟอร์ ไซเฟอร์ มันเอามาแก้มั้ง It's เออ so ที่มันเลื้อย many ตาเดินที่มัน different เก็บแล้วมันโดนแท็ก approaches แล้วก็ตาย around. ว่าอย่างนี้เปลี่ยนเป็นเส They're ก not ดีกว่า always ใช่ starting คือ things จะบอ off ก with เล the ยถ้าเอามา same ทำได้แค่เนี้ย defaults. They're รู้สึกว่า always แบบ trying something เอา new, เอาคนไป something อยู่ในขบวน different. เนี่ย And this time around, they pushed out middle แล้วเอาไซเฟอร์ไปเลื้อยเก็บ off ป่ะ of the มันมี previous ทั้ง round เพราะ where ว่าตอน they นี้ were มันมีทั้ง just ไซเฟอร์ rushing มีทั้ง in off ไว of เปอร์ the Thrifty กลาย and เป็น with สอง that คน Hunter's Fury. Varel just don't expect it. It's not too bad in the macro department. Although we go back to something more reserved now with the op and some slight swings from both sides. Both หมดแล้ว prowlers หมาสองตัว invested just to ชี kind วิต of confirm ชีวิต position. การเข้าไซต์ And then we're back to those two เนี่ย big trips that Nats ติด always แท็บ sits on. โอ้โหแล้วดูเหลี่ยมมันเย Nice อะ sharp เกิน shot on the ไม่ Zexi and แน่ then doubling down onto Foxy 9. เหลี่ยมใน That is ไฟ a มัน bit เย more อะ like it. Yo, look at that. He's got a one-way cage too. Although nobody's going to test it เดี๋ยว now. จัด And Zeus is still, again, just applying pressure. Breaks the trip. Team Secret with a chance to really accelerate on their lead here. ท็อปมิดพิมมี่ Kills เสก given ว to ง them ใน by Nats. You go up 6-4 off the back เฮ้ย of ไม่เอา that. พีถ้าได้สุดไม่ลุ้นอยู่โอ้จบละ Pretty big half แง่มาอย่าง actually งี้ in the waiting here for Team Secret. That's a good one from Zeus และ of และดั course น as เล่นเป็น well. เฟดด้วยเคลียร์แท็บ Spotted ลำบาก out อี as ก well, คุย so ใครก็ไม่ position given away, and I think the เอาด้าน Prowlers หน้าก็ไม่ได้ whatever น่าจะแมป one กัน on the ว่ะ drone, I think it was actually in the end there from Styron, of course. กูยังรู้สึกเป็นการ ต้องดู เพราะในสาย So ในสายมุม info มัน is เหลี่ยมมัน definitely เย there อะ for อยู่ Team Secret. It's kind of theต้องรอ point เป็น I'm trying to นานๆ make. เดี๋ยวเราสลับฝั่งเดี๋ยวว่าเร็ว So จะเป็น we're คน dropping ตอบเอง though to Cinder. อืม With 20 seconds on the clock, I don't really เหมือน see ไว Varel เปอร์ going รอ for บนี้ this มัน one. มา They เจอ go to save. ไซเฟอร์ มันอาจจะเหมือนสปิดก็ได้นะ It's ที่เรา towards มองมันว่าแม่ง Suna, เป็นแมปกัน so แต่พอไอ้พวกแข่งแม่งบุกกันยับเลย they do have the lead. 10 seconds left. Pretty much a half score at least secured for quite a while with a 6-4. But they're also trying to fish forward. All right. Styron and Kelly S. But อ้าว ooh, not much else coming out from เสี Varel. ยเกาะ Either way, Back still hand this move, op is going to be quite a bit of a pesky ดี problem ไม่ for ตายเมื่อ Varel. กี้ Oftentimes what you would want to see then from teams is some kind of initiator utility, Oxy right? Pulse Like at scan the op player, somehow try to shove him off of his line. ไปใช้ The แมว problem หน้า wasn't บีหมด it. แล้วไง It might แม่ง have been เนี่ยพอมันเป็น an แค่ attempt at it, but อินนี้เดียว Zeus ดัก just กว้างๆไม่เหนื่อย rechecks เลยนะ and repeats those angles again and again, actually catching down players towards the end of it. So they're not able to push him off. They're just going to try to avoid him completely. Back เฮ้ย over คืน to นี้ A มาดู side แฟนติ where กเนี่ย Nats is oftentimes อัด alone. จัก So we'll see them test that now. สโลไซส์ไม่มีคนอยู่ ไม่มีคนอยู่แต่เขาไม่เล่น Version paths. Not going to connect onto anybody. This is smart. But เวลาได้วัด Zexi ได้ will แพน take the แล้ว opportunity nonetheless to charge into a แม่งรีเทคยากจ free ริง site for Varel. They even get คนละดู that kill on the Zeus on the way through as well. So เรียบร้อย now โอ้ย Team เพื่อผิด Secret's job of retaking this site เรีย gets บร้อยเลย even more เฮ้ย difficult. แต่ The แบบ pin expended. แบบนี้ไม่ค่อยดีว่ะ Putting เออ ผมว่า มาเล่น into หน่อย this นะจังหวะ round. แรกเลยน้อย มันดู Fascinating. They took a ดู little แอ bit อัด of ไปอะ Foxino was fishing around a bit. รู้ นี่ สึ แห ก ละ เหมือนกัน information อบ now. อุ่น ขอบคุณนะ Knows where Team Secret are coming. แต่ว่ามีคนหนึ่งอยู่ข้างนอกอยู่ เดี๋ยวรอดู Tough retake, that's LP for แล้วกัน sure. ต้องหวานต้องโอดินว่ะ Runner back. Invested. Kelly S looking for info. Doesn't spot เออได้ enough. อยู่ไอ้คนนอกไอ้คนนอก LP เอา has ให้ found the Hey, double. Enemy Varel remaining. are on their way to a 5th round here. So a competitive half we're going to get once again. Definitely competitive. Okay, we might actually still have a 6-6. It's possible. Last round in the Just half. avoiding จ the ริ op งๆ completely จริง kind ๆใน of เอ worked out นี่ a ถ้า treat ฝั่ง for รับมันมี Varel. เซตอัพระ And เบิด this is เสีย one of แบบ those ปา strong ขึ้น alt ขึ้นป่า rounds. อ่า They managed to เคลี combo ย those ร์เคลีย together. ร์ขวาใกล้เลย Viper's เคลี Pit, ย I ร์มุม mean, เป็น it มุม actually แตกข้างบนหมดเลยโดน obfuscates ทั้ง the ไซส์ site อ่ะ in full. It's a very tough choke เกีย point ร์แท็บ for สปิดนึกออกปะ Team Okay, Secret to okay. break out of. And at the same time, I thought that Team Secret were trying to go for Push it a out there, strong be cool, retake let's setup. let. Nats
that's Wow. Avoiding his People previous like position Talent, completely. man. Doesn't get hit by Not converted that I hit paths, but it's still a little bit too difficult to break through that pit. Back towards middle for Farrell. While Team Secret tries to stack up towards these portions of the map, closer towards A. 1-1-3.
Door immediately broken shut though. And just to poke around a bit. เขาข้ามแท็บมาแล้ว Varel look like they want to play a little bit faster in this round. Zexy certainly แมวไม่ keeping ถึง for it. โอ้อ้าว Pushing their way เต็ม forward. เต็ม There's nothing for Nats to do there. Deleted by Zexy. B-side opened back up. จัดกว่าจะรีเทค 6 very much on the cards. Still yet to see this retake from Team Secret, but what have they really got to work with? I mean, no ultis, of course. Drones and flashes. Zeus with a bit of movement. Sylvan to op. See how it comes together. Zeus trying to lead the charge, not going to have any success. But Kelly S actually gets a volley kill onto Foxy9. แล้ว Foxy9 มันโดนไฟ โดนไฟเผาตาย Is obviously working in the favor of Varel. That swing forward right into the crossfire. That's all on Kelly S. Needs to find the ace for this round. He could grab one more and then find a run it back, but not to be. So 6-6 will be the score, even as can be at halftime. Yeah, it's still anyone's game. Both teams eager to get their first wins or more champs points. And it all comes down to one half on the new map too. It's clearly a little bit difficult to quickly adjust and adapt to everything, but both sides showing what they're capable of is quite lovely. I mean, a much quicker hit, and it just comes down. วาเร็วว่ะ รอดูแต่เขามีโซว่านะ6-6. Who วันนี้ก็ไม่ได้จับมันเลย Varel for their first win. I'm still Team Secret right now. Team Secret. เล่นอยู่นะ But you never know. Just, I do wonder what Team Secret น่า has จะ prepped ช่วง on แบบ this ว่า map, เนี่ยยืนผ because ส they มบอล have อยู่ a double duelist comp. Why, We've how about seen a you? lot of pacey Why? hits back on split, and feels like they might do the same thing here. Should be a bit more explosive than เข้า what ไป we got เอา from เวล Varel. กลัวเป็นเหมือนเมื่อวาน Foxy9 though, going to get that wall up ASAP. And it's going to go down eventually. Yep, doesn't last forever. Oh, Varel break their own door. Okay, that's interesting. Just want to block off, not worry about mid too much either way. They have the trip to mark off elbow, so stall comes down to Foxy9 and the wall. Zuna. เฮ้ยเดี๋ยวนะรีคอนนี้ Timing. It's got members that can peek off of that, but immediately they are met with headshots. Again, it's Zeus. A 3K on the pistol, and what an asset to have. สุดที่ไป I 3 think the round's done. I agree. Jordan, oh my god. It was recons, it was flashes from Kelly S. They kind of use him as a pseudo initiator, because why not? Phoenix fits the bill. ยาก He อยู่ was ดี the ว่ะ halftime เดี๋ยว MVP. รูแม่งออกแค่เนี้ย Right now with the retake approach, just to swing out the open. แล้ว The เปิดออก off มา angles แล้วออกมาแค่นี้ held. แล้วเปิดมุมอย่าง There กว้าง was no คือ way. แม่ง Zeus คือ walks มัน away กว้าง from จัด this round มี with กล่อง 4 บังเลย ult เนี่ย points. Yep. Bet your bottom วิ่ง dollar อ้อม he's ไป gonna ด้าน use ตรง those โซน super ฮอ views ก็ later on โอ้ in โห the half. ไกลเหลือเกิน Perhaps the worst way that round could have started for วิ่งฟุ Varel. กยิง มันยิงมีประสิทธิภาพจังวะสไลด์ยิง It's just all these little close มัน corners. สไลด์ยิงอย่างคม Corners. ไอพวกโปร If มันใจเย็นด้วยนะ oh no. ออกสไลด์อะ Okay, well BM. อืม But yeah, if it's like Barely these even. little double duelist entries, sure. it's definitely going to be a bit more difficult for Varel to take charge of. So they're going to try to stack up their own on this round. คอนโทรลบี More ด้วยรีคอน pistols around the back of สวยอยู่นะ A. รีคอนเมื่อกี้ Team Secret have avoided that. Okay, that camera would have seen the majority of this Team Secret lineup. We're seeing a fast push from Varel out of A. That's... Yeah, Nance is going to be made aware of that. Doesn't want to stick around on this line for too long, although, in fact, does, apparently.
as he just stands and delivers. No way he gets three there. It looked like it was going to go all wrong, but yeah, they kind of just walked in one by one and said, "Please shoot me." This guy is insane, dude. He saw that many players. I mean, of course, it's a Marshall, 950, so he doesn't really lose too much. Repositions around the cage at the end, How does he too. get 4 in that round? That's unbelievable. รีโหลดก็ไว He dips back in and takes a much more aggressive angle. An off angle. It was an insane angle to take. Yeah. I see that. I'm walking the other way, but I guess that's why I don't get rounds like this. ดูดิ Yeah. รีโหลด I mean, what can มัน we ต้อง say? ช้ากว่านี้ เออ You know, Barrel tries what เรื่องมันต้อง they ช้ากว่า can นี้ do. They รถเลทออก tossed ไป in a saturate. เล่ They นเหลือ had ไฟ the มัน hunt. ไป They admittedly didn't wait for it to land first, but they were อย่าลืม trying ว่า to ราคา time ปืน it มัน together. ใช่ราคาไม่ก็ Unfortunately, ถู that's ก just what the Marshall does Yun ka either tong. way. So you're going to move to the next round now. Team Secret starting to build up quite a bit in terms of economy. Elias แต่มันไม่ค่อยเห็นผลในราวหลังๆไงเขาเลยไม่ได้เนิร์ฟแบบ Crowd is very much behind Varel, by the way. They would love to see Varel get up here. แอนตี้อีโค Starting to get a little quieter though. Yeah, it's a possible bonus, especially now that Elias is running back. ลองหลังเขาไปเอาโลเลย Smokes all around for Varel. ใช่แล้ว เดี๋ยวก็โดนแล้วเอาโลโดน To try to control as much as possible. ยิงแล้วเป้าดุ้งเลยดีคอยขึ้น ไอ้นี่ต้องเนิร์ฟ Varel ถึง went นะ to จับ try อะ and scout for information, but ยังอีกเหรอ ยัง ยังไม่พอ Hey. มันเล่นได้แค่ระยะใกล้เลยนะเพื่อน Drone ให้ and มัน check, หน่อย they ก็ได้ baited out utility. Now they can actually just group back up on towards B site. Or เดี๋ยววันเวลูกนี้หมดสิทธิ์เลยบอกเลยว่าเข้าช็อตไม่ได้ครับต้องถอย they've tried that in the pistol against Foxy 9, so why not do it again? There's a trick there as well that they're going to have to be aware of, but running back will surely clear that out. Flash แล้ว actually ก็ซินายไม่เล่นจังหวะเมื่อกี้ land on to Foxy 9, and so Kelly S, he just keeps holding the W key and eventually gets what he wants, which is an entry onto the site that will allow the rest of the team to push their way forward. By the way, Nats is on a lurk again. เต้าเลยโดนยิงประตูเหลือ2 ทาง เออเหลือสองทางแล้วรูอย่างเล็กอะตรงเอลิงอะ LP. Shutting down the door as well. That's going to be a clear protocol in the post plants. This is a bonus on ไม่มีการต่อสู้ไอ้นัทไม่เข้า for ครับ Team Secret. Looking pretty good for it right now. Zeus though deleted by Zexy. That's a nice cross from him, and all of a sudden we find ourselves in a 1v2. But Nads, oh, his timing a bit over eager in the end, and so Varel give the crowd something to cheer about. Yeah. By every means necessary. I mean, this is one where they were down in a deficit and they were still able to claw their way back. Didn't have numbers. It was just down to Zexy finding that quick entry with light speed and the whole team to relay forward off of it. Of course, credit to Cinder as well. Got the initial double kill. But look at this one. Siren is not able to trade either. Everything gets thrown into chaos, especially the separate angle that LP takes. And that's still trying to lurk around. It's unfortunate, but that's what happens. And Marshall as well, so what are you going to do? Just go straight up into the next round. Certainly feels like the kind of map that's going to come down to the wire. Team Secret back in เนี่ย another round. ไอ้คน B เวลาเราเห็นมันช่วย A เนี่ยไอ้ตรง A ลิงเนี่ยตัวโดนเลยเนี่ยไม่แปลก รู ที่ เล็ก มัน ๆ โด รู น รูเล็กๆใช่ไหม เฮ้ยมีแท็บมีกับดักเอาละ กว่ากับดักกว่า เอาละ เบียร์แท็บพารานอยด์แล้วพีค ใส่ไหมสงสัยไหมเฮ้ย ก็โดนอยู่ดีโดนพารานอยด์อยู่ดี มันเผาเลยเหรอแรงจัด He already used the cage. เจ็บอยู่นะ I got push, bro. Cypher B, Yeah, Cypher B, you I'm have to walking go out. Go at least 4. Yeah, I'm running out. Use double Trophy, cage. I'm holding trophy. เฮ้ย จังหวะโร They เทต really ได้ have ไง to do ก็ a ไม่ทัน quick ดูดิโคตรไกล sprint over onto the B site just to try to take down LP, but everyone from Varel's just as quick. Yeah, here it โอ้ย comes. มีเหลี่ Team ยมไม่อยู่ Secret ว่ะ still find a way to salvage this round if they เจอ find another quick kill, but Zexy having found Styron will be awkward. It's all ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนนักบอลวิ่งเข้ามาเสียบ Nats and Silver though want to เห็นแล้ว do ปวด something หัวว่ะ about นีออน เข้าชาร์จ something about it. ไม่ว่าจะเผ็ดไหน นีออนก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่แบบไม่น่ามี Kind of waiting for Foxy to arrive. 20 seconds though. Team Secret สอง going to be forced to plant. They do get that ลง down. ดรอปมา ยังไงไม่รู้แน่นอน Door shut ไม่ระ too, วัง but they have to worry about separate angles. Barrel's been spotted. ปืนโท Yeah,
Yeah, only the one though. Oi. อ้าว There we เข้า go. ชา That's เรียบร้อยเลย perfectly timed from ไม่ระวัง Cinder and Varel. Have 2 in a row. ขี่ก่อน They must have thought they were safe. They just weren't aware Cinder was in that position for quite some time. Trying to set up with some utility, but it's all down to these little stealthy, patient plays that Varel have been bringing to the table. Like you heard it in the comms. They actually are trying to work off of macro. Spotted the cipher, mark the cameras, sense the trips as well. Break it, apply some pressure, go for the quick mid-round call. And they actually did manage to get the site, but Cinder's positioning. And that's what's tricky about the map as well. โอ้โหปิดเสียงจะโดนหรอวะปิดไวอยู่นะไม่เกิน10 วิอุ้ยได้ Story that we have between these two teams. Just trying to do what they can to get that win on the board. This time Team Secret doing a bit of pressure once again. Corral back towards B. Instant rotations from Zuna. Perfect delay. Yeah, might be a bit under pressure here though. ต้องไปแล้วบ้าง Volley จังหวะเนี้ย forward. Doesn't actually spread quite enough. Zeus is going to go straight past, straight into the B site. One only, though, on the entry as Zuna's found that double, just sort of timing the peak perfectly. Oh, Zeus. Secret trying to hold off this retake. 3 on 4. Kelly S down to 1 HP, eventually found in the end. So just Zeus and Sylvan now. And Zeus is going to try and stand and fight. Sylvan will do the same with the Sheriff in hand. He's got the... No! What? Oh. I was going to say he's got the chance, maybe, but against the judge, 2 HP, you kind of don't even really have to aim. Yeah. So Varel gets a 9. Just walk within frame. That's the kill right there. Oh my god. This is what it comes down to. I mean, I have to imagine that timeout by Coach Spin was for the team to, you know, they already have the macro, but the post plants, they needed to kind of work around, and that's why you saw Zeus trying to peek out towards the back of Spawn a bit further. But his opponents then approach from different entrances. Zuna still had that little off angle where you already picked up that double kill. And that's the one other thing, you know, you try to fix one issue and then something else starts to let loose. Team Secret have to go at it again. They've lost the lead now, and they need to come up with the goods with their current guns, their current arsenal. Economy starting to become an issue. Varel are starting to push out as well for information. Emboldened by the previous B hits that Team Secret have been sending their way. Smoked off B as well. So Team Secret. Oh. Rotating out. This is incredibly adventurous from Foxy9. Yeah, but it is the kind of push that can win you around. You take all this space, he doesn't even need to necessarily go any further. Okay. But it's kind of almost baiting Varel into reinforcing B. Yeah, because he just doesn't see anything towards A. I mean, you're a little bit curious about A short, and I thought they might have gone back into it, but no, they're walking straight into this trap now. Oh yeah, these convergent paths is going to utterly destroy Team Secret. LP and Zexy feasting. There's no entry allowed. Varel are putting together now quite a hefty defense. Zuna
Spots a couple out, trying to push their way out of that dark cover, and it is a super clean round from Varel. It's all off the back of the information that Foxy9 is able to get. Varel up to double digits and have now 4 in a row on the defense, and hey, we need to bring it back up again. This could be Varel's first win of the year. Oh, you're rooting for that story so much. And I gotta admit, it's starting to get to me too. It feels very much possible now. The crowd loving it, roaring for Varel as well. And this is just clear as day. The trap setup, the information gained by Foxy9. And Nat's been lurking a little bit closer towards A, but you know, that was the intention of the setup. They were down towards mid fountain instead. So mistakes made, maybe learn from now. They try to apply more pressure back towards A main. Foxy9 just gets a little bit too eager for a fight there. So Nat's gonna invest the neural theft. Oh, would you look at that? Just pressure. The team's actually headed towards B. แม่งใหญ่ซะเหลือเกิน Might be an A split. แล้วแม่งโรเทตเลย หลอกได้หลอกอีกที แล้วคนรับดูดิโรเทตอย่างไกลอ่ะเปิดเสียงก็ไม่ได้ด้วยนะตรงประตูที่ปิดอ่ะ For now though, it is only Cinder that's looking at this A site, and there's multiple players walking onto his line, so he's just going to have to find an alternative fight. There should still be enough time for Team Secret to get a plant, but they have to be so cautious about their backs turned. Cinder really trying to isolate a duel somewhere, bring it back to 4-on-4. ต้องเลี้ยวเข้าอีกทาง He's going to provide enough time for Zexy to come through. That just seems like a mistake really from Team Secret that they're not covering that angle and allowing Team Secret to lose a couple of players. Zuna's got another. The 2-on-2. Zeus, ever reliable in these kinds of circumstances. It's all on the shoulders now of Zexy. Creep forward is going to be enough to get it done. That was way too close for comfort for Team Secret. I don't think they're comfortable on this attack. Oh, it doesn't look that way. Ever since the slight timeouts from both sides, they tried to fix some things. But again, down to high pressure moments, they start to, I don't know, forget to collect certain angles. ที่มันเบรกตรงฮอเมื่อกี้ที่มันออกมาแล้วมันสโมกข้างหน้าใกล้ตอนที่มันโดนตีลิงเข้ามาแม่สโมกลูกเดียวมันไม่กล้าดันเข้าอินเข้ามาตรงแบ็คไซด์เนี่ย So you can still see they are ดีอยู่นะเมื่อกี้เห็นละแม่งยื้อได้อะถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีพวกช็อตตี้แม่งแบบบัฟลูกนี้ไปแม่งทะลุลำบากเหมือนกันเพราะของต่างๆมันถูกจ่ายออกไปตั้งแต่ต้นเกมอะถูกป่ะมันไม่มีฮอตแทนหรอกเมื่อกี้ใช้ได้อยู่ใช้ได้แต่ทั้งสองทีมสังเกตนี่ก็ยังจับไทามมิ่งอะไรกันไม่ค่อยได้นะโดนยิงหลังกันเพลินเลยอ่ะ หลังแตกกันรัวไม่อยู่ just going to lurk and maybe get information he can do, especially since he has that available toxic screen. Meanwhile, if you're worried about A short or B short link, you have trips, and that's what this composition does. You have quite a bit of control with the trips and different smokes that you're able to set up. Look at Cinder. Ooh. TP forward, maybe trying to work around middle now. Han sees that there's nothing there. So it's only going to be A or B main, and Alt's already sending through. From LB, so no real success with the runner back. Styron on the other hand, just Fury, causing a real problem for Zuna. With a plant on B. Varel's retake is going to be tested once again. Snake fight causing a real problem for Zeus, and Foxy able to capitalize on his own initial damage. So back to a 4-on-4, although a retake with a judge is probably not the ideal circumstances here for Foxy9. You can see he's just trying to sort of open the door up for LP. That's exactly what he needs to do. He is the decoy that apparently does some damage as well. Shock Dart is going to land on Foxy9. No. Might get a chance at another one, but it's not going to matter as the shot comes through.
มี And ทางเข้าสาม Zexy ทาง will finish it off. The defuse there for Varel. They give themselves another 2-round lead. And now 2 rounds away from getting their first win. Oh, it's possible, Jordan. This is lovely stuff. You called it with the shotguns, and he does bait out quite a bit. And that's credit, kudos to the whole team to be able to work around that information too. They've started off, especially off the timeout, thanks to Coach TK9, to get that haunt down middle. It's been quite a problem. Team Secret's always been given that space to work.ขึ้น12ก่อนแน่มาเร็วอย่างงี้มี10 Far front on a new map as well. Get into at least double digits. I want to see if it's possible. But of course, guns in this round, yeah, you're starting to feel like it's more like Varel's game already. They're back to their setups. No, they're actually swapping things around. The toxic screen conditioning, it's done enough work. Team Secret are walking into a double trip setup. โอ้ยแบบวาย2เส้น Something that they haven't quite dealt with for the first time in quite a while. Yeah, and it's not just going to be the trip, it's going to be the wall now as well. ลานกว้างจัด Goes down early though, so Team Secret in with another chance. They'll feel like they can make something happen here. LP's got all the info that he needs for a multi-kill, but he can't put it together. Foxy is just half a second too late. He's going to go straight through that cosmic divide. He wants to try to force the issue here. He's walking into a crossfire though. You've got 2 players on the other side of it. That's going to walk into him, but I don't know how he has won that duel. Team Secret needed something like that. So Zexy and Zuna stick around and see what they can do. There's one to chip away at the numbers, but still tough retake here for Varel, and they're just going to work in tandem, see what they can manage. A big crossfire established for Team Secret, and that'll be that. Yes, finishes it off. We got a 10. Job's not done. Not out of the woods yet, but it's definitely, you're starting to see the light at the end of the tunnel. Maybe. This wasn't thrifty. They managed to make it happen. Starting to get a sense for how Cinder might play around it. It's just pistols too, so perhaps a bit of overconfidence maybe from Varel's side. They had the setups, they had the trips, but that was all quickly broken apart just due to that team effort. Everyone rushes into sight. Not a lot of money in the back pocket here for Varel, so they're going to take a save round. Oh my. Which means a tie is very possible. Team Secret disrespected the toxic screen in the round previous, so now they're starting to anticipate there might be aggressions coming out from Varel now. Yeah, a little bit of a push out into mid from Zexy. Trying to play around that smoke. Star's already spent the recon. No, I'm just going to dry clear it. Oh. Nice 2-tap there from Zexy, but 1-for-1 isn't really going to win Varel this round. They need something elsewhere. That's why they're starting to push out B main now. It's Nats once again on a kind of a lurk. He's got the camera too. The team just trying to get a feel for things. Team Secret maybe then deciding to push towards A. Cam's spotted. Or not. Gets shut in the face of Zuna. Oh, this is such a read. The rotate is good, isn't it? Yeah. 30 seconds left. The only thing you'd really want to see is maybe Foxy already halfway there, but did have to go through a trip, so didn't want to give up that information. Still, time is of the essence right now for Team Secret, and if LP hits 1 or 2, that could start to make things interesting.
Cinder's in with a port. Zeus has that on lock, and in the end, again, it will be Zeus that is going to be the hero for the team. Plan will not be denied. Spike planted. Foxy has found himself a rifle, though, and with that, see what kind of a miracle he can conjure. Creeping his way forward. Just going to do his due diligence. Creeping his way backwards. It's going to save the เซ gun. ฟเหรอ Okay. เอาเราลืมเปิดไมค์โทษที Wanted to มันมี check คอม behind ตัวไหน himself. ได้กับไอโซบ้าง I think he's Oi. played himself out of the Nah. round with the time you would เมื่อก่อนมีครับเดี๋ยวนี้ไม่ imagine มี has ละ to hard clear this corner and can't get the better of Sylvan. Would have OD been up interesting Sinvan. if he got that kill cleanly. มาเรื่องตกรอบ 11-11 อยู่ though. เนี่ย The team secret are the ones ถ้า that ไม่ are ได้ not วิน going down ถ้าไม่ได้ without a วิน fight นี้แม่ง now. การเงินก็มีปัญ Still หาอ just ยู่ดี feels like it comes downแต่ to the ตีมีเยอะ wire. ดิ This is ต้องได้เท่านั้น amazing. นะวันเร็วไม่งั้นเล่นเหนื่อย A อะ thrifty หน้า round again, and even though it's not fully successful, that little deep lurk from Foxy 9 Oh. down B เดินแบบ main ยิงมันเลย is quite deadly. I'm not sure if Nats' camera actually spotted him out. So he was able to slip ไอ้ out สุดมัน that มัน far จัด front, and that could be something that he tries and attempts again in วัด one จ of บแล้ว these เล่นอะไรต่อไหม coming เดี๋ยวว่าจะลง rounds. ไปพักชั่วโมง Ults เดี๋ยวดู aplenty เย็ for นๆต่อ Varel, and there's still a great chance for them to be the first ones to get towards that summit map and series point. ทีมจากอะไรจะได้เปรียบอะครับประครับนี้แต่มันเล่นในนี่ไงมันเล่นเพย์อินอะเพย์อินมันคือ Pit คนที่ blocking up as well. อยู่ล่างสุดของกรุ๊ปสเตจไปเล่นไง It's a nice time ล่าง to have สุด a pit online, แต่ไม่ได้ that's ท็อป for สุด sure. อะก็ฟิลเหมือนเล่นกรุ๊ปสเตจแหละแต่แค่ไม่ต้อง Thought of trying to ไม่ go B up. ก็ไม่ลองนะ difficult ผม one. ว่าเสียเปรียบนะ เพราะว่ามันไม่ได้ลุ้นไปเพย์ออฟอะ Immediately just ท้ายต้องไป funneled เล่นเพย์อินอยู่ดี pivot over onto the A site. You're very tentative with some of these close corners. Prowler might give you an idea. สมมติว่าถ้าเพย์ออฟแล้วมีทีมจาก Oh. That should Challenger come เข้าไป information then for Varel. แบบว่า Slow timing. เข้าแบบที่1อะไรเงี้ย Just gonna ก็ slow ได้เป็น Team แชมเปี้ยน Secret เลย down. ดิ Yeah, ทีม they จากเชนเจอร์ are ได้ถ้า enjoying เซน these เจอร์ small ชู rounds ก็ though. ได้ไปเลย เชี่ย 2 โค ที ต ม รเดือด They've dealt with this double setup from Cinder and LP before, but Cinder has the paranoia a lot earlier this time. Drone is dealt with. Paranoia still being held, but that Skip. flank starting to come through, and this is where Varel have to really now push the issue. Zexy dealing with one. He Yeah. will presumably be aware that there's Yes, multiple Cinder. members coming in that direction, Cinder. so Varel getting a little bit of a heads up over towards A, and Secret with 20 seconds ไปละ haven't really got any control in onto the side. Finally, they can start thinking about a Oh, plan. Sinvan. Sylvan out of nowhere with a 3K. But still numbers filtering through for Varel, and Zuna catches Nats just floating around in no man's land. It's a 2-on-1 and Sylvan อยาก has จะติด no กล้องมาก HP. Varel will be the first to 12, and มีกระสุนได้ Varel ยิงเมื่อกี้ have เกือบๆไปเหมือน one กันนะ round to see if they can get this done. It's right within their grasp. Their first win of 2026. Oh my god! This is awesome though. Again, some slight adjustments. Earlier paranoia. Sexy pushes through a freaking smoke. And of all things that forces Team Secret to get thrown into disarray, that would have done it. I mean, that's one hell of a heads-up play right there. He gets it through. He didn't peek all the way past it. It was thanks to that scan from before. That's great from เอา Sylvan, ว่าจัด but Gotta admit, yeah. unfortunately wasn't enough. Nats had an op. Yeah, I think Nats just got a bit lost on the site as well, didn't he? It seemed like he had no idea where he actually wanted to be. And forgot that he was exposed to a separate angle. Oh, We're team, going huh? back in it again. 1-4 approach from Team Secret. Nats on the lurk. 1-1-3 out of Varel, but I don't see anything over towards B. After now having set Foxy up over there. Rotate their players back across. Cosmic Divide straight through the center of the map. Commitment coming in here from Team Secret. It's going to be counteracted by a Nightfall. Zeus is battling his demons inside of this cage, trying desperately to survive, but Varel might be getting it done right here. 3-on-2. And now it's down to just Nats. That's a GG. spike dropped. Varel for their first win of the year. Might get it done in the first game they play in stage 2. Nats is spotted out, and there it is. Finally, they have waited. โฮมคลามไปเฮ้ยฟ็อกซี่นายมันรีแอคชั่นมันเดือดจังอะ มันไฮอ่ะ มันอยู่เนี่ย เออ คึกจัด อยู่ดีมันไฮมันคึกกว่าตอนอยู่กับลูกพวกพี่ๆอีกนะ ใส่เฮียไม่นี่ใช่ไหมเฮียเธอมิไม่เอาดีใจของน้องหน้า
First win of the year โอเคครับ เจอกัน เดี๋ยวลงไปพักก่อน จะดูเดี๋ยววะ EME ดูก็ได้อะเดี๋ยวมา